Tahitian. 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 parau. E arataʻihia faʻanahoraʻa a Mack Wilberg, ʻo Richard Elliott i te hāmonia, e te aʻoraʻa parau nā Lloyd Newell. Nō Fāriʻi noa iho nei te hōʻē piahi haʻapiʻiraʻa teitei te ʻiteraʻa te taui i tōna oraraʻa. ʻAita te ʻiteraʻa mai tāna i mātaro e piahi, e ʻere hoʻi nō roto mai te hōʻē puta, ʻaore rā i te vauvauraʻa parau. E mea tae noa mai ʻa moʻehia ai te hōʻē tumu parau nō roto mai tāna puta haʻapiʻiraʻa. E piahi ʻoia i te haʻapiʻiraʻa ʻihi faʻatumu-ao. Mea faʻahiahia nāna i te taiʻo i te faʻatumuraʻa o te mau fetiʻa. ʻUa ʻitehia ʻoia ē, mai te peu e uihia ʻōna i te parau nō te fetiʻa, e pāhono atu ia ʻoia mā te ʻite i te faʻataʻa pāpū atu i te faʻatumuraʻa o te fetiʻa. Mai te mea rā, e ui mai rātou hōʻē ʻāvaʻe, e ʻaore rā piti i muri iho, e tāhapehape riʻi te feruriraʻa. Tē vai ra ānei te ʻītoro o tēnā māhui i roto i te faʻatumuraʻa? Terā noa paʻi ʻaita ia ʻoia e pāpū faʻahou. Nō te maoro hoʻi tāpetepete tōna feruriraʻa, e parau paha ʻoia ē, e tano ānei tōʻu feruriraʻa? I roto rā i te roaraʻa o te tau, e feaʻa iho i te mau mea pāpū nā te hōʻē taime. E aha te mea māere i roto i tāna ʻiteraʻa te taui i tōna oraraʻa? ʻUa ʻitehia mai iāna ē, teie parau tumu mātāmua roa o te manuiaraʻa haʻapiʻiraʻa, hōʻē ā ia te tōna tupuraʻa pae vārua. Te parau mau, mea taʻa ʻē ia, ʻaita ia e taui. ʻĀreʻa te tiʻaturiraʻa i te parau mau, mea tauiui tō tātou tāmauraʻa i te Atua, ʻo ʻoia hoʻi te tumu o te parau mau. Nō reira te mau peu faito pae vārua mea faufaʻa, ʻia rave-anaʻe-hia i te taime nō te tūʻati atu i te raʻi nā roto i te pure. E nehenehe tā tātou e E nehenehe tā tātou e haere nā roto i te faʻaroʻo. E roaʻa ia tātou i te pāhono mā te pāpū i te mau uiraʻa e nehenehe e faʻatūrorirori i tō tātou faʻaroʻo. ʻIa tae mai te mau fifiraʻa, e ʻaita tātou e rave i te hōʻē feruriraʻa tāhapehape. E marū riʻi mai te mau uiuiraʻa i te oraraʻa, te ʻāhuehue, te fifi, ʻaita atoʻa i te rumaruma, e vai noa ai tātou i te māramarama o te Atua i te mahana tātaʻitahi. Tē ʻō nei tātou ʻia haʻapiʻi mai te mau mea ora atoʻa i te tupu o teie fenua, e ʻere mea hiti maʻue noa i te tupuraʻa, e tupuraʻa tau maore rā i te mahana tātaʻitahi. Tē faʻaʻite te Atua i tōna tiʻaraʻa mau, e tae pinepine mai te mau mahana atoʻa, ʻaita e rave i te ʻiteraʻa rau pae vārua i te mau ʻiteraʻa o te tau i maʻiri, nō te tauturu i te faʻaroʻo mai i te tāmataraʻa, e te mau uiuiraʻa fifi. Terā rā, ʻia rave anaʻe i te taime i te moʻaraʻa i te tāmahana, e vai māramarama noa, e te pūai hoʻi i tō tātou mēhara. e tāmau noa teie faʻanahoraʻa ʻamu nō te 94raʻa o te matahiti e haʻapurororaʻa, ʻa ʻāmui mai ia mātou i muri i nō te pehe e te aʻoraʻa parau. E tae roa i te taime e fārerei faʻahou ai tātou, ʻia vai te hau ia ʻoutou nā teie mahana e a muri noa atu. If this is your first time tuning in, here's what you can expect. General Conference is a global gathering for followers of Jesus Christ. Everyone is invited to tune in and hear messages of inspiration, peace, and hope from leaders of our church. There's also some beautiful music. In every 2-hour session, you can look forward to an opening and closing prayer, three or four hymns, and several brief talks from speakers who come from all over the world. We all love reading the words of Jesus in the scriptures, and General Conference is a special opportunity to hear more of his teachings from living representatives of Jesus Christ. In this session, you'll hear from men and women teaching about the joy that comes from living the Savior's gospel. With millions of people watching worldwide, it's like attending church, but with a global family. General Conference is also a great opportunity to find direction from God. As you watch or listen to the speakers, you may receive feelings or insights unique to you and your personal circumstances. You may consider praying to God with a specific question in mind and taking notes on what you hear during conference. And if you don't catch something while you're watching, don't worry. This session is available online, so you can revisit anything you missed the first time around. Now we're just about to get started. If you have any questions throughout this session, missionaries like me are here to help. You can contact us at comeuntochrist.org. Having said all that, thanks for watching. We're glad you're joining us for this session of General Conference. Mai roto atu i te pū ʻāmuiraʻa nō roto mai te Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Nā te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square e haʻapaʻo mai te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa. E faʻaterehia te haʻapurororaʻa e Bonneville Distribution, ʻua ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i te tuhaʻa pureraʻa. Te mau taeaʻe e te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati, nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā te peretiteni Russell M. Nelson e peretiteni i te ʻāmuiraʻa, ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha e te haʻamaitaʻiraʻa ia ʻoutou tei ʻāmui mai i te mau faʻanahoraʻa nā te ao atoʻa nei. Nā niʻa i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara, ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻe ʻutari. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa e haʻapaʻohia mai e te pupu hīmene a te fare menemene i Temple Square, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mack Wilberg e Richard Elliott, e ʻo Brian Mathias i te hāmonia. ʻUa ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene taʻa ʻē tā ʻoe ra mau ʻohipa, e hīmene mai rātou i teie nei, ʻA rue i tō tātou Metua i te ao ra. I muri iho, e hōroʻa mai Elder Weatherford Clayton, tei haʻamāuruuruhia inanahi avatea ra, tei tāvini ei Hui Mana Faʻatere Rahi. Nāna e hōroʻa mai i te pure. Our Heavenly Father, with joy we come before you this morning. Tō mātou Metua here i te ao ra, ʻoaʻoa nei mātou ʻia tae mai i te poʻipoʻi. Haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe nō te haʻamaitaʻiraʻa o tā ʻoe Tamaiti. Māuruuru iā ʻoe nō tā ʻoe tama, nō te perofeta tā mātou e pure nei, Peresideni Russell M. Nelson. Tē māuruuru nei mātou nō te mau tāvini atoʻa. Tē ani nei mātou iā ʻoe e tauturu iā rātou. I teie mahana, tē ani nei mātou iā ʻoe e ʻiriti i tō mātou ʻāʻau. ʻIa ʻite mātou i te faʻaroʻo, e faʻatupu i te reira, e riro mai ei tumu rāʻau rahi. Haʻamaitaʻi i teie mahana ʻia faʻaroʻo mātou i te mau parau a tā ʻoe mau tāvini. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. I teie nei faʻaroʻo mai tātou iā Elder Jeffrey R. Holland, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e te tuahine Annette Dennis, e tāvini nei ei tauturu hōʻē i roto i te Peresideniraʻa Rahi o te Sōtaiete Tauturu. I muri aʻe i tāna aʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene, ʻAnaʻana te ʻēʻa. I muri iho e faʻaroʻo mai tātou iā Elder Gerrit W. Gong, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e Elder Joseph W. Sitati, tei haʻamāuruuruhia inanahi avatea ra, Tei tāvini ei hui mana faʻatere 70. Elder Holland. Tau matahiti i maʻiri, i muri i tā mātou tauʻaraʻa parau piahi haʻapiʻiraʻa tuarua nō niʻa i te ʻāʻamu o te mau haʻapaʻoraʻa i Marite, ui maira te hōʻē iāʻu: Nō te aha ʻaita te feiā moʻa e rave atoʻa i te tatauro mai te tahi atu mau Teretetiano ei tāpaʻo nō tō rātou haʻapaʻoraʻa? I te mea hoʻi e pinepine teie mau huru uiraʻa nō niʻa i te tatauro i te uiraʻa nō niʻa i tā tātou parau fafau i te Mesia, pāhono ʻoiʻoi ihora vau ē, tē hiʻo nei te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei i te tāraʻehara a Iesu Mesia ei ʻohipa pū, ei niu faufaʻa rahi, ei haʻapiʻiraʻa tumu rahi, e ei faʻaʻiteraʻa hope nō te here hanahana i roto i te faʻanahoraʻa rahi a te Atua nō te faʻaoraraʻa i tāna mau tamariʻi. ʻUa faʻataʻa atu vau ē, te aroha mau e te faʻaora i roto i terā ʻohipa e mea faufaʻa tumu ïa, e ʻua hōroʻahia hoʻi i te ʻutuāfare taʻata atoʻa nei, mai iā Atamu e Eva ra, e tae roa i te hopeʻa o te ao nei. Faʻaʻite atu vau i te parau a te perofeta Iotefa Temita, tē nā ʻō ē, te mau mea atoʻa nō niʻa i tō tātou haʻapaʻoraʻa, e mau mea tāpirihia i te tāraʻehara a Iesu Mesia. Taiʻo atu ra vau iāna i te mea tā Nephi i pāpaʻi e 600 matahiti hau te fānauraʻa o Iesu, e ʻua parau faʻahou maira te merahi iāʻu, ʻa hiʻo na. E ʻua hiʻo atu ra vau, e ʻua ʻite atu ra i te ʻĀrenio a te Atua. ʻUa faʻateiteihia ʻoia i niʻa i te tatauro, e ʻua tāparahihia nō te mau hara a tō te ao nei. Pūai roa atu tāʻu here faʻaʻite i te tau manihini, ʻua taiʻo faʻahou atu vau i te mau ʻati Nephi i te ao ʻāpī ra, ʻua parau te Mesia tei tiʻa faʻahou mai, ʻua tono mai tōʻu Metua iāʻu, ʻia faʻateiteihia vau i niʻa i te tatauro, ʻia tiʻa iāʻu ʻia ʻume mai te mau taʻata atoʻa iāʻu nei, nō te maororaʻa, teie ïa te tumu i faʻateiteihia ai iāʻu. Tē faʻahiti ra vau i te parau a te ʻāpōsetolo Paulo, ʻite aʻera vau i te haʻamata ra tōna mata i te nevaneva, hiʻo aʻera i te uāti i niʻa i tōna rima. Mai te huru ē, tē haʻamanaʻo ra ʻoia i te ʻohipa tāna i te hōʻē vāhi ʻē. Taʻa aʻera. Faʻaea aʻera tā māua ʻāparauraʻa. I teie mahana, 50 matahiti i muri, hinaʻaro roa vau e faʻaoti i terā tātararaʻa tāʻu. Noa atu te hōʻē o ʻoutou e hiʻo i te uāti i niʻa i tōna rima. E tāmata vau i te tātara atu i te tumu rahi, ʻaita tātou e faʻaʻohipa nei i te tāpaʻo nō te tatauro. Terā rā, tē hinaʻaro nei au e haʻapāpū maitaʻi i tō tātou faʻatura, e tō tātou faʻahiahia rahi i te tumu e te faʻaroʻo. Nā reira atoʻa te oraraʻa paieti o rātou e nā reira nei. Te hōʻē tumu ʻaita mātou e tūraʻi nei i te parau nō te tatauro, tei niʻa paʻi tō mātou ʻāʻā i te Pīpīria. Nō te mea, e faʻautuʻapohe humunaro rahi roa te faʻatatauroraʻa nō te mau ʻemeperera Roma ra. E rave feiā ʻāpeʻe mātāmua o Ietu, tei māʻiti ʻeiaha e faʻarahi te parau nō terā mauhaʻa haʻamamae riʻariʻa mau. Pāpū ē, e parau rahi te mau pohe o te Mesia nō tō rātou faʻaroʻo. Terā rā, 300 tiʻahapa matahiti te maoro, ʻua ʻimi rātou i te faʻaʻite i tō rātou hīroʻa ʻevaneria nā roto i te tahi atu rāveʻa. E i te maha e te pae o te tenetere, ʻua ʻōmuahia te tatauro ei tāpaʻo nō te rahiraʻa o te Teretetiano. E ʻere rā tō tātou Teretetianoraʻa mai tō te rahiraʻa. E ʻere tātou i te Tatorita, e ʻere atoʻa i te Porotetani. E ʻĒtārētia rā tātou tei faʻahoʻi faʻahouhia mai. Te ʻĒtārētia o te Faufaʻa ʻĀpī tei faʻahoʻi faʻahouhia mai. Nō reira, e hoʻi roa tō tātou haʻamataraʻa e tō tātou haʻamanaraʻa i nā mua atu i te tau o te mau ʻāpoʻoraʻa ʻepisopo, e te mau faʻaʻiteraʻa faʻaroʻo, e te mau hōhoʻa tāpaʻo. Nō reira, teie ʻoreraʻa faʻaʻohipa i te tāpaʻo, tei haʻapaʻo ʻāmui-noa-hia i muri iho, e faʻaʻiteraʻa faʻahou ïa i te ʻĒtārētia, e te ʻĒtārētia a Ietu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, e faʻahoʻi faʻahouraʻa ïa nō te mau Teretetiano mau mātāmua. Te tahi faʻahou tumu tātou e ʻore e faʻaʻohipa nei i te tāpaʻo nō te tatauro, ʻo tā tātou tūraʻiraʻa ïa i te parau nō te taime hope o te misiōni a te Mesia, tōna tiʻafaʻahouraʻa hanahana mai tōna mamae faʻatūtia e tōna hoʻi pohe. Nō niʻa i te tūʻatiraʻa, e faʻahiti vau e parau nō te e piti hōhoʻa ʻānohi e heiʻu na nō te peretiteniraʻa mātāmua e te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo, i tā rātou rururaʻa hepetoma moʻa i te mau mahana maha i te hiero i Roto Miti. E faʻahaʻamanaʻoraʻa tāmau teie nā hōhoʻa ia mātou i te hoʻo i ʻaufauhia, e te rē i upoʻotiʻahia e ana, ʻo mātou hoʻi tāna mau tāvini. Te tahi faʻaʻiteraʻa rahi aʻe i mua i te taʻata nō te upoʻotiʻaraʻa piti tuhaʻa o te Mesia, ʻo tā tātou faʻaʻohiparaʻa ïa i te hōhoʻa naʻinaʻi a Thorvaldsen nō te Mesia, tei tiʻafaʻahou, tei matara mai, mai roto i te menema mā te hanahana e mā te tāpaʻo nō te mau pēpē i tōna faʻatātauroraʻa. I te pae hopeʻa, ʻa haʻamanaʻo ʻua parau mai te Peresideni Gordon B. Hinckley, ʻia riro te oraraʻa o tō tātou mau taʻata ei tāpaʻo nō tō tātou faʻaroʻo e tiʻa ai. E arataʻi te reira iāʻu i te mau ʻīrava pāpaʻiraʻa moʻa faufaʻa roa aʻe paha nō niʻa i te tatauro. E ʻere nō niʻa i te faʻatautau, ʻaore rā te taoʻa faʻaunauna. E ʻere nō niʻa i te fare ʻoʻe e te mau hōhoʻa tāpaʻo. ʻAita, nō niʻa rā i te ʻaoʻao paʻari ʻōfaʻi ra, nō te huru parautiʻa e te ivi tua pae mōrare, ʻetaʻeta maitaʻi ʻo tā te mau Teretetiano e ʻāfaʻi mai i te piʻiraʻa a Ietu i tāna mau pipi tātaʻitahi. I te mau fenua atoʻa e te mau tau, tē parau mai nei ia tātou pāʻatoʻa. ʻO te taʻata i hinaʻaro i te peʻe mai iāʻu, e faʻaruʻe ʻoia iāna iho, ʻa rave ai i tāna tatauro, ʻa peʻe mai iāʻu. Peʻe mai iāʻu. E parau teie nō te mau tatauro tā tātou e amo, e aha rā, terā e ʻoʻomo. E taʻata ʻāpeʻe ia Ietu Mesia ra tītau-roa-hia iāna ʻia amo i te hōʻē hopoiʻa. Tā ʻoutou iho, ʻaore rā, tā te tahi ʻē atu. E ʻia haere i te vāhi e tītauhia te faʻatūtiaraʻa, e ʻaita e ʻaperaʻa mamae. ʻEita te hōʻē Teretetiano mau e nehenehe e peʻe i te ʻorometua i roto noa i te mau ʻohipa tāna e au maitaʻi. ʻAita, e peʻe tātou iāna i te mau vāhi atoʻa. E mai te mea e tītauhia, i niʻa atoʻa i te mau mahora ʻua ʻī i te roimata e te peʻapeʻa, e i te tahi taime ʻo tātou anaʻe paha tē tiʻa atu. ʻO mātou hoʻi te taʻata, i roto e i rāpae i te ʻĒtārētia, e peʻe nei i te Mesia, mai te reira te haʻapaʻo maitaʻi. Mātou hoʻi te mau tamariʻi, e huma tino rahi. Nā reira atoʻa te mau metua e aupuru nei ia rātou. Tē ʻite nei au ia rātou pāʻatoʻa, tē faʻaitoito ra i te tahi taime ʻua rohirohi roa i te ʻimiraʻa i te pūai, i te pāruru, e te tahi taime ʻoaʻoa, ʻaita hoʻi e rāveʻa ʻē atu. ʻO mātou vau e rave rahi feiā paʻari ʻōtahi e hiaʻai nei, e ʻua tano hoʻi i te hōʻē hoa here, te hōʻē faʻaipoiporaʻa nehenehe e te hōʻē ʻutuāfare tei ʻī i te mau tamariʻi nā rātou. ʻAita e hinaʻaro parautiʻa aʻe, terā rā, ʻa heʻe noa ai te tau, ʻaita te reira mataʻi e fānaʻohia ra. ʻO mātou vau ia rātou e ʻaro nei i te maʻi rau i te pae nō te feruriraʻa, ʻo tē tāparu nei te tauturu, e te pureraʻa, e te mihiraʻa i te fenua i parauhia ra nō te vaihauraʻa pae manava. ʻO mātou vau ia rātou e ora nei i te oraraʻa veve, e te haʻaparuparu, tē faʻaruru nei rā i te tapineva, mā te ani ʻia fānaʻo aʻe i te mea e haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tō rātou feiā here iti. E vetahi atoʻa, tei hinaʻaro i te tauturu ʻati aʻe ia rātou. ʻUa mātau vau i te taʻata e rave rahi tē tāfifi nei i te parau putapū nō te hiroʻa, te hete, te ʻāpeni. Tē taʻi nei nō rātou, tē taʻi nei au nō rātou, tē taʻi nei au e ʻo rātou, ʻua ʻite hoʻi au i te mau faʻahopeʻaraʻa faufaʻa rahi nō tā rātou mau faʻaotiraʻa. E tuhaʻa iti noa teie nō te mau vairaʻa teimaha tā tātou e nehenehe e faʻaruru i roto i te oraraʻa. E mau faʻahaʻamanaʻoraʻa ē, e hoʻo tō te tiʻaraʻa pipi mau. Teie tā te ariʻi Tāvita i parau iā Arauna, tei tāmata i te hōroʻa tāmoni ʻore iāna i te puaʻatoro e te vāhie nō tāna ō, teie tāna i parau: ʻEiaha, e hoʻo ā, e hoʻo hua atu vau iā ʻoe. E aha tāʻu e taoʻa hoʻo-ʻore-hia e au ʻia hōpoi nā tāʻu Atua ra, nā Iehova? E nā reira atoʻa ia tātou i te parau. ʻIa rave tātou i tā tātou tātauro, e ʻia peʻe hoʻi tātou iāna, e ʻoto rahi mau ia, ʻahani te teiaha o tō tātou mau fifi, e ʻore e faʻariro ia tātou ei taʻata au maʻi aʻe, e te haʻapaʻo aʻe, e te hōpoiʻa e amohia ra e te taʻata. ʻO te hōʻē ʻohipa huru ʻē rahi nō te faʻatātauroraʻa, ʻoia hoʻi, ʻua toro mai te Faʻaora i tōna nā rima fāriʻi, e i muri iho, ʻua pātitihia te reira. Hōhoʻa ʻōpua-ʻore-hia, e hōhoʻa pāpū rā nō te mau taʻata atoʻa, te mau vahine e te mau tamariʻi o te ʻutuāfare taʻata nei ē, ʻaita rātou e fāriʻi-noa-hia, ʻua tītau manihini-atoʻa-hia rā i roto i tōna rima tāraʻehara e te faʻateitei. Mai te tiʻa-faʻahou-raʻa i muri iho i te faʻatātauroraʻa umu naro, mai te reira atoʻa te mau haʻamaitaʻiraʻa huru rau tei maniʻihia i niʻa ia rātou e ineine. Mai tā te perofeta Iatopa nō te Buka a Moromona i parau, ʻia tiʻaturi i te Mesia, e ʻia feruri i tōna ra pohe, e ʻia faʻaʻoromaʻi i tōna ra tātauro. I te tahi taime, e tae ʻoiʻoi mai terā mau haʻamaitaʻiraʻa. E i te tahi taime, e tae mai i muri iho. Te hopeʻa faʻahiahia rā nō tō tātou Via Dolorosa, te ʻiteʻa māuiui tātaʻitahi ia, ʻo te parau fafau ia a te Fatu iho ē, e tae mai te reira. ʻIa noaʻa taua mau haʻamaitaʻiraʻa ra, e mata ana tātou ʻia peʻe iāna. Mā te pāpū, mā te ʻore roa e haʻapohepohe, e e horo ʻē, mā te ʻore roa e ʻōtohe i mua i te ʻohipa, ʻa teimaha ai tō tātou tātauro e ʻa haʻapōriri ai te ʻēʻa nō te hōʻē taime. Nō ʻoutou pūai, nō tō ʻoutou pūai e tō ʻoutou taiva ʻore, tē haʻamāuruuru nei au iā ʻoutou i teie mahana. E tē faʻaʻite nei au, ei ʻāpōsetolo, i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nōna tei faʻateiteihia, e nō te mau haʻamaitaʻiraʻa tāna e niniʻi mai, ʻoia hoʻi ʻo Iesu Mesia. ʻĀmene. Tē faʻaʻitehia ra te ʻāʻamu o te hōʻē taʻata ʻo Jack te iʻoa, e uri aʻuaʻu manu tāna, e mea herehia-roa-hia ana e ʻo Cassie te iʻoa. E teʻoteʻo rahi tō Jack iā Cassie, e pinepine ʻoia i te faʻateitei iāna ei uri māramarama. Nō te faʻaʻite pāpū i te reira, ʻua ani ʻo Jack i te tahi mau hoa ʻia haere mā te mātaʻitaʻi iā Cassie ʻia hauti. ʻIa tae te taime haʻamataraʻa, e hinaʻaro rahi tō Jack ʻia faʻaʻite i te mau ʻaravihi faʻahiahia o Cassie. Terā rā, ʻaita Cassie i faʻaroʻo i te mau parau a Jack mai tāna i mātau i te rave mā te hinaʻaro mau. ʻUa peʻapeʻa roa ʻo Jack, ʻua haʻamā riʻi, e ʻua riri atoʻa ʻoia iā Cassie. ʻAita i maoro, ʻua parau ʻoia e hoʻi rātou. ʻUa māʻinoʻino riʻi ʻoia, ʻa tāhitohito noa ai te fea tei ʻāpeʻe mai iāna i te huru o tāna uri i roto i tō rātou tere hoʻiraʻa i te fare. ʻAita ʻo Jack i māramarama ē nō te aha ʻo Cassie i faʻaroʻo ʻore ai. ʻUa haʻapiʻipiʻi-maitaʻi-hia ʻoia e nā mua aʻe tōna hinaʻaro rahi ʻo te faʻaʻoaʻoa ia e te tāvini hoʻi. I tōna taeraʻa mai i te fare, ʻua haʻamata ʻo Jack i te hiʻopoʻa iā Cassie nō te mau pēpē. ʻAnei te mau maite pīpīria nei, ʻaore rā te mau utu mai tāna i mātau i te rave. ʻA tuʻu ai ʻoia i tōna rima i niʻa i te uma, ʻua ʻite aʻera ʻoia i te tahi mea rari, e ʻua ʻite ʻoia i te toto i niʻa i tō rima. Mā te haʻamā i te ʻariʻari, ʻua ʻite ʻoia i te hōʻē mutu rahi i niʻa i te ivi uma o Cassie. ʻUa tāpeʻa ʻo Jack ia Cassie i roto i tōna nā rima e ʻua taʻi, mea teimaha mau tōna haʻamā nō tōna haʻavāraʻa hape, e tāna huru raveraʻa iāna. ʻAita i mātarohia terā huru tō Cassie i terā mahana nō te mea ʻua pēpē ʻoia nō tōna mau uiui e tōna mau pēpē i nā reira ai ʻoia. E ʻere roa atu nō tōna hinaʻaro ʻore ʻia faʻaroʻo ia Jack, ʻaore rā te hinaʻaro ʻore i here iāna. ʻUa faʻaroʻo vau i teie ʻāʻamu e rave rahi matahiti i maʻiri aʻe nei e ʻaita roa e moʻehia iāʻu. E hia rahiraʻa taʻata pēpē e vai nei i rotopū ia tātou, e aha te pinepineraʻa tātou e haʻavā ʻia vetahi ʻē i niʻa i tō rātou huru rāpae? Terā rā hoʻi, ʻaita e māramarama maitaʻi tātou e faʻaʻite ia tātou e aumihi e te hinaʻaro ʻia tauturu e aha rā te faʻateimaharaʻa i tā rātou hopoiʻa nā roto i te haʻavāraʻa. ʻUa hape au i te raveraʻa i te reira e rave rahi taime i roto i tōʻu oraraʻa. ʻUa haʻapiʻi mai ra te Fatu iāʻu mā te faʻaora mai nā roto i te mau ʻiteraʻa o te taʻata iho, e nā roto i te faʻaroʻoraʻa i te mau ʻiteraʻa o te oraraʻa o te tahi atu mau taʻata e rave rahi. I te reira tōʻu haʻafaufaʻa maitaʻiraʻa ē, e hiʻoraʻa tō tātou Faʻaora here i te mea ē ʻua horo ʻoia i te hōʻē tuhaʻa rahi o tōna taime i te ʻaupururaʻa ia vetahi ʻē mā te here. I roto i te oraraʻa o tāʻu tamahine ʻāpī roa ē, ʻua tupu te mau fifi o te ea e te pae manava mai tōna naʻinaʻiraʻa mai. E rave rahi taime i roto i tōna oraraʻa, tōna manaʻoraʻa ē, ʻaita tāna e nehenehe e faʻahou e huri haere i mua. E vai noa atu mātou māuruuru e a muri noa atu i te mau merahi o te fenua nei, tē tiʻa mai i taua mau taime ra, te pārahiraʻa i pīhaʻi iho iāna, te faʻaroʻoraʻa iāna, e te taʻiraʻa e ʻōna. ʻUa faʻahiti ʻo Elder Joseph B. Wirthlin i te hōʻē tōrīnetia i te nāʻōraʻa ē, parau noa ai vau i te mau parau atoʻa a te taʻata nei, e tā te mau merahi atoʻa ra e ʻaita ʻoʻu e aroha. ʻUa riro ia vau mai te veo ʻoʻoto ra, e mai te tumeparo māninia ra. ʻUa parau ʻoia, e mea ʻōhie roa ē, e mea faʻaroʻo noa te parau pōraʻi a Pauro i teie tino ʻāpī te feiā moʻa. ʻAita e faufaʻa te ʻohipa o tō tātou e rave mai te mea ē ʻaita ʻoutou e aroha. E nehenehe ʻoutou e parau i te mau reo, e fāriʻi i te hōroʻa nō te tohu, e māramarama i te mau mea moʻe, e fāriʻi i te mau ʻite atoʻa, noa atu e faʻaroʻo tō ʻoutou nō te hōpoi atu i te mau mouʻa mai te mea ʻaita e aroha, ʻaita roa ia e faufaʻa. ʻO te aroha rā te hinaʻaro mau ia i te Mesia. ʻUa riro i te Faʻaora e hiʻoraʻa nō taua here ra. Tē taiʻo nei tātou i roto i te Ioane, ʻo te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. Tē tiʻaturi nei au ē, tē ani mai nei te Faʻaora ia tātou ʻia ora i te hōʻē huru teitei aʻe, te moʻa aʻe, tōna huru here i reira hoʻi te mau taʻata atoʻa e ʻite ai ē, nōna mau hoʻi rātou, e mea hinaʻarohia rātou. ʻUa faʻaauhia tātou ʻia here ia vetahi ʻē, e aha e haʻavā ia rātou. E tuʻu anaʻe te hopoiʻa teimaha, e ʻere nā tātou e ʻamo, ʻaore rā e nehenehe tā tātou e rave mai te tutu o te here e te aumihi o te Faʻaora. E haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa e haʻa rahi, e te teiaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻA rave mai i tāʻu tutu i niʻa ia ʻoutou, e haʻapiʻihia ʻoutou e au. Tē marō nei hoʻi tāʻu tutu, e tē māmā nei tōʻu hopoiʻa. ʻAita te Faʻaora e fāriʻi i te hara, e pūpū mai rā ʻoia ia tātou i tōna here i te fāriʻi i te faʻaoraraʻa hara ʻia tātarahapa anaʻe tātou. Nā ʻō atu ra ʻoia i te vahine i haruhia i roto i te faʻaturi, ʻeita atoʻa vau i faʻautuʻa ia ʻoe, ʻa haere, ʻeiaha rā e hara faʻahou. Te feiā tāna i tāpeʻa, ʻua fāriʻi rātou i tōna here, ʻua faʻaora e ʻua taui taua here ra ia rātou. ʻUa faʻauru tōna here ia rātou ʻia hinaʻaro e taui i tō rātou oraraʻa. ʻUa parau ʻo Elder Gary E. Stevenson, ʻia faʻaruru anaʻe tātou i te maitaʻi i te mau ua vero i te oraraʻa nei, i te maʻi, i te mau pēpē, i te faʻaʻamu, te Fatu, tō tātou tiaʻi, tō tātou taʻata ʻutuʻutu, ia tātou i te here, te hāmani maitaʻi, e faʻaora ʻoia i tō tātou ʻāʻau, e te faʻatiʻa faʻahou tō tātou vārua. E mau pipi nā Iesu Mesia. ʻAita ānei e tātou ʻia tiʻa ia tātou ʻia nā reira atoʻa. Tē anene mai nei te Faʻaora ia tātou ʻia haʻapiʻi mai nō niʻa iāna, ʻia rave i te mau mea tā ʻita, tā tātou e ʻite iāna i te raveraʻa. ʻOia te hiʻoraʻa o te aroha e te here mau. ʻA haʻapiʻi noa ai tātou ʻia rave i te mau mea tāna e ani mai ia tātou, e aha nō te mea e ʻohipa, ʻaore rā nō te mau haʻamaitaʻiraʻa, e riro tātou i te fāriʻi, nō tō tātou noa ra here iāna e tō tātou Metua i te ao ra. E tahe mai tōna here nā roto ia tātou. E ʻaita te reira e faʻatupu anaʻe i te mau mea atoʻa tāna i ani mai. Faʻaʻōhie aʻera, e haʻamāmā aʻe, e faʻaʻoaʻoa aʻe mai, mā te manaʻo-ʻore-hia e tātou. Tē hīmene nei tātou i roto i te hōʻē o tō tātou mau hīmene herehia, ʻo vai au ʻia haʻavā atu e taʻata hara vau. Tē vai ra te ʻoto mau i roto i te ʻāʻau marū. ʻO vai i rotopū ia tātou tē vai ra te ʻutu i hunahia, te taurearea ʻōrurehau, te mau tamariʻi o te faʻataʻaraʻa, te metua vahine ʻaore rā te metua tāne ʻōtahi, te feiā e mau fifi tō rātou i te pae tino ʻaore rā te pae feruriraʻa, e te feiā tē feaʻa te faʻaroʻo. Te mau taʻata rohirahihia, te mau pupu iti nūnaʻa, te feiā manaʻo ʻōtahi, te feiā i hinaʻaro e faʻaipoipo, te feiā e hiaʻai maha ʻore, hinaʻaro-ʻore-hia, e rave rahi atu mau taʻata e faʻaruru nei te mau fifi rau o te oraraʻa. E mea pinepine ʻo te mau taʻata iho, e mea maitaʻi tō rātou oraraʻa ʻia hiʻohia atu. ʻAore hoʻi ʻo tō tātou e oraraʻa maitaʻi roa e tae noa atu i te hōʻē ʻutuāfare maitaʻi roa, pāpū roa ē ʻaita tōʻu. ʻIa tāmata anaʻe tātou e haʻamātau ʻia vetihi ē ʻo tē fārerei atoʻa ra i te fifi i te mau mea tiʻa ʻore, e nehenehe te reira e tauturu ia rātou ʻia ʻite ē, e ʻere ʻo rātou anaʻe i roto i tā rātou ʻārauraʻa. E hinaʻaro te taʻata tātaʻitahi ʻia ʻite ē nō te tino mau rātou i te hinaʻarohia rātou i roto i te tino o te Mesia. Te hinaʻaro rahi o Tātane ʻo te faʻamahamaha ia i te mau tamariʻi a te Atua. E ʻua manuia roa ʻoia, terā rā, tē vai ra i te mana rahi i roto i te tāhōʻēraʻa. E tiʻa roa ia tātou ʻia haere mā te tāpeʻa i te rima o te tahi i te tahi i roto i te tere fifi o te tahuti nei. ʻUa parau tō tātou perofeta Peretiteni Nelson, te mau huru hāmani ʻino raʻa atoʻa, ʻaore rā te faʻaʻinoraʻa i niʻa i te tahi taʻata nō niʻa tiʻaraʻa nūnaʻa, tōna tauraʻa taʻata, e pēniraʻa, te ʻāpeni, te fāito i te haʻapiʻiraʻa, te tāʻere, ʻaore rā te tahi atu mau faʻataʻaraʻa faufaʻa, e ʻere ia te mea au nā te hāmani ia tātou. E tūraʻi te huru hāmani ʻino raʻa ia tātou ʻia ora i raro aʻe i tō tātou tiʻaraʻa e mau tamariʻi a te Atua. ʻUa ani manihini te Peretiteni Nelson i te mau taʻata atoʻa ʻia haere te faʻaea noa i niʻa i te ʻēʻa nō te faʻafoʻoraʻa o te arataʻi atu i tō tātou Faʻaora e tō mātou Metua i te ao ra. ʻUa hōroʻa atu ra ʻoia i te parau aʻo i muri nei. Mai te mea faʻatea ē te mau hoa e ʻutuāfare i te ʻĒtārētia, ʻa tāmau noa i te here ia rātou, e ʻere nā ʻoutou e haʻavā i te māʻitiraʻa i te tahi atu taʻata. E te mau hoa, ʻa haʻamanaʻo na ē, e mau tamariʻi nā te Atua tātaʻitahi i niʻa i te fenua, e tē here nei ʻoia ia rātou tātaʻitahi. Tē vai ra ānei te taʻata i niʻa i tā ʻoutou ʻēʻa, tā ʻoutou i manaʻo ē, e haʻavā rātou, mai te mea ē, tē vai ra, e haʻamanaʻo na ē, e mau taime nehenehe te reira nō ʻoutou ʻia faʻaʻohipa i te here tā te Faʻaora e here. Mai te mea e peʻe tātou i tōna hiʻoraʻa, e nehenehe tātou e ʻāmuihia iāna i te tautururaʻa, i te faʻatupuraʻa, i te manaʻo here, i te ʻāpitiraʻa i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi atoʻa a tō tātou Metua. E here tātou iāna nō te mea ʻua here ʻoia i tō tātou nā mua. ʻIa ʻī anaʻe tātou i te here o te Faʻaora, e nehenehe mau tāna tuto e marō, e tāna hōpoi e nehenehe ia e māmā. ʻO tāʻu ia e faʻaʻite pāpū nei i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Friends, dear brothers and Te mau hoa, te mau taeaʻe, te mau tuahine here. Tē haʻamanaʻo ra ānei ʻoutou i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa, tō ʻoutou hinaʻaro e tiʻaturi, i te ʻoaʻoa e a muri noa atu? Haere aʻera te oraraʻa, ʻua paʻari tātou, ʻua tāfifi tā tātou mau tāʻamuraʻa. E ao māniania teie, e te taʻata rahi, e te onoono, mā te faʻahua, e te faʻaʻuru. I te hōhonu ra o tō tātou ʻāʻau, tē tiʻaturi nei tātou, e ʻua hinaʻaro tātou e tiʻaturi ē, e vāhi, e rāveʻa, e ʻite pāpūhia ai te ʻoaʻoa e a muri noa atu. E ʻere te ʻoaʻoa e a muri noa atu i roto i te mau ʻāʻai heu noa. Te ʻoaʻoa mau e te vai maoro, e te vai mure ʻore ra i pihaʻi iho i te feiā tā tātou i here, ʻo te tumu mau ïa nō te faʻanahoraʻa a te Atua nō te ʻoaʻoa. E tiʻa tōna ʻēʻa. Tei faʻaineinehia nā roto i te here, ʻia faʻariro i tō tātou tere mure ʻore, ei mea ʻoaʻoa e a muri noa atu. ʻUa rahi te mea e faʻahanahana, e māuruuru. Terā rā, ʻaita te hōʻē o tātou i tae i te fāito maitaʻi roa. ʻAita atoʻa hoʻi te ʻutuāfare. I roto i tō tātou mau tāʻamuraʻa, tē vai na te here, e te huru hoaraʻa, tē vai atoʻa ra te ʻumeʻumeraʻa, te pēpē, e te tahi taime, te māuiui rahi. Mai te taʻata i hope i te pohe ia Atamu, e hope atoʻa te faʻaorahia e te Mesia. Te parau faʻaorahia e te Mesia, ʻo te tāhuti ʻore atoʻa ïa, tāna hōroʻa nō te tiʻafaʻahouraʻa pae tino. ʻIa ora tātou nā roto i te faʻaroʻo i te haʻapaʻo, te parau faʻaorahia e te Mesia, ʻo te ora mure ʻore, e auhune atoʻa ïa, e te ʻoaʻoa i pihaʻi iho i te Atua e tei herehia. Mai te faʻahiahia rahi, tē haʻafātata nei te perofeta a te Fatu ia tātou i tō tātou Faʻaora, nā roto atoʻa i te mau ʻōroʻa moʻa nō te hiero, e te mau fafauraʻa e haʻafātatahia nei ia tātou, i te mau vāhi e rave rahi atu ā. E rave rahi, e rāveʻa hōhonu mau nā tātou, nō te ʻite mā te māramarama pae vārua ʻāpī e te here, te tātarahapa, e te faʻaʻoreraʻa hara, i te tau e i te tau mure ʻore. Mā te parau faʻatiʻa, e faʻaʻite atu vau e piti ʻohipa moʻa tei tupu, e ʻohipa rahi i te pae vārua, tā tōʻu nā hoa i faʻatiʻa mai, nō niʻa i te tāhōʻēraʻa a Iesu Mesia i te mau ʻutuāfare, nā roto i te faʻaoraraʻa i te mārō. Pūai aʻe te mau taura nō te pohe, e nehenehe te tāraʻehara a Iesu Mesia e faʻatupu i te tīaʻiraʻa nō tō tātou ananahi. I te tomoraʻa rātou i roto i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻua ʻoaʻoa tōʻu hoa e tāna tāne i te haʻapiʻiraʻa ē, e ʻere te mau tāʻamuraʻa ʻutuāfare e pohe noa atu ʻoutou. I roto i te fare o te Fatu, e tiʻa i te mau ʻutuāfare ʻia tāhōʻēhia, e a muri noa atu, tāʻatihia. ʻAita rā tōʻu hoa e hinaʻaro e tāʻati i tōna metua tāne. E ʻere te tāne faʻaipoipo maitaʻi i niʻa i tōna metua vahine. E ʻere te metua tāne maitaʻi i niʻa i tāna mau tamariʻi, tāna i parau. E tīaʻi tōʻu pāpā. ʻAita tōʻu hinaʻaro e rave i tāna ʻohipa hiero. ʻIa tāʻatihia vau iāna i te tau mure ʻore. Hōʻē matahiti te maoro ʻoia i te haʻapaeraʻa i te māʻa, i te pureraʻa, te paraparau rahiraʻa i te Fatu nō niʻa i tōna metua tāne. E ʻua ineine atu ra. ʻUa ravehia te ʻohipa hiero nō tōna metua tāne. ʻUa faʻatiʻa mai ʻoia i muri aʻe, i roto i tōʻu taʻoto, ʻua fā mai tōʻu pāpā i roto i te hōʻē moemoeā, e ʻahu ʻōʻuo tōna, ʻua taui roa ʻoia, ʻua nā ʻō mai ʻoia, ʻa hiʻo mai na, ʻua mā roa vau. Māuruuru nō te raveraʻa i te ʻohipa nōʻu i roto i te hiero. Parau faʻahou aʻera tōna metua tāne, ʻa tiʻa mai, ʻa hoʻi i te hiero, tē tīaʻi ra tō ʻoe taeaʻe ʻia bāpetizohia ʻoia. ʻUa parau tōʻu hoa ē tē tīaʻi, e tē hiaʻai rahi nei tōʻu mau tupuna, e rātou atoʻa tei moʻe atu ʻia ravehia tā rātou ʻohipa. ʻUa parau ʻoia, nōʻu nei te hiero e vāhi faʻaora māuiui ïa, nō te haʻapiʻi, e nō te ʻite i te tāraʻehara a Iesu Mesia. Te piti o te ʻohipa i tupu. ʻO te tahi faʻahou hoa, tei faʻaitoito te ʻimi tōna ʻāʻamu ʻutuāfare. Hinaʻaro ʻoia i ʻite e ʻo vai terā tupuna tāne e hina ʻoia nōna. I te hōʻē ʻāhiata, ʻua mai te huru ra e taʻata vārua i roto i tōna piha. Hinaʻaro terā taʻata ʻia ʻitehia mai ʻoia, e ʻia mātau tōna ʻutuāfare iāna. Tē hepohepo ra terā taʻata nō te hōʻē ʻohipa hape tāna i rave, e ʻo tāna i tātarahapa i teie nei. ʻUa tauturu terā taʻata i tōʻu hoa ʻia ʻite ē, ʻaita tōna tāʻamuraʻa ADN i te taʻata, tā tōʻu hoa i manaʻo ē ʻo tōna tupuna tāne. ʻUa nā ʻō mai ra tōʻu hoa, ʻua ʻitehia mai iāʻu tōʻu tupuna tāne e ʻere terā taʻata tei parauhia ʻo tō mātou tupuna tāne. ʻUa nā ʻō ra tōʻu hoa, e manaʻo tiʻamā tōʻu, e manaʻo hau. E taui roa te mau mea, ʻia ʻite au ʻo vai tōʻu fētiʻi. ʻUa feruri tōʻu hoa, e ʻāmaʻa fēfē rā, e ʻere ïa e tumu rāʻau ʻino. Mea faufaʻa ē, ʻo vai tātou ʻia faʻaruʻe atu teie nei ao, ʻo te huru tā tātou taeraʻa mai. Nā roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e te mau ʻohipa moʻa nō te faʻaoraraʻa māuiui e te hau, i te ao vārua atoʻa hoʻi, e pae ïa parau nō te haʻapiʻiraʻa tumu e tāpeʻa mai. ʻA tahi, i te pū o te faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa, ʻo te parau fafau ïa iā Iesu Mesia, nā roto i tāna tāraʻehara, ʻia tāhōʻē i tō tātou vārua e tō tātou tino, e ʻore roa ïa e faʻataʻa ʻē faʻahouhia. Te piti, te tāraʻehara, te tāhōʻēraʻa i te Mesia, e tae mai ïa ʻia faʻaʻohipa tātou i te faʻaroʻo, mā te faʻatupu i te mau hotu nō te tātarahaparaʻa. I te tahuti nei, i te tahuti ʻore atoʻa ïa. E ʻere nā te mau ʻōroʻa e te hiero e taui ia tātou, e ia rātou i roto i te ao vārua. Maoti rā te mau ʻōroʻa hanahana, e tiʻa ai te mau fafauraʻa haʻamoʻa i mua i te Fatu, ʻo te nehenehe e faʻatae mai te ao maitaʻi. E ʻī tō tātou ʻoaʻoa, ʻia putapū tātou i te maitaʻi rahi o Iesu Mesia e tāna faʻaoreraʻa hara nō tātou. E ʻia pūpū tātou i te temeio nō tōna maitaʻi rahi nō te faʻaoreraʻa hapa i te tahi e te tahi. E tauturu ïa te aroha i te faʻatiʻa i te mau mea tiʻa ʻore o te oraraʻa. Te toru, ʻua ʻite maitaʻi roa te Atua ia tātou. E ʻore te Atua e noaʻa i te haʻavare, e ʻore atoʻa e noaʻa i te faʻahema. Mā te aroha hope e te parau-tiʻa hope, tē faʻaʻati nei ʻoia i tōna rima pāruru, i te haʻehaʻa e i te tātarahapa. I roto i te hiero nō Kirtland, ʻua ʻite te peropheta Iotefa Temita i roto i te ʻōrama i tōna taeaʻe Alvin, tei faʻaorahia i roto i te pātireia tiretiera. ʻUa māere te peropheta Iotefa, i pohe hoʻi Alvin, hou te ʻōroʻa faʻaora nō te pātitoraʻa i fāriʻihia. Nō te aha e haʻavā te Fatu ia tātou mai te au i tō tātou mau ʻohipa, e mai te au hoʻi i te hinaʻaro o tō tātou ʻāʻau? E faʻaʻite tō tātou vārua i tā tātou mau ʻohipa e tō tātou mau hinaʻaro. ʻUa māuruuru tātou i te ʻite ē, te taʻata ora e te feiā pohe o te tātarahapa e te faʻaorahia ïa nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te mau ʻōroʻa nō te fare o te Fatu. E nā roto i te tāraʻehara a te Mesia. I te tahi atu pae, te feiā i maʻiti iho i te ʻino, ʻo te feruri pāpū e faʻataere i tā rātou tātarahaparaʻa, ʻaore rā ʻo te ʻōpua ʻē na e ʻōfati rātou i te mau faʻaueraʻa, mā te ʻōpua ʻia tātarahapa ʻoiʻoi i muri iho, e haʻavāhia ïa rātou e te Atua, e te haʻamanaʻo pāpū maitaʻi i tā rātou atoʻa ra mau hara. ʻEita e nehenehe e parau ē, e hara tātou i te mahana māʻa, ʻa manaʻo atu ē, e tupu noa mai te faʻaoreraʻa hara i te raveraʻa i te ʻōroʻa i te tāpati. Ia ʻoutou te mau mitionare, ʻaore rā te mau taʻata e parau nei ē, e peʻe te Vārua ra, ʻaita i tītauhia ʻia haʻapaʻo i te mau ture mitioni, ʻaore rā te mau faʻaueraʻa, ʻa haʻamanaʻo na ē, nā te haʻapaʻoraʻa i te ture mitioni e te faʻaueraʻa e tītau manihini te Vārua. ʻEiaha nā te hōʻē o tātou e faʻataime i te tātarahaparaʻa. E haʻamata i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te tātarahaparaʻa, ʻia haʻamata tātou i te tātarahapa. Te maha, e faʻafānaʻo nei te Fatu ia tātou i te rāveʻa hanahana nō te riro rahi atu ā mai iāna te huru, ʻia pūpū tātou i te mau ʻōroʻa mono, tei tītauhia i roto i te hiero, eʻita rā te taʻata e nehenehe e rave nō rātou iho. Mea oti atu ia tātou i te maitaʻi atu, ʻa riro ai tātou ei feiā faʻaora i niʻa i te mouʻa ra i Tiona. E tiʻa te taʻata hōroʻa e te taʻata fāriʻi ʻia rave, e ʻia faʻahohonu atu ā i te mau fafauraʻa faʻataui, ʻa fāriʻi ai te roaʻaraʻa tau o te tau, i te mau haʻamaitaʻiraʻa tei parauhia. E te pae, mai te ture auro ra, e tītau manihini mai nō te tātarahaparaʻa, e te faʻaoreraʻa hara ia tātou tātaʻitahi, ʻia pūpū atu i te taʻata i te mea tītauhia nei nō tātou iho. I te tahi taime, maoti tō tātou ineine e faʻaore te hapa i te taʻata e tiʻa ia tātou nei, ʻia tiʻaturi e nehenehe e tātarahapa e faʻaorehia tā tātou hara. I te tahi taime, tae mai te ineine nō te tātarahapa, e te pūai nō te faʻaʻore, te hapa nō te taime ʻē. ʻO te Faʻaora tō tātou ārai mai te Atua, e tauturu atoʻa ra ʻoia ia tātou ʻia faʻaiho ia tātou iho, e ʻia haere ia vetahi ʻē. ʻA haere ai tātou iāna, i te mau taime pēpē iho ā rā, e te māuiui, te hōhonu mau, mea paʻari ʻia tātaʻi tō tātou mau taʻamuraʻa, e ʻia faʻaora i te māuiui o te ʻāʻau, e pēneiaʻe eʻita e haere tātou iho. E tiʻa rā tō te raʻi, ʻia hōroʻa mai te pūai, te paʻari hau atu tō tātou iho, nō te ʻite āhea tāpeʻa maitaʻi ai, e nāhea tuʻu atu ai. E iti mai te moʻemoʻe, ʻia ʻite tātou e ʻere ʻo tātou anaʻe iho, ʻua māramarama noa te Faʻaora. I te tauturu a tō tātou Faʻaora, e tiʻa ia tātou ʻia vaiiho tō tātou teʻoteʻo, tō tātou mau pēpē, tā tātou mau hara te Atua ra. Noa atu tō tātou mau manaʻo, i te haʻamataraʻa tē oti noa atu ra tō tātou mau pēpē, i te tiʻaturiraʻa iāna, faʻaoti tō tātou mau taʻamuraʻa pēpē. Nō te Fatu, tei ʻite te māramarama maitaʻi roa, e faʻaʻore ia ʻoia te hara taʻata tāna e hinaʻaro. Tātou nei rā, e faʻaʻore ia tātou i te hapa a te taʻatoʻaraʻa. ʻIa haere mai tātou i te Faʻaora, e iti mai tō tātou rōtahi i niʻa i tō tātou iho, e faʻaiti tātou i te haʻavā, e faʻaʻore rahi aʻe te hapa, e tiʻa te tiʻaturiraʻa tōna maitaʻi rahi, tōna aroha, e faʻatiʻamā ia tātou i te mārō, te ʻiriā, te hāmani ʻino, te faʻaruʻeraʻa tano ʻore, e te mau fifi pae tino, te pae manaʻo. Te ʻoaʻoa e a muri noa atu, e ʻere ia tō tātou mau taʻamuraʻa atoʻa o te ʻoaʻoa e a muri noa atu. Pēneiaʻe rā, i te tauatini matahiti mileniuma, ʻia ruʻuruʻuhia Tātane, e noaʻa paha ia te taime, e mau rāveʻa maere nō te haere, nō te māramarama, e nō te faʻaʻāfaro i te mau mea, nō te faʻaineine nō te mau tau mure ʻore. E ʻite tātou i te huru hoaraʻa o te raʻi i roto i te tahi e te tahi. Te ʻohipa a te Atua e te hanahana o te faʻatupu atoʻaraʻa ia te ʻoaʻoa e a muri noa atu. Te ora mure ʻore, te faʻateiteiraʻa o te ʻiteraʻa ia te Atua ia Iesu Mesia, te vāhi tei reira rāua, i reira atoʻa ia tātou. Te mau taeaʻe, te mau tuahine here, tē ora nei te Atua, tō tātou Metua i te ao ra, e tāna Tamaiti here. Tē pūpū nei rāua i te hau, te ʻoaʻoa, te faʻaoraraʻa māuiui, i te mau nūnaʻa atoʻa, i te mau reo, i te mau ʻutuāfare atoʻa. Ia tātou tātaʻitahi. Nā te perofeta te Fatu e faʻaʻite nei te ʻēʻa, te tāmau nei te heheuraʻa, ʻia haʻafātata atu ā tātou i tō tātou Faʻaora i roto i tōna fare moʻa, e ʻia haʻafātata ʻoia ia tātou i te Atua i te tahi e te tahi, i te tāhōʻēraʻa tō tātou ʻāʻau i te aumihi huru te Mesia, i te parau mau, i te aroha, nō teie tau e tau mure ʻore, mā te ʻoaʻoa e a muri noa atu. Ia Iesu Mesia e oti ai, ia Iesu Mesia e parau mau ai, i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. This morning, I teie poʻipoʻi, ʻua ʻite tā māua piti tamariʻi e nā toru moʻotua e te ʻāfaraʻa o te ao nei, i te māramarama o te mahana, i te hitiraʻa i te hitiʻa o te rā, e i te tahi aʻe paʻi ʻĀfirita, ʻua ʻite tā māua e toru tamariʻi e hitu moʻotua, e te tahi atu ʻāfaraʻa o te ao nei, i te pōiri, i te neʻe marū noa raʻa mai i niʻa ia rātou, haʻamoʻe ai i te mahana i niʻa i te ʻiriātai i te toʻoʻa o te rā. Teie ʻohipa pāpū morohi ʻore, ʻo te haʻamataraʻa o te mahana e te pō, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te mau tupuraʻa mau. ʻIa faʻatura e ʻia tuea tā tātou ʻohipa i teie nā tupuraʻa mau, e fāriʻi tātou i te hau e te maitaʻi i roto ia tātou iho. Mai te peu ʻaita, e ʻōpaepae tātou, ʻaita tātou e fāriʻi i te mea tā tātou e tīaʻi nei. Te ao e te pō, hōʻē ia teie hiʻoraʻa o te mau huru tā te Atua i hōroʻa. E parau mau pāpū teie, ʻo te oraraʻa o te taʻata nei, tē ʻore e tiʻa ʻia uiuihia, mai te au i tō tātou iho hinaʻaro, e ʻaita e ʻaperaʻa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa teie iāʻu, ʻa tere mai ai au i te ʻāmuiraʻa rahi, mai ʻĀfirita mai, e faʻahoʻi vau tōʻu hora tino 10 aʻe hora i muri, i roto noa hōʻē mahana. I te mau taime tātou e ara ai, e ʻite tātou ʻua hōroʻa te Atua i teie mau mea ei faʻaʻite pāpūraʻa nō te parau mau tei faʻatere i tō tātou oraraʻa. Nā roto i te perofeta Iotefa Temita, ʻua parau te Vārua o te Fatu, e hōroʻa atu vau ia ʻoutou i te hōʻē hōhoʻa i te mau mea atoʻa, ʻia ʻore ʻoutou ʻia vare. Nō te mea tē pārahi nei Tātane i te fenua nei, e tē haere noa nei ʻoia ma te haʻavare atu i te mau nūnaʻa. ʻUa vare Torihora i taua haʻavare ra, nō tōna tiʻaturi ʻore raʻa ē, tē vai ra te Atua e hoʻi mai te Metia. ʻUa faʻaʻite pāpū ʻArama iāna, tē faʻaʻite maite nei te mau mea atoʻa ē tē vai ra te Atua, e te fenua atoʻa, e te mau mea atoʻa i niʻa iho i te reira, e tōna faʻaʻohuraʻa, e te mau paraneta atoʻa i tō rātou iho faʻaʻohuraʻa, nā niʻa i tō rātou iho ʻēʻa i haʻapaʻohia. E tē faʻaʻite mai nei teie mau mea ē, tē vai ra tei hāmani i te mau mea atoʻa. Nō tōna onoono, nō te faʻaʻitehia e te hōʻē tāpaʻo, ʻua tāʻiri vāvā ʻArama ia Torihora. E nō tōna māuiui, ʻua tātarahapa Torihora, e ʻua parau ʻōna ē ʻua haʻavarehia e te tiaporo. ʻAita e tītauhia ʻia haʻavarehia tātou. Tē faʻaʻite tāmau noa nei te mau temeio o te ora i mua ia tātou, nā te hōʻē mātaʻitaʻiraʻa poto noa e te feruriraʻa i niʻa i te mau ʻohipa māere o te raʻi, e roaʻa ia tātou i te tiʻaturi e te parauraʻa ē, tōʻu Faʻaora e tōʻu Atua. ʻOia mau, tē ora nei tō tātou Metua. Terā rā, nō te ʻite, te tiʻaturi, te faʻaearaʻa i roto i te Atua, tītauhia tō tātou ʻāʻau ʻia fāriʻi i te vārua o te parau mau. ʻUa haʻapiʻi mai ʻArama ē, e roaʻa te faʻaroʻo nā roto i te faʻaearaʻa. ʻUa faʻaʻite mai Moromona, eʻita roa tā te taʻata e roaʻa i te faʻaroʻo e te tīaʻiraʻa e fāriʻi i te Vārua o te Atua, maori rā, e marū, e ʻāʻau marū, e te haʻehaʻa. ʻUa parau te ariʻi Peniamina ē, te feiā atoʻa e tuʻu atu i te hanahana o te ao nei i mua roa, e ʻenemi ʻoia i te Atua. Nā roto i te pāpetitoraʻa, ʻua faʻahoʻihia te parau tiʻa o te mau mea atoʻa. Tē faʻaʻite ra Iesu Mesia i tōna haʻehaʻa ei ʻāteriputi tumu nō te tiʻaraʻa pipi nāna. Tītauhia te mau pipi ʻāpī atoʻa ʻia faʻaʻite i te haʻehaʻa nā roto i te pāpetitoraʻa, ei reira ʻo rātou atoʻa ʻo tē faʻahaʻehaʻa ia rātou iho i mua i te Atua, ʻo tē hinaʻaro ʻia pāpetitohia ra, ʻia haere mai i te ʻāʻau ʻoto e te vārua haʻehaʻa. E hōroʻa te māfatu haʻehaʻa i te pipi i te hinaʻaro ʻia tātarahapa, ʻia haʻapaʻo. ʻEiaha oti, e ʻāfaʻi mai te Vārua o te Atua i te parau mau i te reira māfatu e tomo atu i roto. Nā te ʻereraʻa i te haʻehaʻa e faʻatupu i te tohuraʻa a te ʻāpōsetolo Paulo i te parauraʻa mai ē, e riro te taʻata nei ei miʻimiʻi, ei nounou moni, e faʻaʻahaʻaha, e teʻoteʻo, e faʻaʻino, e faʻaroʻo ʻore i te Metua, e māuruuru ʻore e te viʻiviʻi, e aroha ʻore, e tahe mau parau au, e pari haʻavare noa, e haʻapaʻo ʻore, e ʻiriā, e te au ʻore i te taʻata maitataʻi ra. Te aniraʻa a te Faʻaora ʻia haʻapiʻi mai i tāna, e aniraʻa ia ʻia fāriu ʻē i te mau faʻahinaʻaroraʻa o te ao nei, e ʻia riro e marū e te ʻāʻau haʻehaʻa. I reira tātou e nehenehe ai e amo i tāna tuto, e ʻia ʻite ē, e mea māmā ia, ʻaita tiʻaraʻa pipi e mea teiaha, mea ʻoaʻoa rā. Mai tā Peretiteni Nelson e haʻapiʻi noa nei, e nā niʻa iho noa nei ē, nā te haʻapiʻiraʻa mai nō niʻa i te Mesia e i tāna mau haereʻa, e arataʻi ia tātou ʻia ʻite iāna, e ʻia here atoʻa iāna. Nā roto i te hiʻoraʻa maitaʻi, i tōna faʻaʻiteraʻa i te hōhoʻa nō te here ia vetahi ʻē mai iāna iho, e mea tē tāpeʻa ʻore. ʻUa riro tāna ʻohipa i niʻa i te fenua nei, ʻa vaiiho ai ʻoia i tōna iho hinaʻaro e tōna tino i niʻa i te fata, ei hiʻoraʻa nō te haʻapaʻoraʻa i te mau parau tumu tei patuhia i niʻa i te ʻevanelia. ʻUa riro taua nā piti parau tumu ei hiʻo rāpae, ʻeiaha vetahi ʻē, ʻeiaha rā ʻimiraʻa te maitaʻi e te hanahana nō tātou iho. Te temeio o te reira, ʻoia hoʻi, ʻia haʻapūai anaʻe i tā tātou mau tautoʻoraʻa i niʻa i te here o te Atua, ʻeiaha vetahi ʻē, e ʻitehia mai ia tātou te faufaʻa hanahana. Te tamaroa e te tamahine nā te Atua e roaʻa mai te hau e te ʻoaʻoa. E riro tātou ei hōʻē i te Atua, ei hōʻē te tahi e te tahi i roto i te here o te tāviniraʻa. E fāriʻi tātou i te ʻiteraʻa pāpū i te Vārua Maitaʻi nō te here tāfetafeta ʻore, te hotu hoʻi tā Rehi i parau, e mea monamona roa te reira i tō te mau mea atoʻa tāʻu i tāmata ana. Te torona tā te Mesia i fāriʻi nā roto i te hōroʻaraʻa i te raveraʻa i te mau mea atoʻa tāna e nehenehe nō te faʻaʻite i te here o te Metua, e te mea e mauhia ra e te Metua, ʻoia hoʻi te faʻateiteiraʻa. E haʻamata te faʻaʻamuraʻa i tō tātou vārua e tō tātou tupu e te here hope o te Atua i roto i te ʻutuāfare, nā roto i te peu tūʻatiraʻa tāmahana, te pure tātaʻitahi, te pure ʻutuāfare i te iʻoa o te Tamaiti fānau tahi. Observing the Sabbath day together and individually holding E mau i te paʻari faʻatiʻa, i te parau faʻatiʻa nō te hiero, nō te faʻaʻohipa pinepine i taua parau faʻatiʻa ra. ʻA tupu tātaʻitahi ai tātou i roto i te hāroʻaroʻaraʻa i te here nō te Metua e te Tamaiti, e tupu atoʻa tō tātou māuruuru e te here nō vetahi ʻē. E rahi atu ā tō tātou ʻaravihi nō te here e nō te tāvini i rāpae i te ʻutuāfare. ʻOia mau, tā tātou ʻohipa i roto i te ʻutuāfare, ʻo te umu faʻataheraʻa ia i te tiʻaraʻa pipi vai maoro tei ʻī i te ʻoaʻoa. Te haʻamaitaʻiraʻa au roa aʻe o te ʻevaneria, tā māua tāʻu vahine i fāriʻi i roto i te ʻutuāfare, ʻoia hoʻi, te haʻamātauraʻa e te faʻahanahanaraʻa i te Atua, e te ʻōpereraʻa i tōna here i tā māua huaʻai. E riro mai te here i te Atua e te tāvini i te tahi i te tahi i ravehia i te fare e te tāviniraʻa i rāpae, e ʻatiriputi nō te aroha, hōʻē ia teie hiʻoraʻa i te tāviniraʻa haʻamoʻahia i roto i te pātireia o te Atua. Mai tā te ʻāpōsetolo a te Fatu, e riro tātou ei hōʻē e ʻōna. I reira tātou e faʻatiʻahia ai ʻia hiʻo nā roto ia rātou i te Fatu, mā tō mau manaʻo atoʻa, mā te ʻore feʻaʻa, e te mataʻu ʻore. Mai tāna mau perofeta ora e te mau ʻāpōsetolo e ora tātou mai te ʻāʻau ʻī i te here i te mau taʻata atoʻa, i te ʻutuāfare faʻaroʻo, i te faʻaunauna noa i te parau-tiʻa, tō ʻoutou mau feruriraʻa i te mau taime atoʻa. E maʻiri mai i te haʻapiʻiraʻa tumu nō te autahuʻaraʻa i niʻa i tā ʻoutou vārua mai te hupe nō te raʻi mai. Nā muri i te mau perofeta e te mau ʻāpōsetolo, e ʻāmui atu tātou i te haʻamenemeneraʻa o te faʻaroʻo, haʻapūaihia e te tāviniraʻa haʻamoʻahia, e riro ai te Vārua Maitaʻi ei pipi nō tātou i te mau taime atoʻa, tā ʻoutou tetepa ei tetepa taui ʻore, e mana mure ʻore, e tae noa mai te reira iā ʻoe mā te faʻahepo ʻore e a muri noa atu. ʻO teie te mau parau fafau nō te faʻanahoraʻa a te Metua. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As directed. ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui atu te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene, i te hīmene Māuruuru mātou e te Atua. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou i te Peretiteni Stephen G. Lund, e tāvini nei ei Peretiteni Rahi nō te Feiā ʻĀpī Tamaroa. E peʻehia mai ʻoia e Elder David A. Bednar, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. This is the Sunday morning session. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi Tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. During this past summer, I roto i te tau veʻaveʻa i maʻiri aʻe nei, hau atu i te 150,000 feiā ʻāpī ʻati aʻe teie nei ao, e ʻua tupu tō rātou faʻaroʻo hōʻē i roto i te hānere i te hopeʻa hepetoma i roto i tā rātou mau ʻāmuiraʻa nō te pupu e te feiā ʻāpī, ʻaore te FSY ʻōtaeraʻa. Te māpuhiraʻa mai i rāpae i te ʻōpanipaniraʻa rahi 31, te rahiraʻa o rātou e ʻohipa i te haʻapūairaʻa i tō rātou faʻaroʻo i te Fatu i tae iho e rātou. E rave rahi o te feiā ʻāpī au hiʻoraʻa tei maraʻa marū noa tae atu i te hōhonuraʻa i tō rātou faʻafaʻiuraʻa. I te hopeʻa ra o tā rātou hepetoma, ui atu vau i te uiraʻa: Mai te aha te tupuraʻa te ʻāmuitahiraʻa? Mai te riʻi tā rātou pāhonoraʻa. ʻOia nei, i monirē ra, ʻāruʻi noa vau i tōʻu metua vahine, nō te mea, ʻua tono mai ʻoia iāʻu, e ʻaita vau i mātau i te hōʻē taʻata, e ʻaita vau i manaʻo nōʻu terā rururaʻa, e eʻita tōʻu mau hoa e noaʻa mai. Terā rā mahana pae teie nei, ʻua hinaʻaro noa vau e faʻaea mai i ʻō nei. Tē hinaʻaro nei au e ʻāmui te vārua i roto i tōʻu oraraʻa, tē hinaʻaro nei au i te huru oraraʻa. Tē fānaʻo ra rātou i tā rātou iho ʻāʻamu nō te faʻaʻite i te teatearaʻa o te mau hōroʻa o te vārua tei tāmā ia rātou i te arataʻiraʻa ia rātou i taua tupuraʻa faʻafāriuhia, ʻua taui atoʻa hoʻi, nā roto i te FSY i tōʻu ʻiteraʻa i te Vārua o te Atua, tē pāhono mā te tutuʻu ʻore, e te hinaʻaro parautiʻa o te ʻāʻau tātaʻitahi o teie rahiraʻa feiā ʻāpī tei fāriʻi tātaʻitahi i te itoito nō te tiʻaturi iāna i roto i taua hepetoma, i roto i iāna haʻapaʻoraʻa. Mai te ʻanaʻana o te tino, te pahi ʻāuri i niʻa i te miti, tē ora nei tātou i roto i te tahi oraraʻa vārua 150 e māreva. Te vāhi te reira, te mau hiaʻai ʻanaʻana e ʻia feruri mā te tāpeʻa maitaʻi, e ʻaore rā e nehenehe hoʻi e mutu i reira, e tūtaeʻaurihia, e marua huʻahuʻa mā te puaʻarohi. E aha te mau ʻohipa e tiʻa ia tātou ʻia rave nō te tāpeʻaraʻa i te ahiru o tō tātou hiaʻai? Te mau ʻiteraʻa, mai teie FSY mūtaʻa, te mau pū haʻapaʻoraʻa, te mau pureraʻa ʻōroʻa, te mau misiōni, tē nehenehe e tauturu nō te haʻapūai i tā tātou mau ʻiteraʻa pāpū, e tē tūraʻi ia tātou nā roto i te ʻohuraʻa, te ʻamahiraʻa ʻia roaʻa i te pae vārua te vāhi e hau ai. ʻOia nei, e aha tā tātou e rave nō te faʻaea i reira, ʻia tāmau i te haere tiʻa atu i mua i te tiʻamaitaʻiraʻa i te Mesia. E ʻia heʻe marū noa te ʻiteraʻa pāpū i muri. Tē tītauhia ia tātou ʻia tāmau noa i te rave i taua mau mea ra, tei ʻāfaʻi ia tātou i reira i te ʻōmuaraʻa, mai te pure onoono ʻia hopu ia tātou i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa e aupuru mā te ʻāʻau ʻateʻate. Te tahi pae o tātou e tītauhia ʻia faʻaʻohipa i tō tātou faʻaroʻo i roto i te Fatu ʻia faʻaitoito i te haere i te pureraʻa ʻōroʻa. ʻIa tae rā i reira, e faʻaora piʻoheraʻa rātou i te ʻōroʻa a te Fatu, te inuraʻa i te mau parau tumu, te ʻevanelia, te faʻatiʻaraʻa i te ʻāmuiraʻa o te ʻĒtārētia, tē nehenehe e tono ia tātou te fare mā te faʻauruhia e te pūai o te Vārua. Nō hea mai te mana ʻia ʻāmuihia te taʻata i roto i te ʻāmuitahiraʻa? I te FSY, 150000 hau atu o tā tātou feiā ʻāpī, tei haere mai ʻia ʻite pāpū i te Faʻaora mā te faʻaʻohipa i te parau, nō te ʻāmui i te vāhi toʻopiti, ʻaore rā hau atu o rātou tei ʻāmui nā roto i tōna iʻoa. ʻIa haʻapiʻi, ʻia faʻaʻohipa te ʻevanelia i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia hīmene ʻāmui i te fāriʻi i te hau i roto i te Mesia, e faʻaueraʻa mana pūai teie nō te faʻaararaʻa pae vārua. Teie ʻohipa tei ʻati i te ao nei, i te feiā ʻāpī tamāroa e tamāhine, ʻua hoʻi ia rātou i teie nei i tō rātou mau nohoraʻa nō te faʻanaho e aha te auraʻa, te tāmauraʻa i teie parau. Tiʻaturi i te Fatu, e inaha ʻua haʻatihia e te mau mea ʻiʻino o teie nei ao. E ʻohipa taʻa ʻē te faʻauru iāna i te tahi vāhi māniania ʻore, mā te haʻaturu mai te pāpaʻiraʻa moʻa māhorahora maitaʻi, terā rā e ʻohipa e roaʻa te amoraʻa i tō rātou tiʻaraʻa pipi tarairei. I roto i te mau faʻatianiraʻa ʻiʻino, ʻua tītauhia ia tātou ʻia tūtava i te faʻaroʻoraʻa iāna, noa atu, e nā roto tātou i te taʻa ʻore i tō ʻoe huru e te tūroriraʻa e tō ʻoe tiʻaturiraʻa. ʻEiaha tātou ʻia feʻa e hōhoʻa nō te mau ʻaito tē faʻaʻitehia i tā tātou mau feiā ʻāpī, ʻia hōroʻa iho ā rātou i tō rātou ʻāʻau e tō rātou manaʻo, ʻia tiʻa pāpū rātou e ʻaro i te mau tauiuiraʻa morare i te tau. E aha tā te ʻutuāfare e rave i te fare nō te patu i niʻa i te mana o te haereraʻa i mua i te pae vārua? E tāvini hoʻi au ei tāne faʻaipoipo nō te peretiteni o te feiā ʻāpī tamāhine o Kititi. I te hōʻē pō, ʻua faʻaʻohipahia vau nō te tunu cookies i te vāhi tunuraʻa māʻa, te faʻatere ra tōʻu hoa here i te pae auahi i te fare pureraʻa nō te mau metua e tā rātou mau tamāhine faʻaineine ra nō te ʻāmui atu i roto i te pū haʻapaʻoraʻa feiā ʻāpī tamāhine i te hepetoma e haere mai nei. I muri mai i te faʻaʻiteraʻa e hia e hā e hōpoi mai, ʻua parau mai ʻoia, e mahana piti i te poʻipoʻi, ʻia ʻāfaʻi atu ʻoe i tā mau tamāhine herehia i te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e tauahi pāpū ʻoe ia rātou, e ʻāpā maitaʻi ʻoe ia rātou, nō te mea eʻita rātou e hoʻi mai. ʻUa faʻaroʻo i tō ʻoe taʻata i te hahaʻeraʻa, i reira tō ʻiteraʻa ē, ʻo vau taua taʻata ra, eʻita hoʻi e hoʻi mai. Terā rā ʻua tāmau noa ʻoia i te parau, i te taime i toʻo ʻoe i taua nā tamāhine mahana piti, e vaiihohia i muri ia rātou te faʻaʻoaʻoaraʻa faufaʻa ʻore, e ʻāmui rātou hōʻē hepetoma te maoro nō te haʻapiʻi nō te tupuraʻa e ʻia tiʻaturi i roto i te Fatu. E pure ʻāmui mātou, e hīmene, e tūtū i te māʻa, e tāvini, e faʻaʻite i tō mātou ʻiteraʻa pāpū i te raveraʻa i te mau mea tei tauturu ia mātou ʻia ʻāmui i te vārua o te Metua i niʻa i te raʻi, te roaraʻa o taua hepetoma ra e tae roa atu, ʻia puru roa atu i roto i tō rātou mau ivi. E i taua mahana māʻa ra, te mau tamāhine tā ʻoe e hiʻo i te pouraʻa mai i raro i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e ʻere ia te mau tamāhine ʻo tā ʻoe e vaiiho atu i te mahana piti ra. ʻUa riro ia rātou ei tino ʻāpī, mai te mea e tauturu ʻoe ʻia tāmau noa rātou i te tāpeʻa i taua faito teitei ra o te manureva, ʻia māhuehue rātou ia ʻoe. E taui mau iho ā rātou, e ʻoia mau e nā reira atoʻa mai te hōʻē ʻutuāfare. I taua mahana māʻa ra, te reira mau iho ā ʻo tāna i tohu. I tōʻu tuʻuraʻa atu i te mau fāriʻi ē, ʻua faʻaroʻo atu vau i te reo o tōʻu hoa i roto i te hōʻē vāhi hau, te reira taʻata ora, te reira te mau tamāhine, i te putuputuraʻa hou ā hoʻi atu ai i tō rātou mau fare, ʻua parau ʻoia ē, auē hoʻi ē, tēnā hoʻi ʻoutou, ʻua hiʻopoʻa noa mātou ia ʻoutou i te roaraʻa o te hepetoma tā mātou mahana māʻa tamāhine. Te feiā ʻāpī, taua hara nō Tiona, tei tere nā roto i te tau faʻahiahia roa, fāriʻi i te ʻoaʻoaraʻa i roto i te ao, tei ʻī i te tohu, te ʻāhuehueraʻa, i ʻore ē te reira e riro ei tufaʻa nō teie nei ao, e tāna mau faʻanahoraʻa tei haʻapōiri i te moʻaraʻa tē vai ra nei, te tahi faʻautuʻaraʻa taʻa ʻē. ʻUa parau ʻo G.K. Chesterton mai te huru ra ē ʻua ʻite ʻoia i te māʻimiraʻa mai te hōʻē fare haʻatumuhia i rōpū i tō te ʻĒtārētia patururaʻa, i parau ai ʻoia ē, e tītauhia ia tātou i te au i te ao nui. I terā iho ā taime mai te hōʻē pare taehae tei tiruihia, e inaha mai tō tātou hoʻi fare, e nehenehe ai tātou e hoʻi i te pō. Māuruuru maitaʻi. ʻAita rātou i haere i rāpae ʻo tahi noa, ʻua tauturu te tahi i te tahi, tē iā ʻoe ra rātou, e tē peʻe ra rātou i te hōʻē perofeta ora, Peretiteni Russell M. Nelson, tei arataʻi mā te ʻite pāpū mai te hōʻē hiʻo tei poro, e tei faʻaitoitoraʻa rahi nō teie anotau, te ʻāmuitahiraʻa o ʻĪteraʻera. E riro hoʻi te reira ei teiteiraʻa e te faʻahiahia. I teie anotau veʻaveʻa, tei roto māua tōʻu hoa here Kaylene i te tauiraʻa i te manureva Amsterdam, te vāhi o tau matahiti i muri mai, mitionare ʻāpī ïa vau, tōʻu ʻāvaʻe, tōʻu tūtavaraʻa i te haʻapiʻi i te reo Dutch, te tau ra tō mātou KLM. ʻUa faʻaʻite te tāpena i te tahi parau tano ora nā roto i te PA system i muri mai i te hōʻē taime muhumuhu, ʻua mutamuta tōʻu taoʻa ʻohipa, manaʻo anaʻe au e Dutch, ʻua hiʻo vitiviti māua i niʻa, hiʻohiʻo atu ra māua i te mau manaʻo, ʻua moʻe te taʻatoʻaraʻa i tōʻu hiʻo maireraʻa. I niʻa i te huru teitei o te faʻaroʻo, ʻua rave ïa māua i te taʻahiraʻa nā roto i te tauraʻa manureva i niʻa i te ʻēʻa nō te temeio, te topa ua mai i niʻa ia māua e mitionare. ʻUa hoʻi tāʻue noa mai au i roto i teie anotau nei, nā roto i te hōʻē mitionare ora, tē paʻuma ra ʻoia i niʻa i te hōʻē manureva nō te mārere atu i te fenua ʻāiʻa, ʻua faʻaʻite mai ʻoia iāna ē ʻua ui mai, Peretiteni, e aha te ʻohipa tāʻu e rave ʻia vai pūai noa vau? Hōʻē ā huru uiraʻa e vai nei i roto i te feruriraʻa o tā tātou feiā ʻāpī, ʻia vaiiho mai rātou i teie FSY ʻāmuitahiraʻa, te pūhapa a te feiā ʻāpī, te mau tere i te hiero, e i te mau taime atoʻa e auaʻi rātou i te mau mana pūai o te raʻi ra. Nā hea te hereraʻa i te Atua e faʻafāriu i niʻa i te tiʻaraʻa pipi taraire? ʻUa tupu i te tahi tāpoʻi here tiʻa nōʻu i taua mitionare ra, tei tāvini nei i tāna tau hora hopeʻa nō tāna mitioni, e i roto i taua taime haʻuteʻute o te vārua, ʻua faʻaroʻo atu vau i tōʻu reo pararī, i te parauraʻa ē, eʻita ʻoe e ʻōmono i te faʻaʻepa nō te faʻaʻite i tōna iʻoa. ʻUa hinaʻaro au i te tuʻu i tōʻu rima i niʻa i tōna tāpono mā te parau, i ʻō nei te mea tā ʻoe e rave, ʻa hoʻi i te fare ʻia riro ʻoe mai te reira, e maitaʻi rahi tō ʻoutou. ʻUa fātata ʻoutou i te ʻanaʻana i roto i te pōuri, tā ʻoutou mitioni haʻapaʻoraʻa i te mau tūtia tei faʻariro ia ʻoutou ei tamariʻi nā te Atua faʻahiahia roa. ʻA faʻaʻohipa i te reira i tō ʻoutou fare, te mea i ʻohipahia ʻoutou mā te mana pūai i ʻō nei. ʻUa haʻapiʻi ʻoutou i te pure, e ʻo vai tā ʻoutou e pure, e te reo nō taua pure ra. Haʻapiʻi ʻoutou i tāna parau, e ʻua here ʻoutou i te Faʻaora mā te faʻariro ia ʻoutou mai iāna ra te huru. ʻUa here ʻoutou i te Metua i niʻa i te raʻi ra. ʻUa ʻite au. E taʻa ʻē, taʻa ʻē te mau parabole nō te ʻaravihi hau aʻe a te Fatu Iesu Mesia nō te haʻapiʻi i te taʻata. ʻIa hiʻo mai terā noa, e mau ʻāʻamu ïa te mau parabole a te Faʻaora, nō te faʻaau i te mau parau mau pae vārua i te mau mea, e te mau ʻohipa e tupu i te tāhuti nei. E hiʻoraʻa, ʻua ʻī te mau ʻevanelia o te Faufaʻa ʻĀpī i te mau haʻapiʻiraʻa e faʻaau nei i te pātireia o te ao ra i te hōʻē huero tīnapi, i te hōʻē puʻe taoʻa rahi, i te hōʻē fatu, e tāna mau rave ʻohipa i roto i te ʻō vine, i nā paretenia 10, e tē vai atu ra. I roto i tā te Fatu tāviniraʻa i te fenua nō Tarirea, tē parau nei te papaʻiraʻa moʻa ē, ʻaita roa rā e parau parabole ʻore i parauhia e ana ia rātou. Te auraʻa, ʻaore rā te parau tei manaʻohia nō te hōʻē parabole, ʻaita ïa e parau māramaramahia. ʻAita. ʻA māpiha noa te ʻāʻamu i te parau mau hanahana i te feiā ʻapo, mai te au i te fāito o tō rātou faʻaroʻo i te Atua, tō rātou iho faʻaineineraʻa pae vārua, e tō rātou ineine ʻia haʻapiʻi. Nō reira, tītau-roa-hia ʻia faʻaʻohipa i te hōʻē taʻata i tōna tiʻamāraʻa pae mōrare, e ʻia faʻaitoito i te ani i te ʻimi i te pātōtō nō te ʻite mai i te mau parau mau i roto i te parabole. Tē pure maitaʻi nei au i te Vārua Maitaʻi ʻia haʻamāramarama ia tātou tātaʻitahi, ʻa feruri ai te faufaʻa rahi o te parabole nō te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa hui ariʻi. Tāmau atu ra Ietu i te parauraʻa atu i te parau parabole ia rātou, nā ʻō atu ra: E au te pātireia o te ao i te hōʻē ariʻi tei faʻatupu i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nā tāna tamaiti. E ʻua tono atu ra i te mau tāvini e tiʻi i te feiā i parauhia ra e haere mai i te ʻōroʻa. E ʻaita rātou i tae mai. ʻUa tono atu ra ʻoia i te tahi mau tāvini ʻē ā, nā ʻō atu ra: ʻA taʻo atu i te feiā i parauhia ra, inaha, ʻua nahonaho tāʻu ʻamuraʻa, ʻua tiʻapaʻihia tāʻu mau puaʻatoro e tāʻu mau puaʻa faʻaʻamu. ʻUa nahonaho roa, ʻa haere mai i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻAita rā rātou i haʻapaʻo mai, haere ʻē atu ra te tahi i tāna ra ʻāua, e te tahi i tāna ra hoʻoraʻa. I tahito ra, hōʻē taime ʻoaʻoa rahi i roto i te oraraʻa ʻāti Iuta, ʻo te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa ïa. E ʻōroʻa e haere hōʻē hepetoma te maoro, ʻaita anaʻe piti. E tītauhia te faʻanahoraʻa rahi nō taua ʻohipa ra, e faʻaara-aʻena-hia te mau manihini, e faʻahaʻamanaʻoraʻa tei faʻataehia i te mahana mātāmua nō te ʻōroʻa. Te tītauraʻa manihini a te hōʻē ariʻi i tōna mau taʻata i te hōʻē faʻaipoiporaʻa mai teie, e hiʻohia ïa mai te hōʻē faʻaueraʻa. Noa atu rā, e rave rahi manihini tei poroʻihia i roto i te parabole, tei ʻore i haere mai. Te pātoʻiraʻa i te haere i te ʻōroʻa a te ariʻi, e ʻohipa faʻaʻorurehau ïa i te mana ariʻi e faʻahaʻehaʻaraʻa i te tino o te ariʻi faʻatere e tāna tamaiti. Te haere-ʻē-raʻa te hōʻē taʻata i tōna ʻāua e te tahi i tāna ʻimiʻimiraʻa moni, e tāpaʻo ïa nō te haperaʻa tā rāua mau ʻohipa e rave mātāmua roa, e nō te tāuʻa-ʻore-raʻa rahi i te hinaʻaro o te ariʻi. Tē parau faʻahou nei te parabole: ʻUa parau atu ra ʻoia i tāna mau tāvini, ʻua nahonaho te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nei, ʻāreʻa te feiā i parauhia ra, ʻaore ïa i au. E teie nei, ʻa haere i te mau ʻēʻa rarahi ra, e te feiā atoʻa i ʻitea atu ia ʻoutou ra, e taʻo atu e haere mai i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Haere atu ra taua mau tāvini ra i te mau ʻēʻa rarahi, e ʻua ope atoʻa mai ra i te ʻite-atoʻa-hia ia rātou ra, te maitaʻi e te ʻino. ʻĪ roa aʻera taua ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa ra i te manihini. Te peu i terā mau tau, e hōroʻa ïa te taʻata fāriʻi o te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa i roto i te parabole, ʻo te ariʻi ïa, i te ʻahu nō te mau manihini. Te mau ʻahu faʻaipoiporaʻa, e mau ʻahu tano noa ïa, e ʻoʻomo te mau taʻata atoʻa e tae mai. ʻAita faʻahou ïa e patu taʻata, ʻaita e tiʻaraʻa, e pārahi ïa te taʻata i reira mā te ʻai faito. ʻAita e taime nō te taʻata tei tītau manihinihia i niʻa i te mau ʻēʻa rarahi, ʻia haere mai i te faʻaipoiporaʻa. ʻAita atoʻa hoʻi e rāveʻa nō te hoʻo mai i te ʻahu tano nō te ʻōroʻa. E nō reira, ʻua hōroʻa paha ïa te ariʻi i te mau manihini i tōna iho mau ʻahu. ʻUa fānaʻo pauroa i te rāveʻa nō te ʻahu i te ʻahu nō te ariʻi. I te tomoraʻa te ariʻi i roto i te piha faʻaipoiporaʻa, ʻua hiʻo ʻoia i te mau taʻata, e ʻua haru ʻoiʻoi tōna mata i niʻa i te hōʻē manihini tei ʻitea-maitaʻi-hia, ʻaita i ʻoʻomo i te ʻahu faʻaipoiporaʻa. ʻUa faʻahaerehia mai terā taʻata, e ʻua ui aʻera te ariʻi: E hoa, e aha ʻoe i tae mai ai i ʻō nei, ʻaore e ʻahu faʻaipoiporaʻa? ʻAita atu ra āna e parau. Te uiraʻa a te ariʻi, ʻoia hoʻi, nō te aha ʻoe i ʻore i ʻoʻomo i te ʻahu faʻaipoiporaʻa, ʻua hōroʻahia hoʻi te reira iā ʻoe? E tiʻa roa ʻia parau ē, ʻaita te ʻahu o terā taʻata i tano nō te ʻohipa taʻa ʻē. E terā parau ē, ʻaita atu ra āna e parau, e faʻaʻiteraʻa ïa ē, ʻua ʻite terā taʻata, ʻua hape iho ā ʻoia. Tē faʻaʻite nei te Elder James Talmage i te auraʻa nō te ʻohipa a te taʻata. ʻIa parauhia te hapa o terā manihini i ʻore i ʻahu iāna, e hapa nō te tāuʻa ʻore, te faʻatura ʻore mau, ʻaita rā, e ʻohipa māinaina atu ā, e mea pāpū ïa, ʻia hiʻohia te ʻohipa. I te haʻamataraʻa, e mea manaʻonaʻo e te faʻatura te ariʻi i te taʻata, i te uiuiraʻa nāhea paʻi ʻōna i te tomoraʻa, e ʻaita e ʻahu faʻaipoiporaʻa. ʻAhani ʻua faʻataʻa mai terā taʻata i te tumu nō te reira, ʻaore rā, ʻahani E haʻamāramaramaraʻa tāna, e parau mai hoʻi ia ʻoia, ʻāreʻa rā, tē parauhia ra ē ʻua vai mū noa ʻoia. Tē parau faʻahou ra Elder Talmage, ʻua faʻatae faʻahepo-ʻore-hia te mau tītauraʻa i te mau taʻata atoʻa i ʻitehia e tāna mau tāvini. E tomo ra rātou tātaʻitahi nā te ʻūputa o te aoraʻi. E hou ʻa haere ai i te piha ʻōroʻa, i reira te ariʻi e haere tino roa mai, e ʻahu rātou tātaʻitahi i te ʻahu tanu. Nō terā rā hapa, e auē, ʻua tomo mai ʻoia nā te tahi atu vāhi, e nō te ʻore ʻoia i nā mua i te feiā tīaʻi i te ʻūputa, e hiutira ia ʻoia. ʻUa parau te hōʻē taʻata pāpaʻi Teretetiano ʻo John Reed ē, te pātoʻiraʻa o terā taʻata ʻia ʻoʻomo i te ʻahu faʻaipoiporaʻa, e hiʻoraʻa mau ia nō tōna faʻatura ʻore i te ariʻi e i tāna tamaiti. E ʻere, ʻua ʻere noa ʻoia i te ʻahu faʻaipoiporaʻa, ʻaita, ʻua māʻiti rā ʻoia ʻeiaha e ʻoʻomo mai. ʻUa pātoʻi ʻoia mai te ʻuru rehau ʻia ʻoʻomo i te ʻahu tanu nō terā ʻohipa. I reira rā te pāhonoraʻa pāpū a te ariʻi. ʻA ruʻuruʻu iāna i te rima e te ʻāvae, ʻa hōpara atu i rāpae i roto i te pōiri, tei reira te ʻoto e te ʻauʻauraʻa niho. ʻAita, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻaita te faʻaotiraʻa a te ariʻi nō terā taʻata i faʻatumu nā mua hia i niʻa i te ʻereraʻa tōna ʻahu faʻaipoiporaʻa. ʻUa faʻaoti roa hoʻi ʻoia ʻeiaha e ʻoʻomo mai i te reira. ʻUa hinaʻaro terā taʻata i te tura nō te haereraʻa i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻaita rā i hinaʻaro e peʻe i te peu a te ariʻi. I hinaʻaro ʻoia i rave i te mau mea mai tāna iho i hinaʻaro. Te mea ē ʻaita tōna ʻahu tano, e faʻaʻiteraʻa ia nō tōna ʻuru rehau o roto i te ariʻi e i tāna mau arataʻiraʻa. I reira te parabole e faʻaoti ai, e rave rahi hoʻi tei parauhia, e iti rā tei māʻitihia. E mea faufaʻa rahi te faʻatanoraʻa a Iotefa Temita i roto i tāna ʻiritiraʻa faʻauru nō te Pīpīria. E rave rahi hoʻi tei parauhia, e iti rā tei māʻitihia, nō reira e ʻere te taʻatoʻaraʻa tei ʻoʻomo i te ʻahu faʻaipoiporaʻa. Te tītauraʻa manihini i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e te māʻitiraʻa e ʻāmui i te ʻōroʻa, ʻua ʻāpiti hoʻi ia. E mea taʻa ʻē rā. Nō te mau tāne atoʻa e te mau vahine atoʻa te tītauraʻa manihini. E nehenehe roa atoʻa te hōʻē taʻata e fāriʻi i te tītauraʻa manihini, e ʻia pārahi i roto i te ʻōroʻa. ʻAita rā i māʻitihia nō te ʻāmui, nō te mea ʻaita tōna ʻahu faʻaipoiporaʻa tano nō te faʻaroʻo fāriu i te Fatu Iesu Mesia e i tōna maitaʻi rahi e te hanahana. Nō reira, tē vai nei te piʻiraʻa a te Atua, e tā tātou iho pāhonoraʻa i terā piʻiraʻa. E rahi paha tei piʻihia, e iti rā tei māʻitihia. Te māʻitiraʻahia e ʻere ia i te tiʻaraʻa taʻa ʻē tei tuʻuhia i niʻa ia tātou. ʻAita, nā ʻoutou e nāʻu nei, i te hopeʻa, e māʻiti, ʻia riro ei taʻata māʻitihia nā roto i te faʻaʻohiparaʻa parautiʻa o tō tātou tiʻamāraʻa mōrare. E hiʻo maitaʻi na i te parau māʻitihia i roto i te mau ʻīrava mātau maitaʻi nō te puta fafau. E rave rahi tei piʻihia, mea iti rā tei māʻitihia. E aha te tumu ʻaita rātou i māʻitihia? Nō te mea ʻua faʻatumuhia tō rātou ʻāʻau i niʻa i te mau mea nō teie nei ao. E tē tītau nei rātou ʻia faʻaturahia rātou e te taʻata. Tē tiʻaturi nei au ē, mea ʻōhie roa te hopeʻa o te mau ʻīrava. ʻAita tā te Atua e tāpura feiā maimoa o tā tātou e feruri mai te hōʻē e tuʻuhia tātou, tō tātou iʻoa ʻia tae i te hōʻē mahana. ʻAita ʻoia e tāʻotiʻa i te feiā māʻitihia i te tahi noa mau puʻeraʻa. ʻAita. Nō tō tātou rā ʻāʻau, tō tātou mau hiaʻai, tō tātou faʻaturaraʻa i te mau fafauraʻa i te mau ʻōroʻa nō te ʻevanelia. Tā tātou haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa, e hau roa atu te aroha i te tahi tiʻa tāraʻehara a te Faʻaora e faʻaoti ē, tei roto ānei tātou i te feiā māʻitihia e te Atua. E ʻua itoito hoʻi tātou i te pāpaʻi, e i te faʻaitoito i tā tātou mau tamariʻi, tō tātou mau taeaʻe atoʻa, ʻia tiʻaturi i te Mesia, ʻia faʻatōroʻahia hoʻi, ʻia faʻaʻāfarohia hoʻi i te Atua. ʻUa ʻite hoʻi tātou ē, nā roto i te maitaʻi i faʻaorahia ia tātou, hope noa atu ā te mau mea o te maraʻa ia tātou ʻia rave. I roto i te apiapi o tō tātou oraraʻa tāmahana, i te ʻārepurepu o teie nei ao tā tātou e ora nei, e ʻōnevanevahia paha tātou i te mau mea mure ʻore e te faufaʻa roa aʻe, i te faʻariroraʻa i te ʻārearea ʻĀrearearaʻa, te manuia, te tūʻiroʻo e te tiʻaraʻa teitei, ei ʻohipa mātāmua roa nō tātou. E riro tō tātou manaʻonaʻoraʻa taupoto i te mau mea nō teie nei ao, e te faʻatura a te taʻata, i te faʻaʻere ia tātou i tā tātou tuhaʻa mātāmua, tuhaʻa matahiapo pae vārua nō te hōʻē mea iti aʻe i te māʻa pipi. Tē tāpiti nei au i te aʻoraʻa a te Fatu i tōna mau taʻata, tei faʻaorahia nā roto i te perofeta Hatai, nō te Faufaʻa Tahito. Tē nā ʻō mai ra Iehova Tapaota ra, e haʻamanaʻo mai tēnā i tō ʻoutou nā mau haereʻa. ʻIa hiʻopoʻa tātou tātaʻitahi i tā tātou mau ʻohipa mātāmua roa, i te pae tino, e i te pae vārua, mā te āteate e te pure, nō te hiʻo e aha te mau mea i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo tē haʻafifi i te mau haʻamaitaʻiraʻa tinitini tā te Metua i te ao ra, e te Faʻaora i ineine i te hōroʻa ia tātou. E tauturu mai te Vārua Maitaʻi ia tātou ʻia hiʻo ia tātou i tō tātou vairaʻa mau. ʻIa tītau tiʻa tātou i te hōroʻa pae vārua nō te mata e hiʻo e te tariʻa e faʻaroʻo, tē parau fafau atu nei au ē, e haʻamaitaʻihia tātou i te aravihi e te manaʻo faʻaoti nō te haʻapūai i tō tātou tūʻatiraʻa e te fafauraʻa i te Fatu ora. E fāriʻi atoʻa tātou i te mana nō te huru Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa. E i te hopeʻa, e piʻihia ai tātou, e e māʻitihia ai nō te ʻōroʻa a te Fatu. ʻA ara, ʻa ara, ʻa ʻahu na i tō ʻahu ʻunaʻuna e Tiona. ʻIa tupu noa hoʻi Tiona i te ʻunaʻunaraʻa e i te moʻaraʻa e tiʻa ai. ʻIa faʻarahihia tōna ra mau ʻōtiʻa e tiʻa ai, ʻia haʻapūaihia tōna ra mau titi e tiʻa ai. ʻOia ia, ʻoia mau, tē parau atu nei au ia ʻoutou na, ʻia tiʻa mai Tiona i niʻa, e ʻia ʻoʻomo hoʻi i tōna ra mau ʻahu nehenehe e tiʻa ai. Tē faʻaʻite ʻoaʻoa nei au i tōʻu ʻite nō te hanahana, e te pāpū, e te ora o te Metua mure ʻore, e ʻo tāna Tamaiti here ʻo Iesu Mesia. Tē parau pāpū nei au ē, ʻo Iesu Mesia tō tātou Faʻaora, e te Tāraʻehara, e tē ora nei ʻoia. E tē faʻaʻite pāpū atoʻa nei au ē, ʻua fā te Metua i te Tamaiti, i te tamāroa ra ia Iotefa Temita. E ʻua ʻōmuahia te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa o te ʻevanelia a te Faʻaora i te mau mahana hopeʻa nei. ʻIa tītau mai tātou tātaʻitahi, ʻia haʻamaitaʻihia hoʻi tātou i te mata e hiʻo, e te tariʻa e faʻaroʻo. ʻO tāʻu ia pure i te iʻoa moʻa o te Fatu Iesu Mesia. ʻĀmene. We are grateful to the Tabernacle. Māuruuru mātou i te pupu hīmene nō te fare menemene Temple Square, nō te nehenehe tā rātou i pūpū mai i te poʻipoʻi. I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene, Auē te paʻari e te aroha. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa, ʻo tō tātou ia perofeta here, te Peretiteni Russell M. Nelson. I muri mai i te aʻoraʻa a te Peretiteni Nelson, e ʻōpani mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene, Ara mai tātou. I muri iho, e hōroʻahia mai te pure hopeʻa e te Peretiteni Bonnie H. Gordon, e tāvini nei ei Peretiteni Rahi nō te Feiā ʻĀpī Tamāhine. My dear brothers and sisters, E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, māuruuru rahi tōʻu ʻia fāriʻi ia ʻoutou i te Tāpati poʻipoʻi hanahana. Tē vai tāmau nei ʻoutou i roto i tōʻu feruriraʻa. E faʻahiahia rahi tōʻu ʻia ʻite i tā ʻoutou huru raveraʻa i te mau taime atoʻa e ʻite ʻoutou i te tahi atu mau taʻata i roto i te fifi. E māere rahi tōʻu nō te faʻaroʻo e te ʻiteraʻa pāpū ia ʻoutou, tā ʻoutou e faʻaʻite tāmau noa nei. Tē taʻi nei au i niʻa i te mau māuiui o tō ʻoutou ʻāʻau, tō ʻoutou mau ʻinoʻino, e tā ʻoutou mau haʻapeʻapeʻaraʻa. ʻUa here au ia ʻoutou. Tē haʻapāpū atu nei au ia ʻoutou ē, tē here nei tō tātou Metua i te ao ra e tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia ia ʻoutou. ʻUa ʻite maitaʻi rāua i tō ʻoutou huru oraraʻa, tō ʻoutou maitaʻi, tō ʻoutou mau hinaʻaro, e tā ʻoutou mau pure nō te ani i te tauturu. Tē pure tāmau noa nei au ʻia ʻite ʻoutou i tō rāua here ia ʻoutou. E mea faufaʻa roa te ʻiteraʻa i tō rāua here. Nō te mea, mai te huru ra ē, tē arohia nei tātou i te mau mahana atoʻa nā te mau aroraʻa ʻuʻana o te mau parau ʻāpī. I tupu na paha te tahi mau mahana ʻa hinaʻaro ai ʻoutou e ʻōmo i tō ʻoutou piripou taʻotoraʻa, ʻa haʻamenemene ai ia ʻoutou e ani ai te tahi taʻata ʻia faʻaara mai ia ʻoutou i hope anaʻe taua ʻārepurepuraʻa ra. Terā rā, e aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, e rave rahi mau mea nehenehe e tīaʻi mai nei ia tātou. I te mau mahana i muri nei, e ʻite tātou i te mau faʻaʻiteraʻa rahi aʻe o te mana o te Faʻaora, ʻaita tō te ao nei i ʻite aʻe nei. I rotopū i te taime, e i te taime hoʻi mai ai, e hoʻi mai ai ʻoia mā te mana e te hanahana rahi, e hōroʻa mai ʻoia i te mau haʻamaitaʻiraʻa e rave rahi e te mau temeio i niʻa i te feiā haʻapaʻo maitaʻi. ʻĀtīrā noa atu, tē ora nei tātou i te taime i roto i te hōʻē tau fifi roa aʻe i roto i te ʻāʻamu o te ao nei. E faʻatupu te mau fifi e te mau tāmataraʻa i te manaʻo teimaha e te rohirohi i roto i te mau taʻata e rave rahi. Terā rā, ʻa hiʻo na i te hōʻē ʻohipa i tupu, ʻaita i maoro aʻe nei, ʻo tē nehenehe paha e haʻamāramarama mai ia ʻoutou, nō niʻa i te huru e nehenehe ia ʻoutou e iāʻu nei, ʻia ʻite i te faʻaearaʻa. ʻAita i maoro aʻe nei i te mahana ʻōpani iriti o te hiero nō Washington, ʻua faʻaroʻo te hōʻē mero nō te tōmite ʻōpani iriti i te hōʻē ʻāparauraʻa māramarama, arataʻi ai ʻoia e rave rahi pāpaʻi veʻa tuiroʻo nā roto i te hiero. ʻUa here roa te hōʻē ʻutuāfare ʻāpī i taua tere haʻapūrororaʻa ʻāpī, parau ʻāpī. ʻAita te hōʻē pāpaʻi veʻa i faʻaea i te ui i te mau uiraʻa nō niʻa i te tere o te hōʻē taʻata haere hiero, ʻa haere noa ai ʻoia nā roto i te hiero. ʻUa hinaʻaro ʻoia i ʻite ē, e faʻahōhoʻa ānei te tere hiero i te mau tāmataraʻa i roto i te tere o te hōʻē taʻata i roto i te oraraʻa nei. ʻUa paraparau te hōʻē tamaiti o te ʻutuāfare. I te tomoraʻa a te pupu taʻata i roto i te piha ʻōroʻa hiero, ʻua faʻatoro te tamaiti i te fata, i reira te taʻata e tūturi ai nō te rave i te mau fafauraʻa e te Atua, e nā ʻō aʻera. Auē, mea au roa. Teie te hōʻē vāhi nō te taʻata ʻia faʻafaʻaea i roto i tō rātou tere i te hiero. ʻAita vau i pāpū ē, ʻua ʻite ānei te tamaiti i te hōhonu o tāna mau parau. E mea pāpū ē, ʻaita roa ʻoia i ʻite i te tāʻamuraʻa ʻāfarotiʻa i rotopū i te raveraʻa i te hōʻē fafauraʻa e te Atua i roto i te hiero, e te parau fafau māere a te Faʻaora. Tē nā ʻō ra ē, e haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa i haʻarahi e tei teiaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻA rave mai tāʻu tuto i niʻa ia ʻoutou, e ʻia haʻapiʻihia ʻoutou e au, e noaʻa hoʻi te ora ia ʻoutou, tō ʻoutou vārua. Tē marū nei hoʻi tāʻu tuto, e tē māmā nei tāʻu hopoiʻa. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine here, tē ʻoto nei au nō rātou e faʻaruʻe nei i te ʻĒtārētia nō te mea tē manaʻo nei rātou ē, e tītauraʻa rahi i niʻa ia rātou te riroraʻa ei mero. ʻAita i ʻitehia atu ra ia rātou ē, te raveraʻa e te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa, e faʻariro te reira i te oraraʻa ei mea ʻōhie aʻe. Te mau taʻata atoʻa e rave i te mau fafauraʻa i roto i te vāhi pāpetitoraʻa e i roto i te hiero, e haʻapaʻo i te reira, ʻua faʻarahihia rātou i te fānaʻoraʻa i te mana o Iesu Mesia. E teie nei, ʻa feruri i te reira parau mau māere. Te taoʻa hōroʻa nō te faʻaturaraʻa i te mau fafauraʻa i te Atua, te mana ïa nō te raʻi. Te mana e haʻapūai ia tātou nō te faʻaruru maitaʻi aʻe i tō tātou mau tāmataraʻa, mau faʻahemaraʻa, e mau māuiui o te ʻāʻau. E faʻaʻōhie te reira mana i tō tātou haereʻa. Te feiā e haʻapaʻo i te mau ture teitei aʻe a Iesu Mesia, e fānaʻo rātou i te mana teitei aʻe. Nō reira, e fāriʻi te mau tīaʻi fafauraʻa, e i te hōʻē huru faʻafaʻaearaʻa nō roto mai i tō rātou au tāʻatiraʻa o te fafauraʻa e te Atua. Hou ʻa hōroʻa i te Faʻaora iāna iho i roto i te māuiui rahi nō Getesemane, e nō Taravaria, nā ʻō atu ra ʻoia i tāna mau ʻāpōsetolo: E pohe tō ʻoutou i teie nei ao, e faʻaitoito rā, ʻua riro te rē o teie nei ao iāʻu. I muri mai, ʻua tāparu ʻoia ia tātou tātaʻitahi, ʻia rave atoʻa i te reira ʻa parau ai ʻoia ē: Tē hinaʻaro nei au ʻia upoʻotiʻa ʻoutou i te ao nei. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine here, tāʻu parau poroʻi ia ʻoutou i teie mahana, ʻoia hoʻi, maoti tōna upoʻotiʻaraʻa i niʻa i teie ao hiʻa. E maoti tāna tāraʻehara nō tātou tātaʻitahi, e nehenehe atoʻa ʻoutou e upoʻotiʻa i niʻa i teie nei ao, ʻī roa i te hara, te pipiri, e te rohirohi. Maoti tō te Faʻaora faʻaoraraʻa ia tātou tātaʻitahi i te paruparu, te mau hape e te hara, nā roto i tāna tāraʻehara hope ʻore. E maoti tōna fāriʻiraʻa i te mau māuiui atoʻa, te peʻapeʻa e te mau hopoiʻa-ʻore-raʻa ʻoutou i fāriʻi nei. Nō reira, mai te mea e tātarahapa mau ʻoutou e ʻimi hoʻi i tāna tauturu, e nehenehe ʻoutou e tiʻa i niʻa i teie ao pāpū ʻore i teie taime. Nehenehe ʻoutou e upoʻotiʻa i niʻa i te mau ʻati pae vārua e te rohirohi i te pae mānava o teie nei ao. Mai te manaʻo faʻateitei, te teʻoteʻo, te riri, te ʻohipa ʻino, te hae, te nounou, te pohehae, e te mataʻu. Noa atu te mau faʻanevanevaraʻa e te mau ʻohipa tāviri e ʻohu nei ʻati aʻe ia tātou, e ʻitehia ia ʻoutou te faʻafaʻaearaʻa mau, ʻoia hoʻi, te māmā e te hau. Noa atu i roto i tō ʻoutou mau fifi teimaha. E toru uiraʻa tumu tā teie parau mau faufaʻa e faʻatupu mai. ʻA tahi, e aha te auraʻa ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te ao? ʻA piti, nāhea tātou ʻia rave i te reira? E ʻa toru, nāhea te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao i te haʻamaitaʻi i tō tātou oraraʻa? E aha te auraʻa ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te ao? Te auraʻa, ʻoia hoʻi, e upoʻotiʻa i niʻa i te faʻahemaraʻa ʻia haʻapaʻo i te mau mea o teie nei ao, hau atu i te mau mea a te Atua. Te auraʻa, ʻoia hoʻi, tiʻaturi i te mau haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia hau atu i te mau haʻapiʻiraʻa a te taʻata nei. Te auraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia ʻoaʻoa i te parau mau, ʻia faʻahapa i te haʻavarevare, e te riroraʻa ei mau pipi haʻehaʻa nā te Mesia. Te auraʻa, ʻoia hoʻi, e māʻiti ʻia haʻapae i te mau mea atoʻa e faʻaātea i te vārua. Te auraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia ineine nō te haʻapae tae roa atu i tā tātou mau hara au roa aʻe. I teie nei, e ʻere roa atu te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei i te riroraʻa ei taʻata maitaʻi roa i roto i teie oraraʻa. E ʻere atoʻa te moʻeraʻa tō ʻoutou mau fifi mai te au i te ʻohipa tahutahu. E ʻere roa atu te reira. E ʻere atoʻa te ʻoreraʻa tātou e rave faʻahou i te mau hape. Terā rā, te auraʻa o te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei, te tupuraʻa ïa i te rahi i tō ʻoutou pūai nō te pātoʻi i te hara. E marū tō ʻoutou ʻāʻau ʻia tupu anaʻe i te rahi tō ʻoutou faʻaroʻo ia Iesu Mesia. Te auraʻa nō te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei, ʻo te tupuraʻa ïa i te rahi i te here i te Atua e i tāna Tamaiti here, hau atu i tō ʻoutou here i te hōʻē taʻata ʻaore rā i te tahi atu mea. Nō reira, nāhea ïa tātou i te upoʻotiʻa i niʻa i te ao nei? ʻUa parau mai te ariʻi Peniamina ia tātou e nāhea. ʻUa haʻapiʻi ʻoia ē, te taʻata tino nei ʻo te ʻenemi o te Atua, E e vai noa ʻoia mai te reira e a muri noa atu. Maori rā, ʻia auraro ʻoia i te parau a te Vārua Maitaʻi, e ʻia faʻaruʻe i te mau peu a te taʻata tino nei, e ʻia riro ei taʻata moʻa nā roto i te tāraʻehara a te Mesia, te Fatu. I te mau taime atoʻa, e ʻimi ʻoutou ʻia peʻe i te mau faʻaururaʻa a te Vārua. I te mau taime atoʻa e rave ʻoutou i te hōʻē ʻohipa maitaʻi, te mau ʻohipa eʻita te taʻata tino e rave. Tē upoʻotiʻa ra ïa ʻoutou i niʻa i te ao nei. E ʻere te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei i te ʻohipa o te tupu i roto i te hōʻē mahana ʻaore rā e piti. E tupu te reira i te roaraʻa o te hōʻē oraraʻa, ʻa haʻapaʻo tāmau ai tātou i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. E faʻatupu tātou i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia nā roto i te tātarahaparaʻa i te mau mahana atoʻa. E nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa o te hōroʻa mai ia tātou i te mana. E faʻaea noa tātou i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa. E haʻamaitaʻihia tātou i te maitaʻi o te pūai i te pae vārua, te heheuraʻa nā te taʻata iho, te hōʻē faʻaroʻo tupu tāmau noa i te rahi, e i te aupururaʻa a te mau merahi. E nehenehe te oraraʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia e faʻatupu mai i te ʻohuraʻa maitaʻi pūai roa, mā te faʻatupu i te hōʻē itoito pae vārua i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te mea e faʻaitoito tātou i te haʻapaʻo i te mau ture teitei aʻe a Iesu Mesia, e haʻamata tō tātou ʻāʻau e tō tātou huru mau i te taui. E faʻateitei te Faʻaora ia tātou i niʻa aʻe i te ʻumeraʻa a teie ao hiʻa, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa ia tātou i te aroha rahi aʻe, te haʻehaʻa, te pipiri ʻore, te hāmani maitaʻi, te haʻavī iāna iho, te hau, e te faʻafaʻaearaʻa. I teie nei, e riro ʻoutou i te manaʻo ē, ʻua hōroʻa roa te reira i te hōʻē ʻohipa pae vārua teimaha hau i te faʻafaʻaearaʻa. Terā rā, teie te parau mau rahi. Te parau onoono nei te ao ē, te mana, te mau taoʻa rahi, te roʻo, e te mau ʻāreʻarearaʻa o te tino, e hōroʻa mai te reira i te ʻoaʻoa, eʻita roa atu ïa. Eʻita tā te reira e nehenehe. Tā te reira e hōroʻa mai, ʻo te hōʻē ʻohipa mono faufaʻa ʻore nō te huru haʻamaitaʻihia e te ʻoaʻoa o te feiā e haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua. Te parau mau maori rā, e mea rohirohi aʻe ʻia ʻimi i te ʻoaʻoa i te vāhi eʻita roa atu e ʻitehia. Terā rā, mai te mea e nati ʻoutou ia ʻoutou i niʻa ia Iesu Mesia, e rave i te ʻohipa pae vārua i tītauhia nō te upoʻotiʻa i niʻa i te ao nei, tōna, e tōna anaʻe te mana nō te faʻateitei ia ʻoutou i niʻa aʻe i te ʻumeraʻa a teie nei ao. I teie nei, nāhea te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei i te haʻamaitaʻi i tō tātou oraraʻa? E mea māramarama roa te pāhonoraʻa. Te tomoraʻa i roto i te hōʻē autāʻatiraʻa nō te fafauraʻa e te Atua, e tāʻamu te reira ia tātou i niʻa iāna, ʻa faʻariro ai i te mau mea atoʻa nō niʻa i te oraraʻa ei mea ʻōhie aʻe. ʻEiaha e hape mai. ʻAita vau i parau ē, te raveraʻa i te mau fafauraʻa e faʻaʻōhie te reira i te oraraʻa. E tiaʻi rā te pātoʻiraʻa, nō te mea, ʻaita te ʻenemi e hinaʻaro ʻia ʻitehia ia ʻoutou te mana o Iesu Mesia. Terā rā, mai te mea e nati ʻoutou ia ʻoutou i niʻa i te Faʻaora, te auraʻa ra, e roaʻa ia ʻoutou tōna pūai e tōna mana tāraʻehara. Tē parau faʻahou nei au i te hōʻē haʻapiʻiraʻa hōhonu a te Peretiteni Ezra Taft Benson. Te mau tāne e te mau vahine, ʻo tē faʻafāriu i tō rātou oraraʻa i te Atua ra, e ʻite ia rātou ē, e rahi atu ā te mau mea tāna e nehenehe e rave i roto i tō rātou oraraʻa, hau atu i tā rātou iho e nehenehe e rave. E faʻarahi ʻoia i tō rātou ʻoaʻoa, e faʻaʻano i tā rātou hiʻoraʻa, e hōroʻa i te ʻanaʻanatae i tō rātou feruriraʻa, e faʻateitei i tō rātou vārua, e faʻananea i tō rātou mau haʻamaitaʻiraʻa, e faʻarahi i tā rātou mau rāveʻa, e faʻatupu i te hoa, e niniʻi mai i te hau. E peʻe teie mau haʻamaitaʻiraʻa fāito ʻore i te feiā e ʻimi i te pārururaʻa a te raʻi, nō te tauturu ia rātou ʻia upoʻotiʻa i niʻa i teie ao. Nō reira, tē faʻatae nei au i te mau mero o te ʻĒkālesia atoʻa i te faʻaueraʻa tāʻu i hōroʻa i tō tātou feiā ʻāpī paʻari i te ʻāvaʻe mē i maʻiri aʻe nei. ʻUa faʻaitoito vau ia rātou, e tē tāparu nei au ia ʻoutou i teie nei, ʻia haʻapaʻo i tō ʻoutou iho ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia e tāna ʻevanelia. ʻA haʻa nō te reira. ʻA aupuru i te reira ʻia tupu i te rahi. ʻA faʻaʻamu i te reira i te parau mau. E ʻeiaha e haʻaviʻiviʻi i te reira i te mau haʻapiʻiraʻa hape a te mau tāne, te mau vahine tiʻaturi ʻore. Mai te mea e faʻariro ʻoutou i te haʻapaʻari tāmau noa raʻa i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū ʻei ʻohipa e rave mātāmua roa, ʻa hiʻo maitaʻi i te mau temeio e tupu mai i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Tāʻu tāparuraʻa ia ʻoutou i teie poʻipoʻi maori rā, ʻia faʻaea ʻoutou i te pūai, te pāpū ʻore, e te hepohepo o teie ao, nā roto i te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei, nā roto i tā ʻoutou mau fafauraʻa i te Atua. ʻA faʻaʻite iāna, nā roto i tā ʻoutou mau pure e tā ʻoutou mau ʻohipa ē, e manaʻo pāpū tō ʻoutou nō niʻa i te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ao nei. ʻA ani iāna ʻia haʻamārama mai tō ʻoutou vārua e ʻia faʻatae mai i te tauturu tā ʻoutou e hinaʻaro. I te mau mahana atoʻa, ʻa tāpaʻo i te mau manaʻo e tupu mai i te mau taime ʻa pure ai ʻoutou, i muri iho, ʻa rave itoito i te reira. ʻA hōroʻa hau atu i te taime i roto i te hiero. E ʻa ʻimi ʻia māramarama e nāhea te hiero i te haʻapiʻi ia ʻoutou ʻia tiʻa na nā niʻa i teie ao. Mai tāʻu i parau na, ʻua riro te haʻaputuputuraʻa ia ʻĪteraʻera ʻei ʻohipa faufaʻa rahi roa aʻe e tupu nei i niʻa i te fenua nei i teie mahana. Hōʻē tuhaʻa faufaʻa roa nō te reira haʻaputuputuraʻa, te faʻaineineraʻa ia i te hōʻē nūnaʻa pāpū, te ineine, e te tiʻamā nō te fāriʻi i te Fatu ʻia hoʻi faʻahou mai ʻoia. Hōʻē nūnaʻa tei māʻiti aʻena ia Iesu Mesia i niʻa i teie ao hiʻa. Hōʻē nūnaʻa ʻo tē ʻoaʻoa i roto i tō rātou tiʻamāraʻa ʻia ora i te mau ture teitei aʻe e te moʻa aʻe a Iesu, a Iesu Mesia. Tē tiʻaoro nei au ia ʻoutou, e tōʻu mau taeaʻe e mau tuahine here, ʻia riro mai ʻoutou taua nūnaʻa parau-tiʻa ra. Poihere maitaʻi e ʻa faʻatura i tā ʻoutou mau fafauraʻa hau atu i te taʻatoʻaraʻa o te tahi atu mau faʻaotiraʻa. Mai te mea e vaiiho ʻoutou i te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa, tē fafau atu nei au ia ʻoutou ē, e fāriʻi ʻoutou i te hau rahi, te tiʻaturi, te ʻoaʻoa, e te faʻafaʻaearaʻa. Nā roto i te mana o te ʻāpōsetoloraʻa moʻa tei hōroʻahia mai iāʻu nei, tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou i roto i tā ʻoutou tautoʻoraʻa nō te upoʻotiʻa i niʻa i teie ao. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou nō te faʻarahi i tō ʻoutou faʻaroʻo ia Iesu Mesia, e nō te haʻapiʻi mai nāhea ʻia fānaʻo maitaʻi aʻe i tōna mana. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia ʻite i te parau mau i roto i te parau tano ʻore. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou ʻia haʻapaʻo ʻoutou i te mau mea tā te Atua hau atu i te mau mea o te ao. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou ʻia ʻite ʻoutou i te mau hinaʻaro o te mau taʻata ʻati aʻe ia ʻoutou, e ʻia haʻapūai i tei herehia e ʻoutou. Maoti tō Iesu Mesia upoʻotiʻaraʻa i niʻa i teie ao, e upoʻotiʻa atoʻa ʻoutou. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Tō mātou Metua here i te ao ra, ʻua here mātou iā ʻoe, ʻua here mātou tō ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia, ʻua māuruuru mātou nō te mau hīmene, ʻua māuruuru mātou nō te mau aʻoraʻa i hōroʻahia mai, māuruuru nō te heheuraʻa. Tauturu iā mātou ʻia fāriʻi i te heheuraʻa, ʻua māuruuru mātou nō te perofeta ora ra, ʻua ʻoaʻoa roa mātou nō tōna aʻoraʻa. Tauturu iā mātou ʻia upoʻotiʻa i te ao nā roto ʻo Ietu Metia. Tauturu iā mātou ʻia māramarama i te mau parau pōraʻi i hōroʻahia mai. ʻUa māuruuru mātou nō te tūtia tāraʻehara o Ietu Metia. Terā ïa tā mātou pure nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Teie ïa te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi Tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. ʻUa haʻapaʻohia mai te hīmene e te pupu hīmene a te Fare Manemane i Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa e Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Of Latter-day Saints. We hope you enjoyed the experience and felt a sense of peace and hope in our Savior, Jesus Christ. If you missed any of the speakers, want to rewatch any of the talks, or have questions about what you felt or heard, please visit comeuntochrist.org, and missionaries like me can connect with you. The messages you heard today are for everyone, people of all faiths, beliefs, and backgrounds. You heard from followers of Jesus Christ, men and women who love God and want to share his teachings. We testify that Jesus Christ lives. He loves us. He knows the challenges of our day, and that's why he calls apostles, prophets, leaders, and even missionaries like me to share the comforting truths of the gospel of Jesus Christ. The restored gospel of Jesus Christ truly is the good news of our day. When we hear the words of Christ, they enlighten us, inspire us, and invite us to follow him. I hope you felt that throughout this conference session. If you want to learn more about Jesus Christ or receive more inspiring messages, we invite you to talk with missionaries like me or visit comeuntochrist.org. Thank you again for joining us. Fear is not new. The disciples of Jesus Christ out on the Sea of Galilee feared the wind and the waves in the dark of the night. As his disciples today, we too have fears. Widows fear going forward alone. Teenagers fear not being accepted. Grade schoolers fear the first day of school. University students fear getting back a test. We feel failure, rejection, disappointment, and the unknown. The world will always be scary. There's always opposition in all things. And there's definitely things that are ugly, but where I find peace is the Savior. We fear not being chosen. We fear being chosen. We fear not being good enough. We fear the Lord has no blessings for us. We fear change, and our fears can escalate to terror. Everyone has to face whatever challenges that come into our life. So we need not be hopeless. We can exercise belief that through the gospel, there is a better future for us. The Lord knew that at times we would feel fear. I have been there, and so have you, which is why the scriptures are replete with the Lord's counsel. Be of good cheer and do not fear. Look unto me in every thought. Doubt not, fear not. Fear ultimately is the unknown. When we have those times where we're scared or where we don't know what's going on, that's what prayer's about. That's why he gave us the Holy Ghost, so that we don't have to feel alone, so that we can always have that peace and that comfort and that reassurance. How is fear dispelled? First, stand in holy places. When we stand in holy places, our righteous homes, our dedicated chapels, the consecrated temples, we feel the Spirit of the Lord with us. When we stand in holy places, we can feel God's love, and perfect love casteth out all fear. The Savior helps me so much in dealing with fear, and I turn to him all the time. Even though it's a crazy, scary world, we have nothing to fear because we have Heavenly Father by our side. He is fully in control. The next promise is, "Be not troubled." No matter how much wickedness and chaos fills the earth, we are promised by our daily faithfulness in Jesus Christ the peace of God which passeth all understanding. Prayer is a source of help that God extends to us. Because of our mortal condition, there's a limitation sometimes to face certain crises. But if we believe in God and His mercy and His love for us, He has revealed to us that prayer is a channel for us to seek additional help. The last point, trust the Lord in His promises. I know that all His promises will be fulfilled. I know it as firmly as I stand here before you. If we actively trust in the Lord and His ways, if we are engaged in His work, we will not fear the trends of the world or be troubled by them. I plead with you to set aside worldly influences and pressures and seek spirituality in your daily life. Love what the Lord loves, which includes His commandments, His holy houses, our sacred covenants with Him, the sacrament each Sabbath day, our communication through prayer, and you will not be troubled. Alma chapter 43, verse 45. Nevertheless, the Nephites were inspired by a better cause, for they were not fighting for monarchy nor power, but they were fighting for their homes and their liberties, their wives and their children, and their all. Yea, for their rights of worship and their church. No obstacle is too great or too small. With Heavenly Father in your corner, nothing can stand in your way. I just love how boxing is not only a physical sport, but it's also a mental sport. You have to think before you move. The Book of Mormon is like my boxing gloves. They can take out any opponent. The full power of the gospel of Jesus Christ is contained in the Book of Mormon, period. They're the Samaritans and another group. There was this one kid, there was this one guy, and he was going on a trip with his mule, and the donkey has a whole bunch of stuff on it. And so this guy was walking down a deadly road. And when he looked up on the mountain, he saw, was it two people on a mountain? He looked back and his donkey was running away with all his stuff. His horse ran away, and some guy hurt him. These robbers or bandits came out and they beat him up. And, like, took all his clothes, and he was just laying on the ground, bloody. And he was there, pretty beat up, and this preacher came, a guy who was also going to the temple, and he was like, "Oh, I should help this guy, but I don't want to help him. I want to go to the temple. Bye." You know, he just walked away. And just people walk by him, don't mind it, and, like, try to get away from him. The last person, he was a Samaritan, and he helped. He put this medicine on his owie. He got, like, a paper towel and wiped some the blood off. And then after that, when it was night, he took him to, like, little, what was it? A cottage? To a hospital, or what they had back then for a hospital. He took him at a hotel. Like an inn, and the guy stayed there for the night. And put him in a bed and just sat there. But then a few minutes later, that guy had to leave. Then he pays someone to take care of him, like that guy, and then the other guy just leaves. And said, "Take care of this guy. I'm gonna pay for his doing." And he makes sure that the guy had everything he needed to be able to heal up and be safe. He went away. And then the donkey was safe. When I think of neighbors, neighbors are the people that I live right next to on my street. And our neighbors are, like, people in our neighborhood and that we know, people in our church. I usually think of the people that live around me, but in a way, everybody's your neighbor. People you meet on the street, everybody. He didn't really mean neighbors. He meant, like, everybody, even everybody you don't know. Like, everybody in the whole entire world. It doesn't matter if they're another color or if they talk a different language. We should just help the people that need help or that are suffering from something. Care for people and not ignore them. Love anyone, not just, like, the people who you know, love, like, random people who need help. So that we could just be just like the Good Samaritan. This is a church. This is a believer. This is a hymn. These are thoughts and prayers. This is loving your enemy, loving your neighbor, loving God. This is faith. This is forgiveness. This is hallelujah. This is religion. This is organized religion. This is church. Come serve with us. Come sing with us. Come share with us. Come sit with us. Come worship with us. We know it can be intimidating to attend a new church, so we've made it easy for you to connect with your local congregation before your visit. Just sign up online and someone will reach out to you with the details. I am a child of God, and He has sent me here, has given me an earthly home with parents kind and dear. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with Him someday. I am a child of God, and He has sent me here, has given me an earthly home with parents kind and dear. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with Him someday. I am a child of God, and so my needs are great. Help me to understand His words. Before it grows too late. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must do to live with Him someday. I am a child of God. I am a child of God. I am a child of God. This is the World Report of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, October 2022. Coming up, culture, service, and heritage. Students celebrate their roots while forging their futures. In the shadow of conflict, refugees find shelter for their families and inspiration for their spirits. But first, after 48 years, the newly renovated Washington, D.C. Temple opens its doors to the public and is rededicated. They offer light in an ever-darkening world, a refuge from life's storms. Temples of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints help devout members grow closer in faith to God and Jesus Christ and join families together for eternity. Since its beginnings, the restored Church of Jesus Christ has actively sought to build temples as taught in the Scriptures. While Sunday worship services are held in meeting houses, temples are the only place where the highest sacraments of the faith can be performed. In recent decades, the Church has embarked on a major undertaking to make worship in temples more accessible to people around the world. Plans to build 100 of these sacred spaces have been announced by Church President Russell M. Nelson in the last 4 years. But it's not the number, and it's not the location, and it's not the architecture. It's the ordinances inside. And each temple stands as a sacred step to eternal life for us and our families. Even as new temples are being constructed, the most iconic of the Church's historic temples are being renewed and restored. Prior to temples being dedicated, people outside the faith have the chance for a never-before-seen look inside, as experienced at the Washington, D.C. Temple, where nearly 350,000 visitors attended the open house. After 4 years of extensive renovation that left no room untouched, the Washington, D.C. Temple of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints has reemerged, renewed, rejuvenated. Its doors open to the public to come and see before its rededication. As part of the public open house events, several members of the Quorum of the Twelve Apostles were on hand to guide 5,000 special guests and explain the meaning of worship in the temple. Visitors included prominent faith and government leaders, as well as local and international news organizations. If I heard the word welcome once, I heard it 1,000 times today. It's amazing that how much in common we have. Just to have my LDS friends share with me part of the philosophy and the doctrine and the beauty of their church was just a wonderful experience. There are a lot of similarities that go back to the Old Testament with Latter-day Saints and with Jews. And I could see that, I could really identify with many of your traditions. To Latter-day Saints, this gleaming sacred structure, with its vertical design, represents the purity and enlightenment of God, ever reaching heavenward. When you come here, you feel something very different than you feel anywhere else. The temple is very striking from the outside, and obviously the iconic view from the Beltway. But much more impressive than the actual physical structures are what takes place inside. The Washington, D.C. Temple is the first to be built by the church in the eastern United States. The Washington, D.C. Temple is an iconic landmark here in D.C. So it's exciting now that we get to share that with our family and friends. To me, the word that comes to mind is light. You just feel this sense of light and joy and presence in the spirit of the temple. Refurbished art glass behind the reception desk depicts the Tree of Life, described in the Book of Mormon, representing eternal life and the love of God. The symbolism of light is also found on the exterior art glass at the main entrance and east and west towers. Coloration of the glass starts in a darker tone and goes up to the top of the spire. It's almost white, which really signifies kind of the ascension of light as we learn and grow to try to be more like our Heavenly Father. Images of Jesus Christ fill the halls of the temple, reminding guests that this is the house of the Lord. In the baptistry, following the Savior's commandment that all must be baptized, temple patrons can act on behalf of those who did not have the opportunity in this life by entering the waters of baptism in their place. A domed oval motif is seen in some of the ceiling rooms where marriages are performed that unite couples and their families together forever. In the instruction rooms, devout members learn about God's creation, the purpose of life, and how to become more like Him. The Celestial Room. Entering this sacred space symbolizes the ultimate progression one can achieve toward heaven itself. On August 14th, 2022, the temple was rededicated by Church President Russell M. Nelson. When you look at a temple, you should realize that it is a symbol of Jesus Christ, as He is our mediator with the Father. Only by Him and through Him can we reach our Heavenly Father. Times are difficult and people are looking for hope. They're looking for a light. And so coming here reminds you of who you are and strengthens your resolve and helps brighten your light so that you can go be a light to others. It's also a place of peace where when we come, we can leave the world for the moment and just contemplate and pray to our Heavenly Father and receive revelation. So much of what happens in the temple is symbolic, but there is one thing that is absolutely literal, and it's written on the outside of every single temple, "House of the Lord." This truly is Jesus Christ's house. Temple is my home, is my Father's home. In Japan, Latter-day Saints are also reflecting on the renovation of another historic temple, the Tokyo Japan Temple, the first to be built on the Asian continent. Tokyo, Japan is the world's largest metropolis, home to more than 37 million people. The city is rich in history and tradition that goes back thousands of years, including its ancient temples and shrines. Japanese people are, they're temple-going people. It's just woven into their culture. It's part of their DNA. On a special day, they visit the temple or shrine. It has a striking similarity to what we, as Latter-day Saints, hold as one of our sacred rites and customs, as being able to go to the temple. 日本中からたくさんの末日聖徒が集まった日本地域 In 1975, thousands were assembled when Church President Spencer W. Kimball made the announcement Japanese saints had been praying for. We therefore propose to you assembled here that we build a temple in Tokyo, Japan, for all of Asia. 私たちは本当に興奮しました。そしてとてもですね、嬉しくて、みんなで拍手をしたんです。 This is something that we treasure, and we love to share the things that we treasure. From the moment you set foot on the temple grounds, a garden welcomes you with the sound of gentle flowing water. Natural stones, surrounded by delicate vegetation, give you a place to sit and ponder, where you are almost taken back in time by original Ishidoro lanterns. As you enter the temple, the feeling of quiet elegance invokes a sense of reverence. Exquisite materials and refined furnishings help visitors focus their thoughts on spiritual matters. Traditional art pieces depict nature, a contemplation of God's awe-inspiring power and goodness. The pine tree in Japanese culture symbolizes eternal life. We feel a closeness, a kinship with our ancestors when we enter temples and participate in the ordinances that take place there. The bridal room is where women can dress in preparation for the eternal marriage ordinance known as a sealing. The decor was inspired by traditional kimono patterns as seen in the elegant carpet design. The experience in the temple culminates inside the celestial room. There's a sacred, reverent feeling in the celestial room. It's a place where we can contemplate and silently pray. It's a very personal experience. The Tokyo Japan Temple was rededicated in July by President Henry B. Eyring of the First Presidency. Across the world in Brazil, more than 45,000 church members living in Rio de Janeiro awaited with great anticipation the dedication of this new Christian landmark. Brazil is a melting pot. We have people from all over the world, and they always are welcome. And as a beacon of hope, the massive Christ the Redeemer statue stands as a symbol to the city and its people. The image of the Savior is a symbol of his love to everybody. He has his arms extended to everybody who comes to the city. And then the temple is a second witness of that love, because it is through the temple and its ordinances that love is manifested. Elder Ulisses Soares of the Quorum of the Twelve Apostles and his wife Rosana, both from Brazil, participated in the temple's public open house. Eu acho muito importante e maravilhoso, porque nós nos conhecemos aqui no Rio de Janeiro e também servimos missão aqui no Rio de Janeiro. E ver o progresso. We always dreamed with the temple, but we could never imagine that in such a time that blessing would become available to our people. Muitos amigos, muita gente interessada, perguntando: "Quem é esse edifício tão bonito aqui? O que que vai ter aqui dentro, né?" É o lugar mais sagrado da terra, né? O lugar mais especial. Eu imagino e desejo de todo o coração que, ao entrar na casa do Senhor, essas milhares de pessoas que virão aqui possam sentir a importância que Deus tem na nossa vida. The Rio de Janeiro, Brazil temple was dedicated on May 8th by Elder Gary E. Stevenson of the Quorum of the Twelve Apostles. Coming up, the church's For the Strength of Youth program expands, providing fun and faith to youth around the world. And later, you'll get an in-depth look at a critical moment of the Salt Lake Temple's renovation. This experience is about your identity, about your heritage, about your ancestors. Cultural understanding, religion, language, and the arts are just a few of the things students from the Amos C. Brown Fellowship got to experience on their recent trip to Ghana. The fellowship is a collaboration between The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints and the NAACP, designed to help American students of various backgrounds experience Ghanaian culture, learn about their ancestral heritage, and become ambassadors of racial harmony. The fellowship was created in honor of the Reverend Dr. Amos C. Brown. Dr. Martin Luther King said, "There will never be a fellowship until all the fellows are in the ship." Welcome home. It's Cameroon! While there, many of the fellows were able to trace their family lines to West African villages. To me, it symbolizes, like, the beginning of who I am, because now I feel like I have, like, a place of origin. So we're excited to be part of this, a big part of our initiative to follow President Nelson's counsel to root out racism, to come to understand the horrific situations throughout our history that not only need to be rectified, but to learn of them to make sure they're never repeated. To make sure African American youth Understand. In this first ever fellowship to Ghana, the 81-year-old Reverend Brown articulates the spiritual foundation to overcoming the politics of divisiveness and the long-term value in loving our neighbor. The more we get together, the happier we will be. If we would only say, "We are family." From India to Africa, and from Mexico to San Diego, this year, a record 200,000 teens are attending For the Strength of Youth conferences to learn about Jesus Christ and his gospel. The youth conference is known as FSY and is sponsored by the church. After a pause during the pandemic, FSY is returning in several countries and is expanding to several others, including the United States, Canada, and Kenya. This year's theme is Trust in the Lord. Trust in the Lord with all thy heart. What are some times that you've seen in your life where you've received answers through the scriptures? Like, there's, like, just reading the scriptures. During the week-long conference, teens immerse themselves in studying the scriptures and gospel principles while learning how to apply them in their lives, all with a youthful twist. The activities include equal parts class time and wholesome fun. FSY is modeled after EFY, another youth program affiliated with Brigham Young University. But in an effort to reach more youth, the church is fully adopting FSY and subsidizing the cost of attendance. Very grateful to be here. It's been an amazing experience. It's about opening doors for one another so someone else can enter. Members of the New York Commission of Religious Leaders visited Utah in mid-June. New York is one of a kind, and to have these strong religious communities in there and then having them figured out how to get tied together. This is a great example of a group that's figured out how to do that. The church has grown it, raised it, produced it, canned it. The interfaith leaders made several stops on their visit, including Welfare Square, the Family History Library, and a meeting with the First Presidency on Temple Square. I'm so blown away right now. Just a little bit overwhelmed. I don't think there's been one stop that hasn't been absolutely emotional for me. I have been crying on every turn because it is so embodied in God's love. Concluding their visit, the New York delegation traveled to the campus of Brigham Young University in Provo, where they joined with Elder Quentin L. Cook for the Religious Freedom Annual Review. Four-term New York Attorney General Robert Abrams was honored in June with the Thomas L. Kean Award for his many years building bridges between the Jewish community and members of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. I would never have dreamt that a young Jewish liberal lawyer would one day be the recipient of such a wonderful award. Music has the power to heal the soul. That was the message church leaders shared when they virtually participated in the Amar Foundation-sponsored Windsor Dialogue Conference at London's Westminster Abbey. In every religion, certainly in the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, music is a powerful, powerful force. The annual conference focuses on the causes, treatments, and cures for people displaced by religious persecution. In the summer of 2014, ISIS fighters and local collaborators attacked religious minorities living in northern Iraq. They have suffered so much, and they need the healing and the resilience of their music. No religion that I know of doesn't pray while singing. There are 80 million refugees globally. We're determined to do something about that. In April, Amar Foundation Chairman Baroness Emma Nicholson visited Salt Lake City, Utah, where she got to experience the power of music firsthand by singing in the tabernacle at Temple Square. We actually sat in those famous choir seats, and we actually sang. I'm not quite sure it was quite as good as the choir, and we had the real organist playing for us. When we come back, President Nelson holds a special devotional and shares guiding insights with young adults. Seek answers with a fervent desire to believe. And a new monument brings representation and honor to the first Black pioneers. More than 24,000 young adults poured into the conference center of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints in downtown Salt Lake City, Sunday, May 15th. I saw that he was gonna be talking about the future, and I definitely want some guidance for mine. During an hour-long devotional, which was broadcast to young adults around the world, President Russell M. Nelson and his wife Wendy shared messages specific to this time in the lives of young men and women. Seek answers with a fervent desire to believe. Learn all you can about the gospel and be sure to turn to truth-filled sources for guidance. President Nelson encouraged the university-age audience to live their best lives. Know the truth about who you are. It was the first time in at least 2 years that young adults were invited to gather on historic Temple Square. I invite you to reclaim or to increase the sacred in your life. And I promise that your future will be more exhilarating than anything you can presently believe. In preparing for this talk, I have been blessed in understanding the worldwide importance of religious freedom. Rome, Italy, is the site of the second annual Notre Dame Religious Liberty Summit at the historic Pontifical Gregorian University. President Dallin H. Oaks of the First Presidency gave the distinguished keynote remarks. When citizens learn to live together with respect, despite important religious differences, they're also more likely to live with others with whom they have important secular differences. President Oaks delivered powerful remarks today where he reminded us about the value of religious liberty. This is not a call for doctrinal compromises, but rather a plea for unity and cooperation on strategy and advocacy toward a common goal of religious freedom for all. To have someone of his stature lending his importance to the importance of this movement, I think is the greatest honor he could bestow on us. On the morning of a beautiful, clear spring day in Topsfield, Massachusetts, five generations of Smiths were honored at the dedication of a monument in their name. Joseph Smith, the first prophet of the restored Church of Jesus Christ, is a descendant of those who lived in this small, picturesque community just north of Boston from the 1600s through the late 1700s, including his father, Joseph Smith Sr. The Lord had his eye on the Smith family from the foundations of the creation of the earth. Yeah, that's great. M. Russell Ballard, acting president of the Quorum of the Twelve Apostles and a great-great-nephew of Joseph Smith, dedicated the monument. While in New England, President Ballard also ministered to members of the church. I assure you that God has wonderful promises for you if you keep your faith. Speaking to youth, missionaries, leaders, and general church membership, Elder Ulisses Soares of the Quorum of the Twelve Apostles ministered in Australia and New Zealand in May. Accompanied by his wife Rosanna, Elder Soares also visited the construction site of the Auckland, New Zealand Temple, the New Zealand Missionary Training Centre, and the newly renovated Hamilton, New Zealand Temple. An historic trip to Kazakhstan. Elder Ulisses Soares addressed the Congress of Leaders of World and Traditional Religions. Its purpose, to establish peace, harmony, and tolerance among all nations and peoples, while also achieving mutual respect and tolerance between religions to prevent the escalation of conflicts and hostilities. This is the first time a senior leader of The Church of Jesus Christ has participated at the Congress. The symposium was held in mid-September in the nation's capital of Nur-Sultan. A coalition of charity, parliamentary, academic, and faith partners gathered in the United Kingdom for the conference Preventing Violence, Promoting Freedom of Belief, supported by the Church. I find that when governments think about a multiplicity of religions, really blessing their country, then they're more free in trying to make sure that everybody can follow the dictates of their own conscience. The church and its partners brought 19 global peace builders to the UK to share practical solutions at parliamentary and UK government meetings. The last time a senior leader of our church spoke at the Press Club was in 2000, President Gordon B. Hinckley. It's good to be back. Elder David A. Bednar of the Quorum of the Twelve Apostles was the featured speaker of the National Press Club Headliners Luncheon held in May in Washington, D.C. 20 years ago, President Hinckley mentioned that the church completed 829 humanitarian projects in 101 countries. Last year, that number was 3,909 projects in 188 countries. Elder Bednar spoke to more than 100 journalists about the church's humanitarian efforts, its commitment to education, and its mission to follow Jesus Christ. Sister Rasband and I have loved being here in Asia. Elder Ronald A. Rasband of the Quorum of the Twelve Apostles returned from a visit to Asia in the spring, marking the first time an apostle has visited the area since before the pandemic. Good evening. Thank you. Joined by his wife, Melanie, Elder Rasband met with church members and missionaries in Singapore, New Delhi, and India, and held virtual meetings in Pakistan, Sri Lanka, Cambodia, and Taiwan. Shortly after their ministry in Asia, the Rasbands traveled to the continent of Africa for a 10-day ministry. There, Elder Rasband met with Mozambique President Filipe Nyusi, marking the first time a senior church leader has met with a head of state from that country. This is the most important gift I could give to you, is this scripture, which is so dear to my heart. In Kenya, Elder Rasband joined with Elder Joseph W. Sitati of the Seventy as they addressed the media at the construction site for the Nairobi, Kenya temple. Going forward, you'll be pleased with what the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints can contribute to the society of Kenya. When I'm strong enough to fly, brave enough to fall, have energy to In celebration of the first pioneers to arrive in the Salt Lake Valley in 1847, President M. Russell Ballard of the Quorum of the Twelve Apostles offered the dedicatory prayer for a new monument. The monument was unveiled at This Is the Place Heritage Park in Salt Lake City. It honors the contributions of free and enslaved African American pioneers who settled in Utah, including Green Flake, brothers Hark Wales and Oscar Smith, and Jane Manning James. To our Black pioneer ancestors, we bring our peace, our reverence, our joy. This first group of pioneers in 1847 will never be forgotten. I have such great affection for all of our Heavenly Father's children. President Ballard was accompanied by fellow apostle Elder D. Todd Christofferson. It was powerful feeling that we all feel that. Now that everybody has the opportunity to know our history, it's awesome. The monument was made possible through private donations. It will serve as a place of learning, reflection, and healing. When we return, amid uncertainty and armed conflict, Elder Dieter F. Uchtdorf ministers to refugees in Poland. And donations of mobile kitchens, school supplies, and clean water bless countless lives. You are a light to many nations. You are the examples where people say, "If they can do it, we can do it." In April, Elder Dieter F. Uchtdorf of the Quorum of the Twelve Apostles, himself once a refugee, personally ministered to the people in Poland forced to flee the armed conflict in Ukraine. We appreciate not only for some things, for food and place to live, but also we appreciate for any kind word and any smile and any hug. Since the start of the armed conflict, congregations across Europe spent countless hours in service to displaced families. Full-time missionaries were reassigned to serve in reception hubs and shelters near the Ukrainian border. In Poland, Latter-day Saint congregations organized donation supply chains. A local church member from Lutsk, Ukraine, drove a supply van back and forth to his suffering country every week, and several families in Poland opened their homes to Ukrainian refugees. So the first, I have something to eat for people and something to drink. Then we are preparing the bed, the place, and then we just welcome them, feed them. It's a hard time for us, but that is help for my life. Across the world, including Western Canada, church members organized events to welcome refugees and partnered with interfaith groups to collect donations. To date, the church has donated more than 900 tons of food. More than 1.5 million people in parts of Africa, the Caribbean, and the Middle East will receive food aid through the church's largest one-time humanitarian donation. In a ceremony held in Rome on September 14th, Bishop L. Todd Budge of the Presiding Bishopric presented a $32 million contribution on behalf of the church to executives of the World Food Program at their headquarters. In the coming months, this relief will be distributed across nine direly impacted countries, with emphasis on their most vulnerable residents, including malnourished children and displaced households. The efforts of church members to strengthen communities are ongoing. The 2021 annual report provides new insight into humanitarian aid projects and service provided by everyday Latter-day Saints, amounting to 6.8 million hours of community service in just one year and nearly $1 billion in monetary donations. These efforts have one goal: to improve the quality of life for all of God's children. Around the world, more than 600,000 students have better learning opportunities in communities like Palencia, Guatemala. Here, elementary-age kids are starting school with better nutrition, thanks in part to new cooking facilities. In July, three schools opened new kitchens, including these container units at two schools. The spaces are equipped with a stove, refrigerator, and clean running water to serve nearly 500 students. Previously, volunteer parents used improvised outdoor spaces. They warmed the children's lunches on makeshift wooden stoves. The principal at one school says that mothers lacked essentials like running water to wash fruits and vegetables. But that has all changed. Quiero en primer lugar agradecer a la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días la donación del contenedor, el cual va a funcionar como cocina para nuestro establecimiento. In Mozambique's Maputo province, hundreds of children no longer have to learn in dilapidated buildings or under shade trees because they have newly built classrooms. This project was made possible by a partnership between the church and the nonprofit organization No Poor Among Us. In northern Lebanon, 1,500 children were surprised to receive backpacks filled with school supplies as part of a back-to-school campaign. In Kenya, students at the Mivindeni primary schools have new scriptures and classroom facilities. The school's student population of 1,700 is half Christian and half Muslim. The donations of Qurans and Bibles will enable Muslim students to learn Islamic teachings from the Quran, while Christian students are taught from the Bible. In Chiapas, Mexico, an 1,800-meter-long water pipeline extension is bringing clean drinking water to thousands of children living in the rural community of El Chenal and surrounding areas. In the past, running water was only available to these communities every 2 weeks. To make do, mothers walked for several hours to get water from a well. The project was made possible by the church, which donated materials and supplies to build the pipeline, and local community leaders who provided labor and manpower. More than 12,000 parents and children now have better access to water in their homes. 44 new temples are presently under construction. Coming up, we'll take you to the dedications, groundbreakings, and announcements of temples around the world. And later, a donation from the church provides for the manufacturing of wheelchairs in Guatemala. 44 new temples are presently under construction. More are being renewed. In the April 2022 General Conference, President Russell M. Nelson announced plans to construct 17 new temples around the world in Wellington, New Zealand, Brazzaville, Republic of the Congo, Barcelona, Spain, Birmingham, United Kingdom, Cusco, Peru, Maceió and Santos, Brazil, San Luis Potosí and Mexico City, Benemérito, Mexico, Tampa, Florida, Knoxville, Tennessee, Cleveland, Ohio, Wichita, Kansas, Austin, Texas, Missoula, Montana, Montpelier, Idaho, and Modesto, California. In addition to new temples announced, several temples have been dedicated. On May 22nd, the Yigo Guam Temple was dedicated by Elder David A. Bednar of the Quorum of the Twelve Apostles. This is the first temple built in the Micronesia Islands. In June, Elder Neil L. Andersen of the Quorum of the Twelve Apostles dedicated the Praia Cape Verde Temple. Located about 350 miles off the coast of West Africa, the Cape Verde Islands are home to more than 15,000 members of the church. Also in June, after a major renovation, the Hong Kong Temple was rededicated by Elder Gerrit W. Gong of the Quorum of the Twelve Apostles. The Hong Kong Temple was originally dedicated in 1996 by then-President Gordon B. Hinckley. In addition to dedications, since April, ground has been broken for temples in Bahia Blanca, Argentina, Grand Junction, Colorado, Lindon, Smithfield, and Ephraim, Utah, Elko, Nevada, Burley, Idaho, Farmington, New Mexico, Yorba Linda, California, and Lubumbashi, Democratic Republic of the Congo. When we return, the Relief Society organization celebrates 180 years. The fourth season of the Book of Mormon video series shares the light of Christ's ministry in the Americas. And a new exhibit at the Church History Museum shares testimony through art. These stories and more in the news. The Relief Society organization of the church is celebrating its 180th anniversary. Women around the world commemorated the March anniversary by rendering service, including in Canterbury, England, where Sisters Reyna I. Aburto, formerly of the Relief Society General Presidency, and Michelle D. Craig of the Young Women General Presidency helped to assemble shelters for the homeless. These sisters are exemplifying the example of Jesus Christ. That's why we do what we do, because we love Jesus Christ. A $5.1 million donation from the church is helping the American Red Cross better prevent and alleviate human suffering. The donation also supports the organization's Sickle Cell Initiative. The initiative raises awareness about sickle cell disease, which disproportionately affects African communities. 600 years from the time that we left Jerusalem, a prophet will the Lord God raise up among the Jews. The much-anticipated fourth season of the Book of Mormon videos is coming soon. Nine new videos depict the Book of Mormon's crowning events with the Savior's ministry among the Nephites after his resurrection. Ye are they of whom I said, Other sheep I have which are not of this fold. A new video will be released each Friday throughout October and November. You can watch free of charge on the recently improved Book of Mormon app and on YouTube. An interfaith prayer service hosted by the church is becoming a yearly tradition in Peru. In July, the We Pray for Peru service was held for the second time. The nation's president joined faith leaders who prayed for economic stability, the environment, and victims of COVID-19. This service was broadcast on national television. The nonprofit Transitions Foundation is better able to help people with specialized needs in Guatemala City. In June, the foundation received a new machine to manufacture prosthetics and wheelchairs, which was made possible by a donation from the church. The donation is also providing jobs for several machine operators who are able to manufacture locally. A variety of international art pieces are now on display at the Church History Museum in Salt Lake City, Utah. The pieces were received for the 12th International Art Competition. This year's theme, All Are Alike Unto God. It was exhilarating to see so much diversity in this art. The exhibit is open until April 2023. The 16th church historian and recorder of the church has started service. Elder Kyle S. McKay is entrusted with preserving the church's history and documenting its present. And these things, the history, the things that we do, help us know and remember who we are. In fact, that's one of the commandments God has given us, is to remember. In this important responsibility, Elder McKay hopes to continue the church's efforts to be transparent with such projects as the Joseph Smith Papers and the four-volume narrative history, Saints. It's one of the toughest jobs on site, manual digging with laser precision under millions of pounds of stone. Seismic upgrades are putting the renovation of the Salt Lake Temple on a sure foundation, 1 inch at a time. It's one of the grittiest jobs in construction and one of the toughest. We have to go up there and dig it all out. For more than 8 hours a day, miner Dakota Hansen toils in virtual darkness, and he does it in the confines of a 4-foot diameter steel pipe underneath an estimated 187 million pounds of stone, known as the Salt Lake Temple. Normally, we try to go about 6 feet a day. Dakota is part of a crew placing 96 of these pipes that range from 20 to 40 feet long under the original foundation of the temple. When enough earth and stone is removed, it's time to put the pipe into the area Dakota has mined. Hydraulic rams thrust this sled on tracks against the pipe and slowly push it into the hole with over 2,000 pounds of pressure per square inch. The process is called jack and bore, a key component in the seismic upgrade system for the temple. The jacking portion is the actual pushing of the pipe, and the boring, typically these are done with a large bore. In this case, we're actually doing it all by hand, based on the accuracy that we need. The reason? These pipes tie into a very intricate system that secure the entire structure via cables, rods, trusses, and transfer beams from the spires and roof to the reinforced foundation to ensure that the building moves as one solid structure in an earthquake. The precision needed in the jack and bore process is very critical to a future component coming down from the roof, which is another set of post-tension cables that are actually being drilled from the top of the spires all the way down right in between these jack and bore casings. This rebar cage is built off-site and hefted into place with a crane. These inserts add more strength to support the weight of the temple. These ducts inside the cage will eventually house post-tension cables to help suspend that weight. Through that pipe we have cabling, and it's somewhat draped like this, and in the future when we tension it, it's actually gonna lift up and put pressure up against the pipe. Once the cages are inserted, a cap like this will be placed on the exterior and interior ends. In this step, grout is pumped into the steel pipe to capacity before being capped off. Once completed, the jack and bore process will bring the seismic upgrade of the temple one step closer to the next phase. And then as we excavate down and get lower, we'll install a big, heavy concrete footing, then the base isolators. 98 of these base isolators will rest below the jack and bore pipes and can support over 8 million pounds each, acting as bearings, keeping the temple secure in a high-magnitude earthquake. And then on top of the isolators, we have the transfer beam that hooks the jack and bore system together. The giant reinforced transfer beams will be placed in these openings of the temple for additional strength and support. And all of that works as a whole system to create a new foundation for the temple. So it's absolutely critical part of that system. All this stuff coming in here right now is key to actually holding up the temple after all is said and done. It's one of the toughest jobs on site. Jack and bore crews dedicated to the difficult task. The historic implication is not lost on these men either, as they put in the long hours of labor to complete their part. This is an icon of the world. We want to make sure that it does not move ever. It's just a super unique project that we'll probably never see again. It's a once in a lifetime opportunity. It really is an honor to be on it. This has been the World Report for The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, October 2022. To watch the World Report online, visit newsroom.churchofjesuschrist.org. And to watch full-length versions of these stories, go to the Church Newsroom YouTube channel. Give me all your treasure. Imagine what a little time can do for your family. Take that! I remember one day when I got really mad at my mom. But my dad, instead of getting mad at me, he taught me a lesson I'll never forget. The ball I was throwing was damaging the fence. And my dad told me that harsh words can be even more destructive. Life's most important lessons are best learned in the home. Your rules! If Dad was here, these rules wouldn't even be here! Give me the phone. Come, thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call forth songs of loudest praise. Teach me some melodious sonnet, sung by flaming tongues above. Praise the mount I'm fixed upon it, mount of thy Here's my heart, oh, take and seal it, seal it for thy courts above. That's, I think, the way the Spirit uniquely speaks to us. And sometimes they're words of another person that motivate us, comfort us, provide us with peace or joy in the moment. Sometimes I've heard him through the voice of another. And I can give you an example. Several years back, I went to the temple on December 1st. It was my father's birthday, and he'd passed away in the year preceding. And while I was there at the temple, I had someone that was working there in the temple come up to me and say something to me. She made an observation and made a statement to me that sounded so very much like something my dad would say. In fact, something only my dad would have said to me. And I was there at the temple that day hoping for a confirmation that my dad was near. And on that day, I heard the Spirit testified to me through the voice of a person that I didn't know, that my dad was aware of me, that he was available to me, and that he loved me. And the words that she spoke to me in the temple gave me that calm reassurance that the plan of salvation was real. I knew it, but I knew it more deeply. I knew it more profoundly. And that's, I think, the way the Spirit uniquely speaks to us. And sometimes they're words of another person that motivate us, comfort us, provide us with peace or joy in the moment. There are a few things you need to share the Book of Mormon: a little courage, some sincere love, and a bit of faith. But turns out, what you don't need is a physical copy, because the Book of Mormon app makes it easier than ever to share your faith, wherever you are, whoever you're with. Just direct them to the App Store for a free download. Within seconds, they'll have access to the Book of Mormon in over 100 languages, along with audio versions in English, Spanish, Portuguese, and more. As they swipe their way through, they'll also get links to help provide insight and inspiration about what they're reading. It's everything they need to answer their spiritual questions and find a stronger connection with Jesus Christ through the Book of Mormon. You can share the book, just without the physical copy. You can't plan for things like this. Suddenly I get this phone call, and it was a police officer. What happened? Mike had no clue how bad it was, and I was just telling him it's a lot worse than we think. I'm fairly certain I blacked out for a few seconds. I remember him telling me to just look down at his leg, and I could just see, like, the bones inside his leg. When I was sitting there, I was just hoping not to die. You could tell he was losing a lot of blood. They tourniqueted his leg. It's bad. And they said, "We've got to life flight him." I had to put my trust in God that everything would be good. I didn't know that I could die that day. I didn't know that it would change my life forever. Hi, my name is Dallin. If I had to describe myself, I would say I'm very energetic and outgoing. People say the glass is half empty or half full. I would say it's either half full or, like, all the way full, half with water, half with air. I remember when he was little and he was just such a fireball everywhere, just all over. Here's the kid that in fifth grade uses his Christmas money to buy a weighted vest so he could run to school and back. Me and Dallin have been friends forever, and we've done everything together, and he's always just been super positive about everything. I had just finished my first week of seventh grade, and I was like, "Hey, I'll go hang out with my friends." So, went over to my buddy's house. He rode his bike over to our house and asked if I wanted to go do something, like go to the river or something. We would do this often, so hopped on our bikes, went down to our nearby river, and we were riding, and there's these dirt trails that we're familiar with. We were riding along and it was getting pretty hot, so we, like, got to a spot where we thought it looked deep in there so we could get in and maybe swim around a little bit. So we were like, "Oh, let's jump in the river." And we started climbing down this embankment. We came across a little, like, spot, like a little ledge, and above us there was just these rocks. And it was kinda difficult to get down, so we were, like, navigating our way across. And there was this rock, a bush, and another rock, and we were just stepping over the bush, so we set our hands up on this ledge above us. And we put our hands up to steady ourselves. Just the weight of our hands made this whole ledge fall on top of us. It was about a 3-foot ball, rolled down and hit my friend Andrew and knocked him back. It was so quick, within seconds, that it happened. And they just came loose and crashed down on us. And the larger one came down on me, and it scraped my leg all the way down and then crushed my foot. And I remember us both just screaming and crying after that. And we both had the adrenaline to climb up that hill. I'm not even sure how. There were definitely some miracles there. And we started walking, and we walked about 40 yards. And then I realized I couldn't go any farther, so I sat down and I told my friend, "You go on, you go, I can't. I was too badly injured." I was just praying as I was running, just praying out loud that everything would be okay and he'd be okay. I was praying just to stay alive and for help. And I was running past, like, people's stuff and people's bags on there, and there was no people. I couldn't find anyone. He told me the adrenaline just kept him going, and the thought of me being seriously injured helped him to just keep running. He ran about a mile. I finally found Ed on the trail. He was riding his bike. He rides his bike every day, and he'll go down to this river trail, and he always turns right and goes all the way down the trail and then all the way back up to his house. But he decided, "I'm gonna turn left. Like, I just feel like I need to turn left." And the first person he saw while he was riding was my buddy Andrew. So Andrew told me Dallin's name. He gave me the direction of where I needed to go. I'm yelling out Dallin the entire time. Finally, I hear a, "I'm here." I came over a ridge and I saw him. And as I went over the ridge, he was sitting up and he lay down as soon as he saw me coming over the ridge. And as soon as I got to him, I realized, wow, this is pretty serious. His cut was from the mid-thigh all the way down to his ankle. His ankle was crushed. So the very first thing that I did was I noticed that his tourniquet, it was untied. I tied it up, put it in a very tight knot. Of course, I'm making sure that he's okay. I'm making sure that he's conscious and he's not in shock and he's doing okay. He carries around pictures of Christ, and he handed me one of those. That helped just calm, not necessarily my body, but my mind to know that, first of all, I was gonna get through this. Second, that there was someone who had already been through this for me, and that he suffered as I suffered, and that he could relate and he would help me through it and understand what I was going through. Suddenly I get this phone call. It was a police officer. He said, "I'm down at the river trail. I'm with your son." And the first thought in my mind was, "What did he do?" My worst fear in that moment was that I would lose Dallin. And as I came around the corner to the parking lot where there was a paramedic, there were fire department, there were police cars. They said that they had given him morphine and that they had tourniqueted his leg. And I, at that moment, probably being the wimp that I am, decided that I would not look, I wouldn't view his leg or his foot because I wanted to be strong for him. Dallin is getting life flighted to Primary Children's. He's crushed his foot. It's pretty bad. He's got a tourniquet on his left leg. The worry is the viability of the foot. As we pulled up to the hospital and into the emergency room, we were ushered back to be with him. And at that point, I focused more on Dallin directly, so I kind of just went by his side. They immediately took me in for my first surgery. They tried to make the bleeding stop. I came out of that surgery, I'm not exactly sure how many hours it was, but the doctor said I had thousands and thousands of stitches. I remember telling my dad, saying, you know, I heard him say, "They don't think they can save the foot." And my dad was so funny. He said, "Oh, if anybody could hop around on a contraption, it would be Dallin," you know? Later that night, Dallin, it was late at night, in the middle of the night, he woke up and I was by his side, not really sleeping much at all. And he goes, "Hey, Dad, do you think this'll mess up my running?" Before my accident, I was the fastest kid in my school. We would run the mile, and I would get first almost every time. He had always had a dream of just running on the track team. And even though we were praying for miracles, the biggest miracle I think I was praying for was that something could happen mentally and inside of him where he could recognize the Lord's hand in his life and not fall away from that and not be bitter about that, because people have physical trials, but usually physical trials don't affect people until it gets to them mentally, until it gets to them spiritually, and it affects them that way. We went back to the doctor's office, and he said, "I'm so sorry, but it looks like we need to amputate the foot." And I remember Mike saying, "Can you give us a minute?" You know, and the team said, "Sure," and they stepped out, and the three of us just kind of huddled and had a good cry. I remember my amputation surgery. I didn't know what it was gonna feel like. I didn't know what I was gonna think, and I remember opening my eyes, sitting up, and looking down at my foot. I said to my dad, "Well, that's smaller than I thought." It's been inspiring to watch him. He had kind of come to grips that this was gonna have to be. And I've found that whenever we turn to God, that it's better than it would be without God. And that's what Dallin did. He turned to the Lord. There is peace in trusting in Him. That following spring, when the track season came, I signed up and I would run the 800 meter every race I could. No matter if it hurt, I would finish. And even I got lapped a couple of times 'cause I was slow, but I would go and I would finish just 'cause I wanted to show that I could do this, even if there was a challenge, an obstacle in my way. And we just bawled the entire time to watch our boy do something that he loved, and to watch his commitment. It was such a joyful, happy day that he could cross the finish line. And sometimes I think that's what hardship gives us, is a different perspective on what's important, helps us find joy in really, really simple little things, helps us find gratitude in places we wouldn't have thought to look before. I love God. I love Jesus. I know that they have a plan for me and that they will help me through it. They send other people to us to help, whether it's a friend, family member, or even some stranger. I don't even have words for how grateful I am for Jesus Christ. I know He atoned for our sins and that He went through all that we will ever go through for us so that we could return to Him and to Heavenly Father. The day that he ran his race and came in dead last, I've never been so proud. And at that moment, that spot was the championship spot in my eyes. He keeps pushing, he keeps trying, and lifts others along the way. Even at our darkest moments, when we feel alone, everybody has issues. Everybody has trials. God knows that we can get through them and that they will make us a better whole. We can always turn towards God. Jesus was baptized by his cousin, John the Baptist, in the River Jordan, or Jordan River. I don't know. John the Baptist was in the water, baptizing other people. And then he saw Jesus. John's like, "What? You want me to baptize you? You should be baptizing me." John asked why he needed to. He didn't have any sin. Jesus says, "I must be an example to all who is righteous." For thus it becometh us to fulfill all righteousness. So then he baptized him. He got baptized by immersion, by going all the way underwater. Heavenly Father was happy about it because he knew that it was going to help other people to be on the right path to go up to heaven. And then Heavenly Father speaks from the sky and says, "Behold, this is my beloved Son, in which who am I pleased." Jesus got baptized and he was being obedient to his dad. He said it was because it was a commandment. He did it because he wanted to be an example, so everybody else knew that that's what they needed to do. Even though he's perfect and he didn't need to be baptized, he wanted to be an example so that other people could be baptized and know that that was the right thing to do. I think we get baptized because it washes all our sins away. It cleans your body spiritually so we can live with God again. Becoming a full member of the church. And we make a covenant to Heavenly Father and Jesus that we will keep his commandments. I'm reading the scriptures a lot and following Jesus, praying every day. I'm swimming around in my pool to practice getting baptized. At first, I was kind of nervous. And afterwards, I just felt so happy. And it was good for me to get baptized because I'm the oldest, and it set an example for my brothers. I'm gonna be baptized and I'm gonna be blessed with the Holy Spirit. All the sins that you had are washed away and you are clean, so you can get the gift of the Holy Ghost. You have the Holy Ghost to help you and to look after you and when you need him. It allows you to feel the Holy Ghost, and it tells you that what's right and what's wrong, like what to do and what not, and he will be your friend no matter what. So you two must be very proud of Johnny. We sure are. Yeah, he's a great kid. So is he working at the dealership? No, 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 no. Yes, he is. Oh, right. He just started there. Actually, it's been about 6 weeks. Has it been that long? And he graduates next year? Oh, no, no, no. See, he still has a couple of... Yes, he does. Oh, Johnny. Sure, Johnny graduates next year. Need to get closer to your family? What about your kids? You have kids, right? Give your family everything. Give them your time. When I was about 6 years old, I remember taking something from a store. Whatever I took wasn't worth much, but the lesson I learned was worth everything. Life's most important lessons are best learned in the home. A message from The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Hey, Dad, can you come out and shoot some hoops with me? Give your family everything. Give them your time. Thank you. This next song is a song that I used to really love as a kid. Hi, I'm trying to love my neighbor. I'm learning to serve my friends. I watch for the day of gladness when Jesus will come again. I try to remember the lessons he taught. Then the Holy Spirit enters into my thoughts, saying, "Love one another as Jesus loves you. Try to show kindness in all that you do. Be gentle and loving in deed and in thought, for these are the things Jesus taught." I'm trying to be like Jesus. I'm following in his ways. I'm trying to love as he did in all that I do and say. At times I am tempted to make a wrong choice, but I try to listen as the still small voice whispers, "Love one another as Jesus loves you. Try to show kindness in all that you do. Be gentle and loving in deed and in thought, for these are the things Jesus taught." Love one another as Jesus loves you. Try to show kindness in all that you do. Be gentle and loving in deed and in thought, for these are the things Jesus taught. One afternoon near Paris, my father and I visited the great cathedral at Chartres. Malcolm Miller, a world expert on the cathedral, pointed out three sets of Chartres stained glass windows. He said they tell a story. The first windows show Adam and Eve leaving the Garden of Eden. The second recount the parable of the Good Samaritan. The third depict the Lord's second coming. Taken together, these stained glass windows can describe our eternal journey. They invite us to welcome all with room in his inn. Like Adam and Eve, we come into a world of thorns and thistles. On our dusty roads to Jericho, we're beset upon, wounded, and left in pain. Though we should help each other, too often we pass to the other side of the road, for whatever reason. The Good Samaritan puts us on his own donkey, or in some stained glass accounts, carries us on his shoulders. The Good Samaritan, a symbol of our Savior, promises to return. Jesus Christ invites us to become like him, a Good Samaritan, to make his inn, his church, a refuge for all from life's bruises and storms. We prepare for his promised second coming as each day we do unto the least of these as we would do unto him. The least of these is each of us. We come to the inn as we are, with the foibles and imperfections we each have, yet we all have something needed to contribute. Our journey to God is often found together. We belong as a united community, whether confronting pandemics, storms, wildfires, droughts, or quietly meeting daily needs. As our hearts change and we receive his image in our countenance, we see him and ourselves in his church. In him we find clarity, not dissonance. In him we find cause to do good, reason to be good, and increasing capacity to become better. In him, we discover abiding faith, liberating selflessness, caring change, and trust in God. In his inn, we find and deepen our personal relationship with God our Father and Jesus Christ. He entreats us to make his inn a place of grace and space where each can gather with room for all. As disciples of Jesus Christ, we're all equal, with no second-class groups. We mourn, rejoice, and are there for each other. In his inn, we learn perfection is in Jesus Christ, not in the perfectionism of the world. Unreal and unrealistic, the world's insta-perfect filtered perfectionism can make us feel inadequate, captive to swipes, likes, or double taps. In contrast, our Savior Jesus Christ knows everything about us we don't want anyone else to know, and he still loves us. His is a gospel of second and third chances, made possible by his atoning sacrifice. He invites each of us to be a good Samaritan, less judgmental and more forgiving of ourselves and of each other, even as we strive more fully to keep his commandments. At his inn, we become part of a gospel community centered in Jesus Christ, anchored in restored truth, living prophets and apostles, and another testament of Jesus Christ, the Book of Mormon. He brings us to his inn and also to his house, the Holy Temple. We rejoice that God loves his children in our different backgrounds and circumstances, in every nation, kindred, and tongue, with room for all in his inn. Disciples of Jesus Christ come from everywhere, in every shape, size, hue, age, each with talents, righteous desires, and immense capacities to bless and serve. Our Good Samaritan promises to return. Miracles occur when we care for each other as he would. As we create room in his inn, welcoming all, our Good Samaritan can heal us on our dusty mortal roads. With perfect love, our Father and his Son, Jesus Christ, promise peace in this world and eternal life in the world to come. There's one name that pretty much everyone in the world knows, but maybe not everyone really knows. That name is Jesus Christ. He's the King of Kings, the Lord of Lords. He's the reason we have Christmas. You know his teachings. Love your enemies, love one another, and if you love me, keep my commandments. But despite knowing all of this, people still wonder, who was Jesus and why is he still relevant today? In 60 seconds, here's the short version. We begin with his title, Christ. It points to the fact that Jesus was not just a man or a teacher. He's the promised Messiah spoken of in the Old Testament, who would come to save his people, that's all of us, by the way, from sin and death. He's proof that God loves all of his children. Jesus is also the Son, or in other words, the Son of God. That's what gave him the power to come to earth, share God's teachings, and perform great miracles. His greatest miracle is giving every human being the opportunity to have life and happiness beyond mortality. All we have to do is believe in him and try our best to follow his example and teachings. Sometimes we fail, but that's exactly why Jesus came to earth in the first place, and why he's still relevant for each of us today. But really, we've only just begun. So click a button and find out more about Jesus the Christ. This is not a video about pornography. This is a video about persistence. It's not a story with a sad ending, because the ending is still being written. I was 12 when I first looked at it. I'm 45 now. Never in my wildest dreams did I think it would take this long. And yet, even if I could go back in time and try to tear my 12-year-old self away from that first image, I don't think he'd come with me. Because I don't think he fully understood what he was getting into. Though he soon found out. What do you do when certain synapses in your brain start firing? When your mind is flooded every day with intoxicating chemicals. Chemicals your own body makes whenever you want them. What do you do when it just won't let go? I had no idea that I was going to be an addict. I never even heard of dopamine until I was 27. But by then, I'd already been on the roller coaster for 15 years. One month I'd ride the highs of change, repentance, and the gospel. And the next I'd plunge back into curiosity, darkness, and obsession. For 30 years I rode that roller coaster, each high feeling like the last time I'd have to climb, each low feeling steeper and more stomach-churning. And every time I slipped up, I felt so ashamed that I couldn't get things right, until the guilt and frustration became so intense that I didn't think I could ever overcome it. And as I gave thousands of hours to my weakness, I became tired and apathetic, angry and unpleasant to be around. I began to treat others as objects to be used instead of people to love. I became selfish, unempathetic, and depressed, until I started to think that maybe my behavior wasn't bad at all. In fact, maybe it was normal. Maybe the only reason I felt bad was because everyone around me was telling me it was bad. Maybe if I just got away from those people, the bad feelings would go away. Only they never did. And month after month, year after year, decade after decade, my heart slowly hardened, callous to good feelings, dead to anything spiritual. Until finally, I wished I weren't even here anymore. "I'm tired," I told my bishop one day. "I don't want to do this anymore. I'm sick of being a hypocrite, doing the same thing over and over." "But you're not a hypocrite just because you have a bad habit you're trying to break," he said. "God sees weakness differently than he sees rebellion. When God speaks about weakness, it's always with mercy. So stop trying to do this yourself. Let God guide you." It was the most powerful thing I'd ever heard. I wasn't worthless. I just had a weakness. And I'd thought my whole life that if I just changed my ways and had enough willpower, I could figure out a way to make it all work. But it wasn't enough. My whole life, I'd only turned to God to ask for forgiveness. But now, I knew I had to ask Him for power. And as I worked hard to begin receiving that power from Him, I stopped focusing on my failures and where I'd been, and instead focused on where I wanted to be. I had treated my whole life as if it were a short drive across town, when in reality, it was more like a cross-country road trip. I couldn't reach my destination alone on one tank of gas. I had to refill the tank over and over with Christ at my side to get where I wanted to go. I thought I couldn't connect with God if I weren't completely free of bad habits. I thought I had to be flawless to be worthy. But that wasn't true. I just had to be honest with myself and God and give my very best effort. I had to stop doing things my way and let the Lord be my guide. And so, I got rid of my all-or-nothing expectations. I stopped trying to be flawless and just started trying to be good, filling my life with things more interesting, more challenging, and more hopeful than any of my weaknesses. Yes, it's been a long journey, and I still have a long way to go. And yes, God does love me the way I am, but He also loves me far too much to leave me the way I am. This is not a video about pornography, because becoming like Christ is about persistence, patience, and partnership. And this is not a story with a sad ending, because you haven't written it yet. More than 1,000 actors, staff, and crew are working together to bring to life the prophecies and testimonies about the risen Son of God, Jesus Christ, descending from heaven to meet and serve his followers from the New World. This is all about you guys right now and your reaction to what you're seeing. I know among the crew there's been a lot of sleepless nights just to make sure, are we covering this scene the way we really should be covering it? Is this going to be pleasing to our Father in heaven? And so that question is always kind of burning in the forefront of our collective conscience as we work through these scenes. Season 4's production of the Book of Mormon video series was filmed near Springville, Utah, where production staff constructed an outdoor set depicting a temple in a land known as Bountiful in the sacred text. Being in this amazing set and in front of all the other cast and everything, it really helps you to kind of see these stories that you've read all your life, see them with fresh eyes in a way. I hope that it can just teach people about their Savior and his love for them. Experiences with the Savior as recorded in the Book of Mormon's Book of 3 Nephi include his blessing and ministering to children, healing the sick and afflicted, and calling 12 disciples to teach his gospel. Virtual impressions are very important. People like to read, but they often even more like to watch things. We see this around the globe with Facebook, with Instagram and whatever, that even our missionaries, you know, they use those virtual means to touch the hearts of the people. It's a good atmosphere. It's just amazing. Yeah. We love to be here. It feels as though the ground is hallowed, but not because things happened here, but because what you depict here is sacred. My hope is that as people view these Book of Mormon videos, they'll have a firm knowledge and know that Jesus is the Christ, the Savior of the world. That's my hope, is that it helps people begin that path. Upon completion, the scripture-based episodes will be released weekly in 15 languages and will be available in late 2022. Well, he looks kind and he wears a robe. He has a beard and he has a mustache. He looks like dressed up in white. He's very bright. And he has long, blackish brown hair. It is curly and he has blue eyes. He knows each one of us one by one and loves us all. He likes us. He is Heavenly Father's son. Jesus is a brother. What shall a man give in exchange for his soul? He is our Savior. He sacrificed a lot. Like, he got nails in his arms and died for all of us. And he atoned for us. And he healed our owies. He let me repent. He is someone we can all look to for if we need an example of how to be. He tells us to care about other people. He'd, like, warn people about stuff, like, and make sure they're all safe 'cause he cares about each one of us. I know when I pray, I feel comforted by him. It feels like he's giving me a hug. He heals people. He makes it so the blind can see, and the people that can't walk, they can, so he makes it so they can walk, and that's pretty much all I know. He wants us to follow the commandments, always pray and read our scriptures. Be like him and help others. Show respect of how he made our world. And obey his commandments. I want to help other people, and I want to live with Heavenly Father again. And I love him very much. Hey, what's this? Hello, Jenny. Well, first of all, I want you to know that I love you. break together a big pile of leaves and you go dive in the middle of them and there'd be leaves flying all over. Or like attending your first violin recital. You were wonderful. I just want you to remember, I love you, my little star. Give your family everything. Give them your time. From The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Oh. Long day? Oh, yeah. So just relax tonight. Can't. It's bowling night. Tell you what, if you could think of something really fun to do, I'll stay home tonight. It's a bad hair day, so I'm not gonna make it tonight. Give your family everything. Give them your time. From The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Come unto Jesus, ye heavy laden, careworn and fainting, by sin oppressed. He'll safely guide you unto that haven where all who trust in him may rest. Come unto Jesus, he'll ever heed you, though in the darkness you've gone astray. His love will find you and gently lead you from darkest night into day. Come unto Jesus, plead for his love, and know that angels are near you up above. Come unto Jesus from every nation, from every land and isle of the sea, unto the high and lowly in station, ever he calls, come unto me. Come unto Jesus, plead for his love, and know that angels are near you up above. Come unto Jesus, ye heavy laden, careworn and fainting, by sin oppressed. He'll safely guide you unto that haven where all who trust him, where all who trust him, where all who trust in him may rest. Between 1832 and 1844, Joseph Smith and some of his closest friends recorded at least nine accounts of Joseph's first vision experience, given on different occasions to different audiences. The most detailed of these accounts, written in 1838, has been published in a volume of scripture called The Pearl of Great Price. What you're about to see draws upon all of the written First Vision accounts to provide additional perspectives and insights into this remarkable event. My name is Joseph Smith. When I was young, there was in the place where we lived an unusual excitement on the subject of religion. My mind became seriously impressed with regard to the welfare of my soul. I pondered many things in my heart. I felt to mourn for my own sins and the sins of the world, but upon inquiring about the plan of salvation, I found that there was a great clash in religious sentiment. This was grief to my soul. I knew not who was right or who was wrong, and I considered it of the first importance that I should be right in matters that involved eternal consequences. I wanted to get religion, too. I wanted to feel and shout like the rest, but could feel nothing. I was one day reading the Epistle of James. "If any of you lack wisdom, let him ask of God, and it shall be given him." It seemed to enter with great force into every feeling of my heart. After I retired into the place where I had previously designed to go, having looked around me and finding myself alone, I kneeled down and began to offer up the desires of my heart to God. I cried unto the Lord for mercy, for there was none else to whom I could go to obtain mercy. It was the first time in my life that I had made the attempt to pray vocally. O God. Immediately, I was seized upon by some power which entirely overcame me, and had such astonishing influence over me as to bind my tongue, so I could not speak. My mind filled with doubts and all manner of inappropriate images. It seemed to me for a time as if I were doomed to sudden destruction, but exerting all my powers to call upon God to deliver me, Lord, my mouth was open. Have mercy on me. And my tongue liberated. Forgive me. Joseph. Joseph. This is my beloved son. Hear him. Joseph, thy sins are forgiven thee. Behold, I am the Lord of glory. I was crucified for the world, that all those who believe on my name may have eternal life. The world lieth in sin. They have turned aside from the gospel and keep not my commandments. They draw near to me with their lips, while their hearts are far from me. They teach for doctrines the commandments of men, having a form of godliness, but they deny the power thereof. Go not after them. Wait patiently. At a future time, the complete truth of the gospel will be revealed to you. When the light had departed, I had no strength. Peace and calm filled my mind. My soul was filled with love. For many days I could rejoice with great joy in the Lord who was with me. I had received a promise that the fullness of the gospel should at some future time be made known unto me. And I had actually seen a light, and in the midst of that light I saw two personages, and they did, in reality, speak to me. I knew it, and I knew God knew it, and I could not deny it. Tell me your name. Nice to meet you. Okay. Social media. Are you live? I think the beauty of the Book of Mormon videos is we're hearing the actual words of the scriptures in the videos. So you're seeing a beautiful set like this. You're seeing a beautiful background. We're able to do that and make it interesting and wonderful at the same time. Kind of push past it. Perfectly timed. So maybe you. There are many peoples and cultures around the world that are very visually oriented. And yes, we never want to detract from reading the scriptures, the written word, but these videos tremendously complement them and enhance them. We have more members of our church living outside of the United States now than we do inside the United States. So it's imperative that we have these videos available in these languages so that our members and our friends everywhere can enjoy the blessings of what we do. As I watched the videos myself and got excited for the public release in the fall, I thought about how friends of our faith all over the world are going to love season 4 because it really homes in on the Savior's ministry to the Nephite people in the Americas. And that will be a great joy for a much bigger audience than the members of the church. Since the time of my birth, I have had polio. There were no doctors close to my area. 2 Nephi chapter 25, verse 23. For we labor diligently to write, to persuade our children and also our brethren to believe in Christ and to be reconciled to God. For we know that it is by grace that we are saved, after all we can do. The truths of the Book of Mormon have the power to heal, comfort, restore, succor, strengthen, console, and cheer our souls. The Book of Mormon has helped me have a better life. Before, I was a fairly weak person. Now I'm very strong. I will continue to read and follow the commandments of God found in the Book of Mormon until my last day. I'm so glad we decided to do this. It wasn't that hard. And the kids love it. Hey, Dad. Give your family everything. Give them your time. From The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Life's most important lessons are best learned in the home. Once you figure out how to speak your kids' language, well, you don't really have to say much at all. From The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. From the conference center Mai roto atu i te pū ʻāmuiraʻa nō Rotomiti i Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Nā te pupu hīmene nō te fare menemene e haʻapaʻo mai te pihi nō te tuhaʻa pureraʻa. E faʻaterehia te haʻapurororaʻa e Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peretiteni Dallin H. Oaks, tauturu hōʻē i roto i te Peretitiniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, Te mau taeaʻe, te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā te peretiteni Nelson e peretiteni i te ʻāmuiraʻa, ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te mau mero o te ʻĒtārētia, e te mau hoa nā te mau vāhi atoʻa o tei ʻāmui mai i roto i te mau faʻanahoraʻa nā roto i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara, ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻe ʻutari. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa nā te pupu hīmene a te fare menemene i Temple Square e haʻapaʻo mai, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mark Wilberg, e ʻo Ryan Murphy, e ʻo Andrew Unsworth and Joseph Peoples i te hāmonia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene, Tei roto i tōʻu nei ʻāʻau. E hōroʻahia mai te pure i te taeaʻe Bradley R. Wilcox, e tāvini nei ei tauturu piti i roto i te peretitiniraʻa rahi o te Feiā ʻĀpī Tamaroa. Dear Father in heaven, it is good for us. Motu metua i te raʻi teitei, te mea māuruuru nō teie nei, e te pure atu ia ʻoe. Tē pure nei mātou nō te feiā atoʻa, mau tāne, te mau vahine, tae noa atu tō mātou perofeta, tae noa atu tō rātou mau hoa. E tē māuruuru mātou nō te tūtia tā rātou i hōroʻa mai. Tē manaʻo atoʻa nei mātou i te mau mitionare atoʻa i roto i teie nei ao, ʻo tē poro ra i te ʻevaneria, e tae noa atu te mau faʻatere o te mau mitionare, e tae noa atu te feiā atoʻa. E tē māuruuru nei mātou ia ʻoe. Tē māuruuru atoʻa nei mātou i te feiā ʻāpī, e tē pure nei mātou ʻia pure, ʻia paʻari rātou, ʻia pūai rātou, i teie nei mahana. E ʻia nehenehe rātou ʻia upoʻotiʻa i teie nei ao. E te tiʻairaʻa, e te hoʻiraʻa mai o tō Tamaiti, e te Mesia. Tē pure nei mātou i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. We will now be pleased to hear. I teie nei, faʻaroʻo mai tātou i te Peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. E peʻehia mai ʻoia e Elder Ryan Olson nō te Hitu ʻAhuru. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene, My Heavenly Father Loves Me. I muri iho, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Jonathan S. Schmidt e ʻo Mark D. Eddy nō te Hitu ʻAhuru. Peretiteni Eyring. My dear brothers and sisters. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine here, tē māuruuru nei au i te haʻaputuputuraʻa i rotopū ia ʻoutou i roto i te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa ʻite mātou i tō ʻoutou faʻaroʻo e tō ʻoutou here i te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou. ʻUa haʻamaitaʻihia tātou nā roto i te mau haʻapiʻiraʻa faʻauru, te mau ʻiteraʻa pāpū pūai, e te mau hīmene nehenehe. Tē faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou ʻia tūtava tāmau noa i te faʻaineine ia ʻoutou nō te hoʻi i mua i te Metua i te ao ra, e ia Iesu Mesia. Noa atu te vāhi i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa tei reira ʻoutou, e fārerei ʻoutou i te hōʻē ʻaroraʻa i te mau tāmataraʻa pae tino o te tāhuti nei, ʻaore rā i te pātoʻiraʻa a Tātane. Mai tā tōʻu metua vahine i parau mai iāʻu, ʻia amuamu anaʻe au nō te fifi o te hōʻē mea, e parau ʻoia, e Hal, mea fifi hoʻi. Mai te reira iho ā, e tāmataraʻa te oraraʻa nei. E nehenehe tāna e parau i te reira mā te marū e mā te ʻataʻata, nō te mea e piti ʻohipa tāna i ʻite. Noa atu te aʻoraʻa, te ʻaroraʻa, te ʻohipa faufaʻa mau, ʻo te taeraʻa ia i te fare pihaʻi iho i tōna Metua i te ao ra. E ʻua ʻite ʻoia e nehenehe tāna e rave i te reira nā roto i te faʻaroʻo i tōna Faʻaora. ʻUa ʻite ʻoia ē, tē pihaʻi iho ʻoia iāna. I te mau mahana a ʻite ai ʻoia ē, tē fātata ra ʻoia i te pohe, ʻua paraparau mai ʻoia iāʻu nō niʻa i te Faʻaora, ʻa roa noa ai ʻoia i roto i tōna piha. Tē vai ra hōʻē ʻōpani nō te haere i te tahi atu piha i pihaʻi iho i tōna roʻi. ʻUa ʻataʻata ʻoia, e ʻua hiʻo i te ʻōpani a parau ai ʻoia mā te marū nō niʻa i te taime e fātata mai ra e ʻite ai ʻoia iāna. Tē haʻamanaʻo noa nei au vau i tōʻu hiʻoraʻa i te ʻōpani e ʻa feruri ai i te piha i muri mai i te ʻōpani. Tei roto ʻoia i te ao vārua i teie nei. ʻUa tiʻa iāna ʻia hiʻo noa i niʻa i te rē, tāna i hinaʻaro noa i te roaraʻa o te mau matahiti tāmataraʻa o te tino e tōna iho mau fifi. Te faufaʻa ʻāiʻa nō te faʻaitoitoraʻa tāna i vaiiho mai nā mātou, ʻua faʻataʻa-maitaʻi-hia ia i roto i te Moroni 7. ʻA faʻaitoito ai Moromona i tāna tamaiti ʻo Moroni e i tōna nūnaʻa. E faufaʻa ʻāiʻa nō te faʻaitoitoraʻa i te hōʻē huaʻai mai tā tōʻu metua vahine i vaiiho mai i tōna ʻutuāfare. ʻUa faʻatae mai, ʻo Moromona i te reira faufaʻa ʻāiʻa nō te faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro pāpū tō rātou, nā roto i te mau tāmataraʻa tāhuti atoʻa i te pae manawa, ʻia roaʻa te ora mure ʻore. Tē haʻamata nei Moromona i roto i te mau ʻīrava mātāmua o te Moroni 7, nā roto i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū nō niʻa iā Ietu Metia, te mau merahi, e te Vārua o te Metia, ʻo tē tauturu iā tātou ʻia ʻite i te maitaʻi e te ʻino, e ʻati ai maʻitihia maitaʻi. ʻUa tuʻu ʻoia iā Ietu Metia nā mua. E mea nā reira hoʻi tā te mau taʻata atoʻa e manuia nei i te faʻaitoitoraʻa i te feiā e ʻaro nei nō te taʻu mai i niʻa i te ʻēʻa o tō rātou nohoraʻa i te raʻi ra. E mai te au i te mau parau a te Metia ra, e ʻore roa te taʻata e ora, maori rā ʻo te faʻaroʻo i tōna ra iʻoa. Nō reira, i faʻaʻorehia taua mau mea nei, ʻua faʻaʻore-atoʻa-hia te faʻaroʻo. E ʻua riro tō te taʻata huru ei mea ahoaho, tē vai noa ra hoʻi rātou mai te mea ra ē ʻaita e rāveʻa i faʻatupuhia e ora ai te taʻata. Inaha rā, e au mau taeaʻe here, tē manaʻo nei au i te mea huru maitaʻi aʻe iā ʻoutou, tē manaʻo nei hoʻi au ē, e faʻaroʻo tō ʻoutou i te Metia i tō ʻoutou haʻehaʻa. ʻAhiri hoʻi ʻaita tō ʻoutou e faʻaroʻo iāna, ʻaita atoʻa ʻoutou e au ʻia taiʻohia i roto i te feiā o tāna ʻĒtārētia nei. ʻUa faʻariro Moromona i te haʻehaʻa ei tāpaʻo nō te pūai o tō rātou faʻaroʻo. ʻUa ʻite ʻoia ē, tei niʻa tō rātou turuʻiraʻa i te Faʻaora. ʻUa faʻaitoito ʻoia iā rātou nā roto i te tāpaʻoraʻa i te reira faʻaroʻo. ʻUa tāmau noa ʻo Moromona i te hōroʻa i te faʻaitoitoraʻa iā rātou nā roto i te tautururaʻa iā rātou ʻia ʻite ē, e haʻapūai tō rātou faʻaroʻo, e tō rātou haʻehaʻa i tō rātou vai pāpūraʻa, e tō rātou tiʻaturiraʻa i te manuia o tā rātou tautoʻoraʻa. E teie nei, e au mau taeaʻe here, e parau atu vau iā ʻoutou i te tīaʻi ra, e nāhea ʻoutou i te roaʻaraʻa te faʻaroʻo, maori rā, ʻo te tīaʻi atoʻa tō ʻoutou. E aha tā ʻoutou e tīaʻi ra? Inaha, tē parau atu nei au iā ʻoutou, e tīaʻi ʻoutou, ʻia faʻatiʻahia ʻoutou i te ora mure ʻore nā roto i te tāraʻehara a te Metia, e te mana nō te tiʻafaʻahouraʻa, e teie nō ʻoutou faʻaroʻo, tō ʻoutou faʻaroʻo iāna mai te au i te parauhia mai ra. Nō reira, e faʻaroʻo tō te taʻata, ʻia roaʻa atoʻa te tīaʻi iāna e tiʻa ai. ʻAita hoʻi e faʻaroʻo, ʻaita atoʻa e tīaʻi. E inaha, e parau atu vau iā ʻoutou ē, e ʻore e roaʻa te faʻaroʻo e te tīaʻi iā ʻoutou maori rā ʻo te haʻehaʻa e te marū te ʻāʻau. I muri iho, ʻua faʻaitoito ʻo Moromona iā rātou nā roto i te faʻaʻite pāpūraʻa ē, tei niʻa rātou i te ʻēʻa nō te fāriʻi i te hōroʻa o tō rātou ʻāʻau ʻia faʻaʻīhia i te here mau o te Metia. ʻUa faʻatupu ʻoia nō rātou i te mau ʻohiparaʻa o te faʻaroʻo iā Ietu Metia. Te marū, te marū, te haʻehaʻa, te Vārua Maitaʻi, e te tiʻaturiraʻa pāpū ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore. Mai teie tāna faʻaitoitoraʻa iā rātou. ʻAhiri i nā reira, ʻua riro tōna faʻaroʻo e tōna tīaʻi ei mea faufaʻa ʻore, ʻaore hoʻi te taʻata e ʻitehia i mua i te Atua, maori rā ʻo te marū o te haʻehaʻa o te ʻāʻau, e ʻo te marū o te haʻehaʻa o te ʻāʻau, e te fāʻi ʻoia mā te mana o te Vārua Maitaʻi ē, ʻo Ietu te Metia ia, ʻia vai atoʻa te aroha i roto iāna e tiʻa ai. ʻAita hoʻi ʻōna e aroha, e au ʻoia i te ʻaore, i te ʻaore. Nō reira, ʻia tupu tōna aroha e tiʻa ai. ʻA hiʻo ai au i muri, tē ʻite nei au i teie, e mea nāhea taua hōroʻa o te aroha ra, te here mau o te Metia, i te haʻapūairaʻa, te arataʻiraʻa, te pārururaʻa, pātururaʻa, e te tauiraʻa i tōʻu metua vahine i roto i te aroraʻa, i niʻa i te ʻēʻa nō te hoʻiraʻa. E faʻaʻoromaʻiraʻa roa tō te aroha, e te hāmani maitaʻi, e ʻore te aroha e feʻiʻi, e ʻore te aroha e faʻarahi, eʻita e ʻimi i te maitaʻi nōna iho, eʻita e riri vave, eʻita e manaʻo ʻino ia vetahi ʻē, eʻita e ʻoaʻoa i te parau tiʻa, e ʻore e ʻoaʻoa rā i te parau mau. E faʻaʻoromaʻi i te mau mea atoʻa ra, e faʻaroʻo i te mau mea atoʻa ra, e tīaʻi i te mau mea atoʻa ra, e haʻamāhu i te mau mea atoʻa ra. Nō reira, e au mau taeaʻe here, ʻaore ʻoutou e aroha, ʻaita roa ʻoutou e faufaʻa. E ʻore hoʻi te aroha e mou. Nō reira, ʻa tāʻati i te aroha, ʻo tei hau i te mau mea atoʻa ra. E mou hoʻi i te mau mea atoʻa ra. ʻO te aroha rā, ʻo te hinaʻaro mau ïa i te Mesia. E ʻore roa ïa e mou, e ʻo tē ʻitea te aroha i roto iāna i te mahana hopeʻa ra, e maitaʻi ïa tōna. Nō reira, e au mau taeaʻe here, e pure atu i te Metua ma te pūai hope o te ʻāʻau, ʻia ʻī ʻoutou i teie nei aroha, ʻo tāna i hōmai i te taʻata atoʻa, e peʻe mau i tāna Tamaiti iā Iesu Mesia. ʻIa riro ʻoutou ei tamariʻi nā te Atua. E ʻia fā mai ʻoia ra, ʻua riro tātou mai iāna ra te huru. E ʻite hoʻi tātou iāna i tōna ra huru mau. E ʻia vai maitaʻi ā teie nei tīaʻiraʻa i roto ia tātou, e ʻia tāmāhia hoʻi tātou atoʻa mai iāna i mā. ʻUa māuruuru roa vau nō te faʻaitoitoraʻa o te hiʻoraʻa maitaʻi e te haʻapiʻiraʻa a Moromona. ʻUa haʻamaitaʻi-atoʻa-hia vau nā te faufaʻa ʻāiʻa a tōʻu metua vahine. Te mau perofeta mai iā Atamu e tae mai i teie mahana, nā roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa e tō rātou hiʻoraʻa maitaʻi, ʻua haʻapūai rātou iāʻu. Nō te faʻatura i te feiā tāʻu i mātau e tō rātou mau ʻutuāfare, ʻua faʻaoti au ʻeiaha e hiʻopoʻa i te mau tupuraʻa o tā rātou mau ʻaroraʻa. ʻAore rā, ʻia paraparau i mua i te taʻata i tō rātou mau hōroʻa rahi. Noa atu rā i te reira, te mau mea tāʻu i ʻite, ʻua faʻaitoito te reira iāʻu, e ʻua taui iāʻu i roto i te maitaʻi. E hōroʻa atu vau i te tahi faʻaʻiteraʻa parau poto noa, nō niʻa i te faʻaitoitoraʻa o tāʻu vahine. Noa atu ē, e nehenehe te reira e ʻāfifi i te moʻemoʻe o tōna oraraʻa. E haʻapaʻo maitaʻi au. E taʻata moʻemoʻe ʻoia, mā te ʻore e ʻimi, ʻaore rā, e fāriʻi i te haʻapoupouraʻa. Enough, enough. We have been married for 60 years. E 60 matahiti i teie nei tō māua faʻaipoiporaʻahia. Nā roto hoʻi i taua ʻohipa ra i taʻa ai au i teie nei, i te auraʻa o teie mau parau o te pāpaʻiraʻa moʻa, faʻaroʻo, tiʻaturi, haʻehaʻa, faʻaʻoromaʻi, ʻeiaha e ʻimi i tā tātou iho, e ʻoaʻoa i roto i te parau mau, ʻeiaha e feruri i te ʻino, e nā niʻa roa aʻe i te mau mea atoʻa, te aroha. Nā roto i te reira ʻiteraʻa, nō reira e tiʻa ai iāʻu ʻia faʻaʻite pāpū ē, e nehenehe te taʻata e rave i terā mau peu maitaʻi, nehenehe i roto i tō rātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, ʻa rātere ai rātou i roto i te mau ʻārepurepuraʻa o te oraraʻa. E rave rahi mirioni o ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, tei ʻite i terā huru taʻata. E rave rahi o ʻoutou mai terā te huru. E tītau tātou pāʻatoʻa i te mau hiʻoraʻa faʻaitoito e te mau hoa here mai terā te huru. Tē pārahi nei ʻoutou i pīhaʻi iho i te hōʻē taʻata ei tuahine ʻaore rā ei taeaʻe haupuru. Tē mono ra ïa ʻoutou i te Fatu. ʻA feruri i te mea tāna e rave ʻaore rā e parau. E ani ʻoia ia rātou ʻia haere mai iāna ra. E faʻaitoito ʻoia ia rātou. E ʻite ʻoia, e haʻapoupou ʻoia i te haʻamataraʻa o te mau tauiraʻa e tītauhia ia rātou ʻia rave. E e riro ʻoia ei hiʻoraʻa maitaʻi roa nō rātou ʻia peʻe. Eʻita tā ʻoutou e nehenehe e rave hope roa i te taime. Terā rā, ʻia faʻaroʻo ʻoutou i te ʻāmuiraʻa, e ʻite ʻoutou ē, tei niʻa ʻoutou i te ʻēʻa maitaʻi. ʻUa ʻite te Faʻaora i te huʻahuʻaraʻa o tā ʻoutou mau ʻaroraʻa. ʻUa ʻite ʻoia i tō ʻoutou pūai rahi, nō te tupu i te rahi i roto i te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa e te aroha. Te mau faʻaueraʻa e te mau fafauraʻa tāna e pūpū mai nei ia ʻoutou, e ʻere ïa i te mau tāmataraʻa nō te ārai ia ʻoutou. E mau hōroʻaraʻa rā, nō te faʻateitei ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa i te mau hōroʻa atoʻa a te Atua, e nō te hoʻiraʻa i pīhaʻi iho i tō ʻoutou Metua i te ao ra, e i te Fatu tei here ia ʻoutou. ʻUa ʻaufau Ietu Metia i te hoʻo nō tā tātou mau hara. E nehenehe tā tātou e tītau i te reira haʻamaitaʻiraʻa o te ora mure ʻore, mai te mea ē, ʻua noaʻa tō tātou faʻaroʻo iāna, nō te tātarahapa, e nō te riro mai te hōʻē tamariʻi te viʻiviʻi ʻore, e te ineine i te fāriʻi i te hōroʻa rahi aʻe i te mau hōroʻa atoʻa a te Atua. Tē pure nei au, ʻia fāriʻi ʻoutou iāna, i tāna aniraʻa, ʻia hōroʻa i te reira i te tahi atu o te mau tamariʻi a tō tātou Metua i te ao ra. Tē pure nei au, nō tā tātou mau mitionare ʻati aʻe te ao nei. ʻIa faʻauruhia rātou nō te faʻaitoito i te taʻata tātaʻitahi, ʻia hinaʻaro, e ʻia tiʻaturi ē, teie aniraʻa, nō ʻō mai ia iā Ietu Metia ra. Nā roto i tāna mau tāvini, tei rave i tōna iʻoa i niʻa iho ia rātou. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, tē ora nei ʻoia. E tē faʻatere nei ʻoia i tāna ʻĒtārētia, e ʻite au nōna. ʻO te Peretiteni Russell M. Nelson te perofeta ora a te Atua nō te mau fenua tāʻatoʻa. ʻUa ʻite au e parau mau te reira. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. What an honor to speak to you in this session of conference. Auē te hanahana i te paraparau i roto i te tuhaʻa pureraʻa. Teie mahana, e hoa mau ʻoutou. I roto i te ʻEvanelia a Ioane, ʻua haʻapiʻi mai te Fatu ē, e mau hoa tātou nōna mai te mea e rave tātou i te mea tāna e ani mai tātou ʻia rave. Nā tō tātou here i te taʻata hōʻē ei pupu e nā tō Faʻaora, e nā tō tātou mau faʻafauraʻa iāna e ʻāmui tahi ia tātou. Mai tā te Peretiteni Eyring haʻapiʻi mai, hinaʻaro nei au e parau atu ia ʻoutou i te here rahi o te Fatu ia ʻoutou, e tē tiʻaturi nei ʻoia ia ʻoutou. E hau atu te reira, tē hinaʻaro nei au e parau atu ia ʻoutou i tōna hinaʻaro rahi ia ʻoutou. Tōʻu piʻiraʻahia e hui mana faʻatere rahi nā te Peretiteni Nelson, ʻua tupu te horuhoru i roto i tōʻu ʻāʻau. ʻUa tiaʻi maoro māua ʻo Julie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana māʻa, tupu te haʻehaʻa i roto iāʻu, i te taime pātururaʻa. Taiʻo maitaʻi au i te mau taʻahiraʻa ʻāvae, ʻia ʻore hoʻi au ʻia topa i raro i tāʻu ʻohipa mātāmua. I te hopeʻa o taua tuhaʻa pureraʻa ra, ʻua tupu te hōʻē ʻohipa hōhonu mau. ʻUa tiʻa te mau mero o te pupu i niʻa i te hōʻē reni, e ʻua aroha taʻata hōʻē, tātaʻi hōʻē ia mātou. Faʻaʻite te taʻata tātaʻitahi tōna here e tōna pātururaʻa. Nā roto i te tauihi here ʻua parau rātou, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa, tei roto ʻoe. I roto i tō tātou au tāʻatiraʻa e te Faʻaora, e hiʻo ʻoia i roto i te ʻāʻau, mā te hiʻo ʻore i te huru o te taʻata. ʻAita ʻoia i haʻapaʻo i te tiʻaraʻa i te taoʻa rahi, ʻa māʻiti ai ʻoia i tāna mau ʻāpōsetolo. E tē ani mai nei ʻoia ia tātou, tē haʻapāpū faʻahou nei ʻoia ia tātou, e nōna tātou. E au taʻa ʻē teie parau poroʻi nō te feiā ʻāpī o te ʻĒtārētia. Tē ʻite nei au i roto ia ʻoutou, i te mau mea tā te Peretiteni Nelson i ʻite nei i roto ia ʻoutou. ʻUa parau ʻoia ē, tē vai mau ra hōʻē mea taʻa ʻē i roto i teie uʻi feiā ʻāpī. E tiʻaturi rahi tō ʻoutou Metua i te ao ra ia ʻoutou. ʻUa fānauhia ʻoutou nō te fāito rahi. Māuruuru roa vau nō te mea tāʻu i haʻapiʻi mai nei nō roto mai i te feiā ʻāpī. Nō te mea tā tō tātou mau mitionare e haʻapiʻi mai nei iāʻu. E nō te mea tā tāʻu tamahine tamāroa e haʻapiʻi mai nei iāʻu. ʻAita i maoro aʻe nei, tē rave nei au i te ʻohipa e tāʻu neveu ʻo Nash. E 6 matahiti tōna e mea au roa, ʻo ʻōna tāʻu tamāroa fētiʻi au roa. E ʻo vau atoʻa te metua fētiʻi au roa iāna. ʻA tiʻaturi mai au iāʻu, ʻa tauturu mai ai ʻoia i te ʻimiraʻa i te hōʻē rāveʻa nō tā mātou ʻohiparaʻa. Parau vau, e Nash, manaʻo maitaʻi roa te reira. Nō hea mai terā māramarama tō ʻoe? Hiʻo mai ra ʻōna iāʻu, e parau ē, taotaō rā ïa, nō te aha ʻaita ʻoe i ʻite i te pāhonoraʻa? ʻUa tae mā te tiʻaturi nā ʻō mai ra, ʻo Ietu. Haʻamanaʻo mai ʻo Nash iāʻu te haʻapiʻiraʻa ʻōhie, mea hōhonu. Te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa ʻōhie roa, e i te mau fifi rahi roa aʻe, terā noa iho ā, te pāhonoraʻa ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia. E ʻitehia te mau pāhonoraʻa atoʻa i roto iāna. I roto i te ʻEvanelia a Ioane, ʻua parau te Faʻaora i tāna mau pipi ē, e faʻaineine ʻoia i te hōʻē pārahiraʻa nō rātou. Huru ʻē riʻi ʻo Toma, e ʻua parau atu ʻoia i te Faʻaora, e te Fatu, ʻaita mātou i ʻite i tēnā vāhi tā ʻoe e haere ra, e aha hoʻi mātou e ʻite ai te ʻēʻa? Parau atu ra Ietu iāna, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maori rā ei iāʻu. ʻUa haʻapiʻi te Faʻaora i tāna mau pipi ē, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻOia te pāhonoraʻa i te uiraʻa nāhea ʻia haere mai te Metua i te ao ra. Te ʻōroʻaraʻa i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū nō tāna ʻohipa hanahana i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo te hōʻē ia mea tāʻu i haʻapiʻi mai i tōʻu ʻāpīraʻa. ʻA tāvini ai au e mitionare i te fenua Rāparata, ʻua ani mai te peretiteni Hunter ia mātou ʻia rave i te hōʻē ʻohipa tei faʻatupu i te hōʻē ʻohipa rahi i niʻa i tōʻu oraraʻa. Parau ʻoia, e tiʻa ia tātou ʻia ʻite i te Mesia hau atu i tā tātou i ʻite iāna. E tiʻa ia tātou ʻia haʻamanaʻo iāna hau atu i te pinepine tā tātou i haʻamanaʻo nei. E tiʻa ia tātou ʻia tāvini iāna hau atu i te itoito. I taua taime ra ʻua uiui noa vau ē, nāhea ʻia riro mai ei mitionare maitaʻi aʻe. Terā te pāhonoraʻa, ʻia ʻite i te Mesia, ʻia haʻamanaʻo iāna, e ʻia tāvini iāna. ʻUa hōʻē te mau mitionare nō te ao atoʻa nei i roto i te ʻōpuaraʻa ʻia ani manihini ia vetahi ʻē ʻia haere mai i te Mesia ra, nā roto i te tautururaʻa ia rātou ʻia fāriʻi i te ʻevanelia, faʻahoʻihia mai nā roto i te faʻaroʻo iāna, tāraʻehara, nā roto i te tātarahaparaʻa, i te bāpetizoraʻa, i te fāriʻiraʻa i te hōroʻa o te Vārua Maitaʻi. I tō tātou mau hoa e faʻaroʻo ra i te mau mitionare, tē ʻāpiti nei au i tāʻu aniraʻa ʻia haere mai i te Mesia ra, ʻia haʻamanaʻo iāna e ʻia tāvini iāna. Te tāviniraʻa i te misiōni, hōʻē taime moʻa nō tōʻu oraraʻa. I roto i tāʻu ʻāparauraʻa hopeʻa e mitionare rave tāmau e te peretiteni Pincock, ʻua paraparau mai ʻoia nō niʻa i te hōʻē tauiraʻa e tupu i roto i te mau tiʻa faʻatere misiōni. Te mea ē, tē fātata atoʻa ra tā rāua tāviniraʻa i te hope. E ʻua ʻoto māua toʻopiti. E nehenehe ʻoia e ʻite, e peʻapeʻa vau i te manaʻo, eʻita vau e riro faʻahou ei mitionare rave tāmau. Taʻata faʻaroʻo rahi ʻoia, ʻua haʻapiʻi mai ʻoia iāʻu mā te here mai tāna here i roto i nā tamaiti matahiti e piti i maʻiri. Parau mai ʻoia, Elder Olsen, e tere maitaʻi tō te mau mea atoʻa nō te mea nāna te ʻohipa. Tupu te hau i roto iāʻu, nō te mea e tauturu mai te Faʻaora ia tātou. ʻUa haʻapiʻi mai te tuahine Pincock ia mātou mai te hōhonuraʻa o tōna ʻāʻau nā roto i te mau parau Pāniora ʻōhie roa. Tōna parauraʻa ē, Jesucristo vive. ʻUa ʻite au ē, e parau mau te reira. ʻUa ora ʻoia i tōna parauraʻa ē, Elderes e hermanos, les amo. ʻUa ʻite au ē, ʻua here ʻoia ia mātou, e ʻua hinaʻaro ʻoia ʻia peʻe tāmau noa mātou i te Faʻaora. ʻAita e maoro aʻenei, ʻua haʻamaitaʻihia māua, tāʻu vahine, ʻia tāvini ei faʻatere misiōni. Parau vau ē ʻo rātou ïa te mau mitionare maitaʻi roa aʻe i te ao nei. E tē tiʻaturi nei au te reira atoʻa te manaʻo o te mau faʻatere misiōni atoʻa. I roto i te mau uiuiraʻa tāmau, ʻua tomo mai te hōʻē o tā mātou mau tuahine mitionare. ʻUa riro ʻoia ei mitionare manuia roa, e tiʻa faʻatere itoito roa. Faʻahiahia roa tōna mau hoa iāna e herehia e te taʻata. Mea faʻaroʻo ʻoia i te parau, mea haʻehaʻa e te tiʻaturi. Faʻatupu mātou i tā mātou mau tere fārerei nā mua atu i roto i tāna retioni e, i teie e mea taʻa ʻē ïa. I tōʻu aniraʻa iāna e aha tōna huru, peʻapeʻa riʻi ʻoia, ʻua parau ʻoia: ʻAita vau i ʻite e nehenehe ānei tāʻu e rave i teie. ʻAita vau i ʻite e maitaʻi ānei au i te hōʻē mahana. ʻAita vau i ʻite e riro ānei au ei mitionare mai tā te Fatu e hinaʻaro. E mitionare faʻahiahia ʻoia, e mea maitaʻi i roto i te mau mea atoʻa. Te moemoeā, te mea hōʻē peretiteni misiōni. ʻAita vau i haʻapeʻapeʻa nō niʻa i tōna ʻaravihi mitionare. Tōʻu faʻaroʻoraʻa iāna, fifi roa vau ʻia ʻite e aha te mea e parau. Pure au mā te mānini ʻore e te Metua i te ao ra, e mitionare faʻahiahia teie. Nā ʻoe ʻoia. E mea tiʻa i te mau mea atoʻa tāna e rave nei. ʻAita vau e hinaʻaro e faʻaʻino i te reira, ʻa tauturu mai iāʻu ʻia ʻite e aha te parau. ʻUa tae mai te mau parau. Parau atu ra vau, Hermana, peʻapeʻa roa vau ʻia feruri ʻoe mai te reira. Teie hoʻi uiraʻa. ʻAhiri ē, e hoa tō ʻoe, tā ʻoe e haʻapiʻi ra, e ʻo tē feruri ra mai te reira, e aha tā ʻoe e parau? ʻUa hiʻo mai ʻoia iāʻu mā te ʻataʻata, mā te huru, e ʻua parau mai, Peretiteni, mea ʻōhie roa. E parau ïa vau iāna, ʻua ʻite maitaʻi roa te Faʻaora iāna. Parau vau iāna, tē ora ra ʻoia, ʻua here ʻoia iā ʻoe. Mā te ʻataʻata riʻi nā ʻō mai ra, ʻahani mai te mea e tano, mai te mea e tano te reira nō tō tātou mau hoa, e tano atoʻa mai ïa nōʻu. Mai te mea e uiraʻa, ʻaore rā e manaʻo feʻaʻa tō tātou, e riro tātou i te feruri ē mea ʻetaʻeta roa te mau rāveʻa. ʻAore rā e mea fifi roa ʻia ʻimi i te mau pāhonoraʻa. The Savior is the master. Te Faʻaora, te fatu o te ʻōhie ïa. Parau te Peretiteni Nelson, e mea māramarama te ʻenemi. E rā ʻē nā te tau tōna fāriroraʻa i te maitaʻi e ʻino, e ʻino e maitaʻi. Mea pūai riʻi e te itoito i te faʻateitei tāna mau parau poroʻi. E mea māere rā mau te huru taʻa ʻē o te mau parau pure a tō tātou Metua i te ao ra. ʻIa paraparau mai ʻoia, mea ʻōhie, mea marū, mea māramarama, eʻita tātou e ʻore e māramarama mai iāna. Auē tō tātou māuruuru, i te mea ē, nō te here o te Atua ia tātou, ʻua tono mai ʻoia i tāna Tamaiti, ʻo ʻoia te pāhonoraʻa. ʻUa parau te Peresideni Nelson, ʻaita te ʻevanelia a Ietu i tītau-rahi-hia aʻe mai teie nei mahana. Tē haʻapāpū nei te reira i te faufaʻa rahi, ʻia peʻe i te arataʻiraʻa a te Fatu i tāna mau pipi ʻia haere, e faʻaʻite haere i te ʻevanelia i te taʻata atoʻa, ʻia poro i te ʻevanelia i te mau mea ora atoʻa. E te mau taʻata e māʻiti ʻia tāvini, nehenehe tāʻu e faʻaʻite atu i te mau haʻamaitaʻiraʻa e tae mai, mai te mea e pāhono ʻoutou i te piʻiraʻa a te hōʻē perofeta. E piʻihia ʻoutou i te hōʻē vāhi, i te mea faufaʻa roa atu, ʻoia e piʻihia ʻoutou nō te hōʻē nūnaʻa. E fāriʻi ʻoutou i te hopoiʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa rahi ʻia tauturu i te mau hoa ʻāpī ʻia hāroʻaroʻa te pāhonoraʻa ʻo Ietu ia. Teie te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, e teie tō tātou vāhi. Te mau mea atoʻa tā te Peresideni Nelson e faʻaitoito mai nei ia tātou mā te here ʻia rave, e haʻafātata te reira ia tātou i te Faʻaora. Tā tātou uʻi ʻāpī nehenehe, tae noa atu ia Nash, i roto i tō ʻoutou oraraʻa noa atu te fifi, ʻaore rā te ʻāihuihu e te mau tāmataraʻa, nehenehe ʻoutou e haʻamanaʻo i te mau taime atoʻa ē, e mea ʻōhie roa te pāhonoraʻa ʻo Ietu iho ā. Mai tāʻu i faʻaroʻo e rave rahi taime ia rātou, tā tātou e turu nei, ei mau perofeta, ei mau hiʻo, ei mau heheu parau, parau atoʻa nei au ē, tē here nei mātou ia ʻoutou, māuruuru, e tē hinaʻaro nei mātou ia ʻoutou, teie tō ʻoutou vāhi. Tē here nei au i te Faʻaora, faʻaʻite pāpū nei au nō tōna iʻoa, ʻo Ietu Metia. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻoia te tumu e te faʻaoti o tō tātou faʻaroʻo, e ʻoia te fatu o te ʻōhie. ʻO te pāhonoraʻa ia ʻo Ietu, i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. A few years ago, I had a life-changing Teie nei ʻua ora atu vau i te tahi ʻaravihi i roto i te pureraʻa ʻōroʻa, ʻo tāʻu i Soparuta i Arizona. I te taime e faʻahitihia ai i roto i te pure ʻōroʻa e tō tātou hinaʻaro mau i te rave i niʻa ia tātou i te iʻoa o Ietu Metia, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai te Vārua Maitaʻi iāʻu ē, e rave i te iʻoa tō Ietu. Fāriʻi atu vau i teie uiraʻa i roto i tōʻu ʻāʻau, e aha te iʻoa o Ietu tāʻu e rave i niʻa iho iāʻu i teie hepetoma? E toru iʻoa o Ietu tei puta mai i roto i tōʻu feruriraʻa, e ʻua pāpaʻi atu vau i te reira. Tē vai nei i roto i teie nei ʻo toru te ʻatiriputi, nō te mau iʻoa tāpiri ia Ietu, nā te huru o tāʻu hinaʻaro nei i te tātara huʻahuʻa roa. I te hepetoma i muri mai, ʻua haʻamau tōʻu feruriraʻa i niʻa iho i taua nā iʻoa ʻo toru ra, ʻua tāmata vau i te tuatāpapa i tō rātou tūʻatiraʻa ʻatiriputi e te taʻaʻēraʻa. Mai taua taime ra, ʻua tāmau noa vau i te ui atu i te uiraʻa, mai te tahi tuhaʻa o tāʻu pureraʻa ʻōtahi. E aha te iʻoa o Ietu tāʻu e rave i niʻa iho iāʻu i teie hepetoma? Te pāhonoraʻa atu tāʻu uiraʻa i te tūtavaraʻa i te tātara i te tūʻatiraʻa o te mau ʻatiriputi o te mau iʻoa tei au i te iʻoa o te Metia tei haʻamaitaʻi i tōʻu iʻoa. I roto i tāna pure tahuʻa, ʻua faʻaʻite ʻo Ietu i te parau mau faufaʻa roa. Teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe e te Atua mau ra, e iā Ietu i te Metia tā ʻoe e tono mai. I teie mahana tē hinaʻaro nei au ʻia fānaʻo ʻoutou i te mau haʻamaitaʻiraʻa e te mau mana tei noaʻa mai nā roto i te ʻiteraʻa iā Ietu Metia nā roto i te rauraʻa o tōna mau iʻoa. Te rāveʻa maitaʻi nō te haʻamātau i te taʻata ʻo te ʻaporaʻa mai ia i tō rātou mau iʻoa. Tē parauhia nei te iʻoa o te hōʻē taʻata ʻo te mea au roa ʻino e te faufaʻa ʻia faʻaroʻohia i roto i te mau reo atoʻa. ʻUa tupu ānei tāʻu vahine ʻo Areti ʻo vau iho nei i te taime e piʻi i te hōʻē o tā māua na tamariʻi. ʻUa ʻite te Fatu ē ʻua piʻi ʻoia i te mau taʻata mā tō rātou iʻoa. I ʻĪteraʻera i tahito ra, ʻua parau te Fatu, ʻeiaha e mataʻu, ʻua faʻaorahia ʻoe e au, nāʻu e maʻiri i tōʻu iʻoa ana. Nōʻu ʻoe. Te poʻipoʻi nō te Pāta, ʻua ʻite pāpū ʻo Maria i te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia, i tō Ietu piʻiraʻa iāna nā roto i tōna iho iʻoa, 10 tō Atua ra piʻiraʻa iā Iotefa Temita i tōna iʻoa, tāna pure faʻaroʻo. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia, ʻua hōroʻa te Fatu i tāna ra mau pipi i te iʻoa ʻāpī, tei faʻaʻite i tō rātou huru nātura, te ʻaravihi, te ʻite. ʻUa hōroʻa ʻo Iehova i te iʻoa ʻāpī nō Iatopa iā ʻĪteraʻera i tōna ʻōroʻa. Te hōʻē ʻo tē vaiiho i te Atua ʻia upoʻotiʻa, e ʻaore rā, ʻa vaiiho te Atua ʻia upoʻotiʻa, ʻua hōroʻa ʻo Ietu nō Iatopa rāua ʻo Ioane te iʻoa ʻo Poʻanere, e tōna auraʻa tamariʻi nō te pātiri. Te hiʻo-rātea-raʻa i te tiʻaraʻa faʻatere, ʻua hōroʻa ʻo Ietu nō Timona te iʻoa Tefa, e ʻaore rā Petero, tei tōna auraʻa ʻōfaʻi. I teie mahana tē hinaʻaro nei au ē ʻia fānaʻo ʻoutou i te mau haʻamaitaʻiraʻa e te mau mana tei noaʻa mai nā roto i te ʻiteraʻa iā Ietu Metia, nā roto i te rauraʻa o tōna mau iʻoa. ʻIa au i te mau iʻoa o ʻĪteraʻera e ʻo Petero, rave rahi mau iʻoa tō Ietu tei haʻatumuhia e tei tauturu iā tātou i te mārama i tāna misiōni, te fā, te huru e te mau ʻatiriputi. ʻIa ʻite ānei tātou i te rahiraʻa iʻoa o Ietu, i reira tātou e tāmaitaʻi ai i tāna misiōni hatuaraʻa, e tōna faʻanahoraʻa manaʻo-ʻore-hia. Te ʻiteraʻa i te rahiraʻa o tōna iʻoa, e faʻauruhia tātou ʻia riro mai iāna te huru. Nō te faʻatupu i te mau ʻatiriputi huru Metia, tē hope mai te ʻoaʻoa e te tāpaʻo i roto i tō tātou oraraʻa. ʻA tō matahiti i teie nei, tē haʻapiʻipiʻi nei ʻo Peretiteni Russell M. Nelson i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō niʻa iā Ietu Metia i roto i te puta arataʻiraʻa. ʻUa tītau ʻoia i te feiā ʻāpī paʻari ʻia haʻapiʻi rātou i taua nā pāpaʻiraʻa moʻa ra. ʻIa au i te rahiraʻa iʻoa o Ietu, ʻua parau ʻo Peretiteni Nelson, ʻa haʻapiʻi i te mau mea atoʻa nō Ietu Metia mā te pure tāmau tuʻutuʻu ʻore, e te ʻimiraʻa ʻia mārama i tōna mau tumu e te auraʻa o teie mau iʻoa tātaʻitahi ʻo tahi nō ʻoutou. Mā te peʻe te aniraʻa a te Peretiteni Nelson, ʻua haʻamata vau i te māhieraʻa i tāʻu iho tāpura nō te rahiraʻa iʻoa o Ietu. Tē vai ra i roto i tāʻu iho tāpura hau atu i te 300 iʻoa e ʻua pāpū iāʻu i te vai faʻahou ra. Tē vai ra te tahi atu ā mau iʻoa tā Ietu tei haʻatumuhia nōna anaʻe iho, tē hinaʻaro nei au i te ʻōpere te reira nā ʻoutou, nā tātou, i e toʻo pae iʻoa e te mau tumu tē faʻanahohia nō tātou tātaʻitahi. Tē ani nei au iā ʻoutou ʻia hāmani i tā ʻoutou iho tāpura, ʻia noaʻa ai ʻoutou i te rahiraʻa iʻoa o Ietu. ʻA tahi, ʻo Ietu te tīaʻi māmoe maitaʻi. Nō reira, ʻua ʻite ʻo Ietu i tāna māmoe. E piʻi ʻoia i tāna iho māmoe i tō rātou iʻoa, e mai te ʻārenio o te Atua, ʻua hōroʻa ʻoia i tōna ora nō tāna māmoe, ʻoia atoʻa nei te hinaʻaro ra o Ietu, e ʻia riro tātou ei tiʻa māmoe maitaʻi, nā mua roa i roto i tō tātou iho mau ʻutuāfare, e i roto i te mau pururaʻa, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine. Hōʻē ā nō te faʻaʻite i tō tātou here iā Ietu, nā roto i te faʻaʻamuraʻa i tāna mau māmoe. Nō te mau māmoe ʻo tei ʻōvere-hā noa, e haere te tiʻa māmoe i roto mai te parau nō te ʻimi i te māmoe moʻe, e ʻa faʻaea ia rātou ra, ʻa tae roa i tō rātou hoʻiraʻa i te vāhi e hau ai. Mai te tiʻa māmoe maitaʻi, e ʻia au te huru o te reva. E ʻia ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te aupuru atu i te mau taʻata atoʻa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. ʻĀpiti, ʻo Ietu Metia te tahuʻa rahi nō te mau mea maitaʻi e haere mai nei. Tē ʻite ra ʻoia, tē fātata ra tōna faʻatātauro, e au e tau hora e tīaʻihia ra, ʻua parau Ietu, i parau atu vau iā ʻoutou i teie nei mau parau, ʻia hauhia tō ʻoutou iāʻu, e iāʻu nei, e pohe tō ʻoutou i teie nei ao, e faʻaitoito rā, ʻua riro te rē o teie nei ao iāʻu. I teie mahana, tei roto hoʻi teie ao tō tātou i te hiʻoraʻa iāna iho e te haʻamaharaʻa, tē vai nei te tahi hinaʻaro rahi iā tātou nō te aʻo haere e te faʻaʻohiparaʻa i te maitaʻi, te hau, te tiʻaturiraʻa. Noa atu te mau ʻairoa mai i roto mai i tō tātou mau haereʻa mai, e faʻatoro te faʻaroʻo i te tau ʻitea-ʻore-hia e tātou. Te tahi atoʻa iʻoa tumu tō Ietu, ʻoia hoʻi, ʻoia te hōʻē noa huru tōna inanahi, teie mahana e a muri noa atu. Te ʻāfaroraʻa e ʻatiripuriti tei au i te Metia, ʻua faʻaʻohipa noa Ietu i te hinaʻaro o tōna Metua. E ʻua māhorahora noa tōna rima nō te faʻaora, te tauturu, e te faʻaoraora iā tātou. ʻA tūtava ai tātou e ʻia ora i te ʻevaneria, e riro rahi atu tātou mai iā Ietu ra te huru. Taʻa noa atu ā i tō te ao e ora nei, i te ʻaʻano o te ʻōhuraʻa i roto i te uati o te tuiroʻoraʻa, e mai te feiā atoʻa tei tāorahia i te pae ʻatau e te pae ʻaui, e ʻo tei hopehia i te mataʻi tātaʻitahi o te parau tumu, te oraraʻa i te ʻevaneria. E tauturu te reira ʻia haʻamau tātou mā te pāpū maitaʻi i te haʻoti nō te rorofaʻi o te oraraʻa. Te ʻaʻano o te pūai vārua e ʻitehia te reira i roto i te mau mea iti, e te mau mea haʻehaʻa mai te māhieraʻa, te mau peu moʻa, te faʻanahoraʻa tiʻa, te pure, te mau mahana atoʻa, te tātarahapa, te haʻapiʻiraʻa i te pāpaʻiraʻa moʻa, e te aupururaʻa ia vetahi ʻē. ʻA maha ʻo Ietu te moʻa ʻōtahi o ʻĪteraʻera, te oraraʻa o Ietu, e hōhoʻa ïa nō te moʻaraʻa. ʻIa peʻe ānei tātou iā Ietu, e nehenehe ia tātou ʻia riro mai ei mea moʻa i ʻĪteraʻera. E tupu tātou i te rahi i roto i te moʻaraʻa, ʻia haere pinepine tātou i te hiero, te vāhi i te reira te moʻaraʻa o te Fatu, e ʻua piahia te reira i niʻa aʻe i te mau tomoraʻa. I te mau taime atoʻa e haʻamori tātou i roto i te hiero, tē ora ra tātou, tē ʻōroʻa i te teitei o te mana nō te faʻariro i tō tātou mau fare vāhi moʻa. ʻO ʻoutou, ʻaita tā ʻoutou e parau faʻatiʻa nō te tomo atu i roto i te hiero, tē tītau nei au iā ʻoutou, ʻia fārerei atu i tō ʻoutou ʻepisopo, mā te faʻaineine iā ʻoutou nō te tomo atu, e ʻaore rā, nō te hoʻi faʻahou i roto i taua vāhi moʻa, te taime i roto i te hiero e haʻamāraʻa te reira i te moʻaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Te iʻoa hopeʻa o Ietu, ʻo teie ïa, ʻua haʻapaʻo maitaʻi e te parau mau. Mai iā Ietu i vai noa mā te haʻapaʻo maitaʻi e te parau mau noa, tōna hinaʻaro rahi ʻia faʻaʻite tātou i teie mau maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa hara noa atu tō tātou faʻaroʻo, e nehenehe tātou e piʻi iā Ietu, e te Fatu, ʻia ora vau. Mai iā Petero i tono i tōna haʻamataraʻa i te paremo i te ʻūʻana o te mataʻi i te roto ra o Tarirea, i taua mahana ra, ʻua faʻatoro Ietu i tāna rima e haru mai i taua pipi ra i te paremo ra. Mai te mea e haʻapaʻo maitaʻi tātou mā te parau mau, e peʻe tātou i te piʻiraʻa a Ietu, nō te faʻaea i roto iāna, e nehenehe atoʻa e faʻaau, e mau pāpū iāʻu nei, ʻia uiui noa ānei tātou i te mau uiraʻa, ʻia faʻaʻoʻo tātou, faʻaʻoʻohia tātou, nō tō tātou faʻaroʻo, ʻia faʻatoro anaʻehia te marimari rima tāhitohito, niʻa iho ia tātou, nā te feiā o te ao, e te fare rahi, e te ʻaʻano, ʻia mau pāpū tātou, ʻia haʻapaʻo maitaʻi e tiʻa ai. ʻA hiʻo mai iāʻu nei i tō mau manaʻo atoʻa na, ʻeiaha e faʻa, ʻeiaha e mataʻu. ʻIa nā reira anaʻe tātou, e hōroʻa mai ʻoia i te faʻaroʻo hinaʻarohia, e tiʻaturi, e te pūai, mau pāpū ia tātou na. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine, tē hinaʻaro nei au nō tātou e ʻia ʻite pāpū i tō tātou, ʻoia, ʻo te iʻoa anaʻe i raro i teie nei raʻi ʻia vetahi nehenehe ia tātou. ʻO Ietu te ʻēʻa, te parau mau, te ora, ʻaore roa e taʻata e tae i te Metua mai ra e nā roto iāna. ʻO Ietu te ʻēʻa ʻōtahi, nō reira huru ʻua piʻi ʻo Ietu, ʻa haere mai iāʻu nei, ʻa peʻe mai iāʻu. Nā roto i tōʻu ʻāʻau atoʻa tē faʻaʻite nei au nō Ietu Metia, ē tē ora nei ʻoia, ē ʻua here ʻoia ia ʻoutou, ē ʻua ʻite ʻoia i tō ʻoutou iʻoa, e tamaiti mau ʻoia nā te Atua, te fānau tahi a te Atua i te tino nei, ʻo ʻoia tō tātou mato, tō tātou pare, tō tātou pāruru, tō tātou fare teitei, e tō tātou Faʻaora. ʻO ʻoia te māramarama ʻo tē ʻanaʻana mai nā roto i te pōiri, ʻo ʻoia tō tātou Faʻaora, e tō tātou tāraʻehara, ʻo ʻoia te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Tōʻu hinaʻaro fātata ʻia noaʻa ia ʻoutou te ʻite ia Ietu nā roto i te rauraʻa o tōna ra mau iʻoa. E ʻia riro ʻoutou mai iāna ra i te huru, mā te faʻaʻite i te mau ʻāteriputi autuaraʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. In the Book of Mormon, we read of a I roto i te Puta a Moromona, tē taiʻo nei tātou i roto i te tahi ʻīrava herehia i te pāpaʻiraʻa moʻa. Nā mua aʻe rā, ʻa feruri na i te huru oraraʻa fifi i te taime ʻa ravehia ai taua faʻaotiraʻa. Tē vai ra hōʻē pupu taʻata piʻihia nei te ʻāti Torama, tei fātata i te ʻōtiʻa a te ʻāti Nephi. Nō upoʻotiʻa noa mai nei te ʻāti Nephi i niʻa iho i te ʻāti Lamana, e rave rahi tei pohe. E ʻua mataʻuhia e faʻahoa atu te mau ʻāti Torama i te mau ʻāti Lamana. Hau atu i te manaʻonaʻoraʻa o te ʻaroraʻa, ʻua faʻaroʻo ʻArama ē, te mau taʻata i faʻaroʻo te ʻevanelia, ʻua haʻamori atu ʻo rātou i toro. Rahi te teimaha e teie mea i niʻa ia ʻArama. I roto i teie huru ʻātītīrau oraraʻa fifi, e taiʻo tātou i te mau parau tāna i faʻaoti, ʻo tē faʻaherehere, e te faʻaūru i te haʻapiʻi ia tātou, ʻia rātere ai i roto i te oraraʻa. E teie nei nō te mea e mana rahi tō te ʻaroraʻa i te parau a te Atua ʻia arataʻi i te taʻata ʻia rave i te ʻohipa, ʻua hau atu te reira mana i niʻa i te ʻāʻau o te taʻata i tō te ʻoʻe. Nō reira, i manaʻo ai ʻArama ē, e maitaʻi aʻe ʻia tāmata i te mana o te parau a te Atua i rotopū i nā rahiraʻa rāveʻa e vai ra. ʻO ʻArama ïa, ʻua parau ïa e tiʻaturi i te mana o te parau. E ʻere i te mea hape te tahi o te mau aroraʻa, e aʻoraʻa mana mau. And in chapter 34, we find I roto i te pene 34, tē ʻite nei tātou i te mau haʻapiʻiraʻa niu, nō niʻa i te tāraʻehara a Ietu. ʻOia mau, i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, tē taiʻo nei tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa temeio, i niniʻihia i niʻa iho i te feiā maʻiti i te parau a te Atua. Tītau manihini nei au. ʻIa taiʻo ʻoutou i te Puta a Moromona, ʻa tahi, ʻa haʻamanaʻo ai ʻoutou. He changed their hearts. ʻUa haʻapiʻi ʻArama, inaha, nāna hoʻi tō rātou ʻāʻau i faʻafāriu mai, nāna e faʻaaraara ia rātou i te varaʻa taʻoto. Inaha, tei roto rātou i te pōiri. ʻUa haʻamāramaramahia rā e te māramarama o te parau mau, te parau mure ʻore. Pēnei aʻe tei roto paha ʻoutou i te pōiri, tē hiaʻai nei paha ʻoutou i te haʻamāramarama. Mai te peu terā e hoa, tāmata ana i te mana o te parau a te Atua. ʻA piti, mā te feruri i tō te Fatu faʻafāriuraʻa i te ʻāti Lamana, tāna iho i ʻite mata roa, inaha, te mau tauatini o tō tātou mau taeaʻe tei tātarahia e ana i te mau ʻāti ʻohāte ra, ʻua roaʻa ia rātou i te hinaʻaro ʻia hīmene i te aroha faʻaora. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, e rave rahi o tātou tē hiaʻai nei ʻia roaʻa i te feiā tā tātou i here, e te hinaʻaro ʻia hīmene i te aroha faʻaora. E haʻamanaʻo ana, i roto i tā tātou mau tautoʻoraʻa atoʻa, ʻia tāmata i te mana o te parau a te Atua i roto ia tātou iho. ʻA toru, Tē taiʻo nei tātou i roto i te puta a Heramana. ʻUa ʻite atoʻa tātou ē, rātou ʻo tē hinaʻaro e tiʻa ia rātou ʻia tāpeʻa mai i te parau a te Atua, ʻo tei riro ei mea ora, e te pūai hoʻi, e ʻo tē faʻatata ē mai te mau mea haʻavare atoʻa o te mau mārei a te tiaporo. E arataʻihia te taʻata, e te piʻiraʻa, e tae ai i terā pae mai i te ʻāputo, e tae atu rātou, tō rātou vārua, i te rima ʻatau o te Atua. Tē tāmata ra ānei ʻoutou i te ʻape i te mau mea haʻavare atoʻa, te mau mārei? Tē hinaʻaro ra ānei ʻoutou ʻia haʻapurara i te mau ata o te taʻa ʻore? ʻIa tiʻa ia ʻoutou ʻia rōtahi i niʻa noa i te ʻēʻa o te fafauraʻa, ʻa tāmata ana i te parau, te mana o te parau a te Atua. Ei taʻata tei tauihia o te mana o te parau, tē faʻaʻite pāpū nei au nō te parau mau i haʻapiʻi nehenehehia e tō tātou perofeta here, Nelson. Nōʻu nei, ʻua riro te mana o te Puta a Moromona ei tumu pāpū o te tauiraʻa rahi e tae mai i roto i te oraraʻa o te feiā e taiʻo nei i te reira, mā te ʻāʻau hinaʻaro mau, mā te manaʻo pāpū. Mea rahi ʻo rātou tei faʻafāriuhia, tei moʻehia ē, ʻua mau pāpūhia e rātou i te hōʻē taime i te haʻapaʻo noa i teie puta, parau a teie puta. I riro teie mauhaʻa maitaʻi nō te ʻāfaʻi mai i te Vārua ia Ietu ra. I roto i teie e te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa, tē ʻite nei tātou i te mana o te parau a te Atua i roto i te oraraʻa o tāna mau tamariʻi. E feruri ai tātou i teie uiraʻa, mea faufaʻa ʻia haʻamanaʻo ē, e piti auraʻa tō te pereota te parau. I roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻaita i maoro aʻenei, parau mai Elder Bednar, e hōʻē o te iʻoa o Ietu, te parau ia, te roto. ʻUa faʻahōhoʻahia te perofeta Nephi i te tāʻamuraʻa o nā auraʻa e piti pāpaʻihia, pāpaʻi ai ʻoia, ʻa faʻaroʻo mai na i teie parau, e faʻaroʻo hoʻi i te Mesia. E ʻia faʻaroʻo ʻoutou i te Mesia, e faʻaroʻo atoʻa ia ʻoutou i te mau parau, nō te mea, ʻo te parau te reira a te Mesia. Nō reira, tē haʻapiʻi mai nei tātou ē, tē vai ra te mana i roto i te mau parau a te mau perofeta tahito e te tau ʻāpī, e mea hoʻi, e au mau hoa, e fāriʻi ʻoutou i te mau parau, e tae mai te oʻe i niʻa i te fenua, e ʻere rā i te oʻe māʻa ʻore, te hiaʻai pape, e faʻaroʻo rā i te parau a Iehova. ʻA hāroʻaroʻa rahi ai tātou i te reira, i ʻitehia mai ia tātou i te faʻatuiaraʻa o te auraʻa i rotopū i te mau parau a te mau perofeta e te tāraʻehara. Nā tō rātou here nōna, tō tātou hinaʻaro ʻia piri atu iāna, ʻia vai piʻi iho iāna, e faʻahepo ia tātou ʻia tāmata i te mana o te parau i roto i tō tātou oraraʻa. Nātura atoʻa e piti tei tae mai nō ʻō mai iāna ei Faʻaora e te tāraʻehara, nā tātou iho nei, e te mana tei tae mai nō ʻō mai iāna ra, i roto i te mau parau. E tae atu ia ʻoutou, ʻia faʻataʻa ē, noa atu te tautururaʻa rahi a te mau tuatāpaparaʻa nō te Faʻaora, eʻita roa atu te reira e riro ei monoraʻa nō rātou. E tiʻa ia tātou ʻia inu roa mai te puna mai, mai te puna mau. ʻUa here au ia ʻoutou, te mau taeaʻe, te mau tuahine, i roto i teie here, tāparu nei au ia ʻoutou ʻia faʻaʻohipa i te mana o te parau, te mana o te parau a te Atua. Nā reira ʻoutou, tē parau faʻahou nei au i te parau a Peretiteni Nelson, tē parau fafau atu nei au ia ʻoutou ē, ʻia tuatāpapa ʻoutou i te Puta a Moromona nā roto i te pure e te mau mana, i te mau mahana atoʻa e rave ai ʻoutou i te mau faʻaotiraʻa maitaʻi aʻe. Te mahana o I promise that as you daily immerse yourself in the book, Tē parau fafau atu nei au, ʻia utuhi ʻoutou ia ʻoutou iho i roto i te Puta a Moromona i te mau mahana tāʻatoʻa, e nehenehe ʻoutou e pāruruhia i te ʻino. I Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻua hōroʻa mai tō tātou Metua i te ao ra i te parau ia tātou nei, e tōna here ia tātou nei, ʻia hinaʻaro nei tātou tātaʻitahi ʻia hoʻi i te fare, iāna ra. Tē faʻaʻite pāpū nei au, i riro mai nei te parau, te roto ei taʻata. ʻOia hoʻi ʻo Iesu Mesia, e nō tōna mana nō te faʻaora ia tātou. ʻUa ʻite au ē, e tae mai tōna maitaʻi nā roto mai i te mau parau a te mau perofeta i maʻiri e teie anotau. Teie te parau o tōʻu ʻāʻau, ʻia roaʻa ia tātou nei i te paʻari, i te marū, nō te mau pāpū i te parau a te Atua, e ʻia faʻaea i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa, te arataʻi i te faʻateiteiraʻa, e te ora mure ʻore. ʻIa tāmau ā tātou i te fāriʻi i te taui rahi e roaʻa nā roto mai i te mana o te parau a te Atua. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As directed, the ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui atu te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene nō te hīmene, te hīmene, ʻOaʻoa tātou i te tau nō te ora. I muri mai i te hīmene, faʻaroʻo mai tātou ia Elder Gary Stevenson nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo, e peʻehia mai ʻoia e Isaac Morrison nō te 70. E paraparau mai Elder Quentin L. Cook nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo i muri mai. This is the Sunday afternoon session. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Defining moments in life come often E mea pinepine te mau taime faufaʻa o te oraraʻa i te tupu mai, mā te manaʻo-ʻore-hia, e noa atu e mea ʻāpī noa ʻoutou. Hinaʻaro nei au e faʻaʻite atu i te ʻāʻamu o te hōʻē piahi nō te haʻapiʻiraʻa tuatoru Kevin, tei māʻitihia, nō te reira pae i te tuhaʻa fenua nō te hōʻē ʻohipa nō te piahi faʻatere. ʻUa tae mai tōʻu taime, e ʻua ani mai te pāpaʻi parau i tōʻu iʻoa. ʻUa hiʻo ʻoia i tāna tāpura e nā ʻō mai ra: ʻO ʻoe terā taureʻareʻa nōʻu te haʻamai? Te parau ra ē, ʻo vau anaʻe? Tāʻu ia uiraʻa. E, ʻo ʻoe anaʻe. Hōroʻa mai ʻoia i tāʻu tāreta, mā te pāpaʻihia Utah, i raro aʻe i tōʻu iʻoa. I tōʻu tāmauraʻa i te tāreta, mai te huru ra ē ʻua tāpaʻohia vau. ʻUa faʻaō au iāʻu i roto i te piha taumaʻa uira e pae atu piahi nō te haʻapiʻiraʻa teitei, e tō rātou tāreta iʻoa mai tōʻu. Hei, nō Utah mai ʻoe, Momoni ʻoe? Te uiraʻa ia a te hōʻē piahi. ʻAita vau i ʻāfaro maitaʻi i te vāhi i rōpū i te mau piahi faʻatere. E pāhono atu vau, e. ʻO ʻoutou terā mau taʻata e tiʻaturi nei iā Iotefa Temita, tei parau ē ʻua ʻite ʻoia i te mea merahi. ʻAita ʻoutou e tiʻaturi mau nei i te reira, e rā ānei? ʻAita vau i ʻite e aha e parau. Hiʻo pauroa mai te mau piahi i roto iāʻu. Nō tae noa mai nei hoʻi, e manaʻo vau, e rā, mea taʻa ʻē au. Inoino riʻi au, e ʻua parau atu ra vau ē, ʻua ʻite au e perofeta Iotefa Temita nā te Atua. Nō hea mai terā parau, tāʻu ia i manaʻo. ʻAita vau i ʻite, tē vai ra te reira i roto iāʻu. ʻOia, ʻua parauhia mai iāʻu ē, e mau taʻata faʻaroʻo maʻamaʻa anaʻe ʻoutou, tāna ia i parau. I te reira parau ʻua tupu te māmū. ʻA ʻohi ai mātou i tā mātou mau tuhaʻa, ʻua haere atu ʻoia nā roto i te aroā tomoraʻa mā te ʻata. I muri iho, ʻua ui mai ra te hōʻē reo i muri iāʻu, hei, tē vai ra ānei tā te mau Momoni te tahi atu huru Pīpīria? ʻAita, e rā faʻahou. Huri atu, nō te ʻite i te tahi atu piahi tei tae atu i pīhaʻi iho iāʻu, e ʻo Christopher. E parauhia te reira te Puta a Moromona, tāʻu ia parau, mā te hinaʻaro e tāpū i te reira tumu parau. Terā te puta tā Iotefa Temita i ʻiriti, tāna ia uiraʻa. E, terā iho ā. Haere noa vau mā te tiʻaturi e ʻape i te huru ʻē. ʻUa ʻite ānei ʻoe ē nāhea e roaʻa mai hōʻē iāʻu? ʻUa puta mai ra te hōʻē ʻīrava i roto iāʻu. ʻAore hoʻi au i haʻamā i te ʻevanelia a Iesu Mesia. ʻUa puta mai ai terā i roto i tōʻu feruriraʻa. ʻUa haʻamā vau i te mea ē, ʻua huru ʻē vau. E ʻua mai nō terā ʻīrava i roto iāʻu i terā hepetoma. ʻUa pāhono vau i te mau uiraʻa e rave rahi nō niʻa i te ʻĒtārētia, e ʻua rahi roa tōʻu mau hoa. ʻUa ʻite rā vau e faʻahiahia rahi tōʻu nō niʻa i te parau nō te faʻaroʻo. Hōroʻa vau i te Puta a Moromona iā Christopher. E muri aʻe ʻua pāpaʻi au, e ʻua ani ʻoia i te mau mitionare i haere mai i tōna fare. ʻUa faʻauru i te itoito o Kevin iāʻu i te faʻaʻiteraʻa i tōna ʻiteraʻa pāpū. Te hōʻē te reira itoito tei faʻaʻite tāmau noa hia i te mau mahana atoʻa nā te mau mahana, mau mero haʻapaʻo maitaʻi nō te ʻĒtārētia ʻati aʻe te ao nei. ʻA faʻaʻite atu ai au i tōʻu mau manaʻo, tē ani nei au iā ʻoutou ʻia feruri i niʻa i teie nā uiraʻa e maha. ʻUa ʻite ānei au, ʻua taʻa ānei au e aha te hōʻē ʻiteraʻa pāpū? ʻUa ʻite ānei au e mea nāhea ʻia faʻaʻite i tōʻu ʻiteraʻa pāpū? E aha te mau fifi i roto i te faʻaʻiteraʻa i tōʻu ʻiteraʻa pāpū? E nāhea vau i te tāpeʻa maitaʻi i tōʻu ʻiteraʻa pāpū? ʻUa ʻite ānei au e ʻua taʻa ānei au e aha te hōʻē ʻiteraʻa pāpū? Tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū te hōʻē ia taoʻa faufaʻa rahi roa. Te rahiraʻa o te taime, faʻaʻitehia te reira mau manaʻo mā te marū o te tātarahia ei reo iti marū. ʻO tō ʻoutou ia tiʻaturiraʻa, ʻaore rā tō ʻoutou ʻiteraʻa i te parau mau, tē hōroʻahia ei faʻaʻiteraʻa pae vārua, nā roto i te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi. E taui te fāriʻiraʻa i te ʻiteraʻa i te mea tā ʻoutou e parau ē, e nāhea ʻoutou ʻia rave. Teie te tahi mau tāpaʻo faufaʻa nō tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, haʻamoʻahia e te Vārua Maitaʻi. E pae nā mau ʻohipa. Te Atua, tō ʻoutou Metua i te ao ra, e tamariʻi ʻoutou nāna, ʻua here ʻoia iā ʻoutou. Tē ora nei Iesu Mesia, e Tamaiti ʻoia nā te Atua ora, e Faʻaora, e tāraʻehara nō ʻoutou. E perofeta Iotefa Temita nā te Atua, tei piʻihia nō te faʻahoʻi faʻahou mai i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia. Te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei, ʻo te ʻĒtārētia ia a te Atua i faʻahoʻi faʻahou mai hia i niʻa i te fenua nei. Tē arataʻihia nei te ʻĒkālesia a Iesu Mesia e te hōʻē perofeta ora i teie mahana. E faʻaʻite ʻoutou i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, ʻia faʻaʻite anaʻe ʻoutou i te mau manaʻo pae vārua ia vetahi ʻē. E mero nō te ʻĒkālesia e tupu mai te mau taime faʻaʻiteraʻa i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū parau vaha, i roto i te mau putuputuraʻa mātorohia a te ʻĒkālesia. ʻAore rā te mau ʻāparauraʻa te tahi, te tahi, tō ʻoutou ʻutuāfare, te mau hoa, e te tahi atu mau taʻata. Te tahi rāveʻa nō te faʻaʻite i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, nā roto i tō ʻoutou huru. Tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia, e ʻere tā ʻoutou mau parau noa. ʻO tō ʻoutou huru mau ïa. I te mau taime atoʻa e faʻaʻite ʻoutou nā roto i te parau vaha i te ʻiteraʻa, ʻaore rā e faʻaʻite ʻoutou nā roto i tā ʻoutou mau ʻohipa, i tā ʻoutou fafauraʻa ʻia peʻe ia Iesu Mesia, tē ani ra ʻoutou ia vetahi ʻia haere mai i te Mesia. E tiʻa i te mau mero o te ʻĒkālesia, e mau ʻite nō te Atua, i te mau taime atoʻa, i roto i te mau vāhi atoʻa, e i te mau mea atoʻa. E mea hope ʻore te mau rāveʻa nō te rave i te reira i roto i te ao roro uira mā te faʻaʻohipa i tā tātou iho mau parau faʻaʻoruhia, ʻaore rā i te mau mea e faʻaineinehia e vetahi ʻē. E faʻaʻite pāpū tātou ʻia here anaʻe tātou, ʻia hōroʻa anaʻe, ʻia ani manihini anaʻe tātou nā niʻa i te natirara. E riro tā ʻoutou mau tweet, mau MP, e mau pāpaʻiraʻa, i te mea faufaʻa rahi aʻe, e te moʻa aʻe, ʻa faʻaʻohipa atoʻa ai ʻoutou i te mau rāveʻa tureraʻa tōtiare nō te faʻaʻite i te ʻohiparaʻa ʻevanelia a Iesu Mesia i roto i tō ʻoutou oraraʻa. E aha te mau fifi i roto i te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū? Tei tā Matthew Cowley, hōʻē o te mau ʻāpōsetolo mātāmua, ʻiteraʻa i te 17 raʻa o tōna matahiti. ʻAita roa e moʻe iāʻu i te mahana faʻaruʻe ai au i tōʻu metua tāne. Tāna mau parau hope iāʻu, tāʻu tamaiti, e reva ʻoe i te misiōni, e i te tahi taime, ʻia piʻi-anaʻe-hia ʻoe, e feruri ʻoe ē, ʻua ineine maitaʻi roa ʻoe, terā rā, e tiʻa ānei i niʻa, ʻaita hōʻē mea faʻahou i roto i tō ʻoe feruriraʻa. Nā ʻō atu ra vau, e aha tā ʻoe e rave ʻia ʻore anaʻe hōʻē mea i roto i tō ʻoe feruriraʻa? E parau ʻoia, e tiʻa ʻoe, e mā te pūai atoʻa o tō vārua, e faʻaʻite ʻoe i te ʻiteraʻa ē, ʻua riro ʻo Iotefa Temita ei perofeta nō te Atua ora. E i reira te mau parau e tae mai i roto i tō ʻoe feruriraʻa. Nō reira, nō te mea ʻaita hōʻē aʻe mea i roto i tōʻu feruriraʻa i te rahiraʻa o te taime i roto i tāʻu misiōni, nā te reira i hōroʻa mai iāʻu i te rāveʻa nō te faʻaʻite i te ʻiteraʻa pāpū nō te ʻohipa rahi roa aʻe i roto i te ʻāʻamu o te ao nei mai te taime o te faʻatātauroraʻahia o te Fatu. Tāmata ana i te reira i te tahi taime. Mai te mea ʻaita tā ʻoutou e parau faʻahou, ʻa faʻaʻite pāpū ē, ʻua riro ʻo Iotefa Temita ei perofeta nā te Atua. I reira te tāʻatoʻaraʻa o te ʻāʻamu o te ʻĒkālesia e maniʻi mai ai i roto i tō ʻoutou feruriraʻa. ʻUa faʻaʻite atoʻa mai te Peresideni Oaks, e roaʻa maitaʻi aʻe te tahi mau ʻiteraʻa pāpū i niʻa i te mau ʻāvae, e amo ra ia rātou, i terā i niʻa i te turi, i te turi e pure ra nō rātou. Faʻaʻite pāpū te Vārua i te taʻata e paraparau, i te taʻata e faʻaroʻo. Te tahi atoʻa fifi mai tā te ʻāʻamu o Kevin e haʻapāpū nei, ʻoia hoʻi te mataʻu. E ʻere hoʻi te ʻāʻau taiā tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, te ʻāʻau itoito rā e te aroha. E ʻere i te manaʻo taiā nō roto mai i te Fatu, nō roto mai rā i te ʻenemi. Te fāriʻiraʻa i te faʻaroʻo mai ia Kevin, e tauturu te reira ia ʻoutou ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te reira mau huru manaʻo, ʻia faʻaʻite maitaʻi i te mau mea i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Nāhea vau i tāpeʻa i tōʻu ʻiteraʻa pāpū? Tē tiʻaturi nei au e vairaʻa tumu tō te ʻiteraʻa pāpū i roto ia tātou. Terā rā, nō te tāpeʻa maitaʻi, nō te faʻahotu pāpū i te reira, ʻua haʻapiʻi mai ʻo Alama ē, e tauturu ia tātou mā te tīaʻi maitaʻi, nā reira anaʻe tātou e ʻaʻahia te tupu i niʻa, e ʻaʻahia e tupu i niʻa, e faʻahotu mai hoʻi i te māʻa, ʻia ʻore te reira, e ʻōriorio ïa. ʻUa hōroʻa mai te mau mero o te Peresideniraʻa Mātāmua i te arataʻiraʻa nō te tāpeʻa i te ʻiteraʻa pāpū. Parau mai te Peresideni Eyring ē, e tiʻa i te ʻoaʻoaraʻa i te parau a te Atua, te pure ʻuʻana, e te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Fatu, ʻia faʻaʻohipahia nō te tupu ruperuperaʻa o tō tātou ʻiteraʻa pāpū. Parau te Peresideni Oaks, nō te tāpeʻa i tō tātou ʻiteraʻa pāpū, tē tauhia ʻia rave i te ʻōroʻa moʻa i te mau hepetoma atoʻa. ʻIa noaʻa te faʻaururaʻa ē, e vai noa tōna Vārua i roto ia tātou, e a muri noa atu. ʻUa ʻaʻau mai te Peresideni Nelson, ʻaita i maoro aʻenei, e ʻua parau faʻahou mai i teie poʻipoʻi. ʻA faʻaʻamu i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū i te parau mau. Faʻaʻamu ia ʻoutou iho i te mau parau a te mau perofeta tahito ra, e nō teie tau. E ani i te Fatu ʻia haʻapiʻi ia ʻoutou nāhea ʻia faʻaroʻo maitaʻi aʻe iāna. Hōroʻa hau atu i te taime i roto i te hiero, e i roto i te ʻohipa hiero, e te ʻāmui ʻutuāfare, ʻia riro tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū ei ʻohipa mea mātāmua roa ia e tiʻa ai. E au mau taeaʻe, mau tuahine, tē fafau atu nei au mai te mea e nā reira tātou, e mai te mea e faʻaʻite ʻoutou i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, e upoʻotiʻa ʻoutou i niʻa i te mau fifi, te huru pāpū ʻore, te taiʻa, e nā te reira e tauturu ia ʻoutou ʻia faʻaʻamu ʻia tāpeʻa maitaʻi i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū. E fānaʻo tātou nō te mau hiʻoraʻa e rave rahi o te mau perofeta tahito. I muri aʻe i te poheraʻa o te Mesia, ʻua tiʻa ʻo Petero i niʻa e ʻua faʻaʻite pāpū, ʻia ʻite mai ʻoutou atoʻa, e nō te iʻoa o Iesu Mesia, i tiʻa atu ai teie nei taʻata i mua i tō ʻoutou aro. ʻAita atu hoʻi e iʻoa i faʻaʻitehia mai e te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi e ora ai ʻo tātou nei. I muri aʻe i te aʻoraʻa a Alama nō niʻa i te faʻaroʻo, ʻua parau ʻo Amuleka mā te pūai ʻo vau iho, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou ē, e parau mau teie mau mea. Inaha, tē parau atu nei au ē, ʻua ʻite au, e tae mai te Mesia i rotopū i te tamariʻi a te taʻata, ʻia riro ʻoia ei tāraʻehara nō tō te ao nei, ʻua parau mai hoʻi te Fatu te Atua te reira. I muri aʻe i tō Iotefa Temita e ʻo Sidney Rigdon riroraʻa ei ʻite nō te hōʻē ora māhanahana, ʻua faʻaʻite pāpū rāua. E teie nei, i muri mai i te mau parau faʻaʻite rave rahi o tei hōroʻahia nōna ra, ʻo teie hoʻi te parau faʻaʻiteraʻa o tā māua e faʻaʻite atu nei nōna ra, ʻoia hoʻi, tē ora nei ʻoia, nō te mea ʻua ʻite mata atu ra māua iāna, i te pae ʻatau hoʻi nō te Atua, e ʻua faʻaroʻo māua i te reo i te faʻaʻiteraʻa mai ē, ʻo ʻoia anaʻe te fānau tahi ra nō te Metua. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē ani au ia ʻoutou ʻia ʻimi i te mau rāveʻa nō te faʻaʻite i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū nā roto i te parau e te ʻohipa. ʻUa tupu mai te rāveʻa ʻia faʻaʻite au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū. As we concluded with very cordial feelings, I hesitantly thought, "I should share my testimony." E tiʻa iāʻu ʻia faʻaʻite i tōʻu ʻiteraʻa pāpū. E ʻua faʻaʻite au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū ē, ʻo Iesu Mesia, te Tamaiti a te Atua e te Faʻaora o te ao nei. ʻUa taui te mau mea atoʻa i taua taime ra. ʻUa vai te hōʻē vārua pūai i roto i te piha. E au ē, ʻua putapū te mau taʻata atoʻa. E faʻaʻite pāpū te Faʻaora i te Metua e te Tamaiti. E māuruuru rahi tōʻu nō te roaraʻa iāʻu i te itoito nō te faʻaʻite i tōʻu ʻiteraʻa pāpū. ʻIa tupu i te hōʻē taime mai te huru ʻa tāpeʻa mai e ʻa tauahi mai. E ʻite ʻoutou i te māhanahana o te Faʻaora i roto ia ʻoutou e ʻia nā reira anaʻe ʻoutou. Tē pūpū nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū i te hōhonu ē, ʻo te Atua tō tātou Metua i te ao ra. Tē ora nei ʻo Iesu Mesia, e te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻo te ʻĒtārētia ia a te Atua i niʻa i te fenua nei i teie mahana. E ʻua faʻaterehia e tō tātou perofeta herehia ʻo Russell M. Nelson. I te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. During the Savior's earthly ministry. I roto i te Faʻaora oraraʻa i niʻa i te fenua nei, ʻua ʻite ʻoia i te hōʻē matapō. ʻUa ui te mau pipi a Iesu, e rapi nā vai te hara, nāna iho ānei, nā te Metua ānei, i fānau matapō mai ai ʻoia? Nā te pāhonoraʻa pāpū te here e te ʻāʻau tae a te Faʻaora e haʻapāpū mai nei ia tātou ē, tē manaʻonaʻo nei ʻoia i tā tātou mau ʻaroraʻa. E ʻere i tō te hara a teie nei taʻata e te hara āna metua ra, nō te mea, ʻia ʻite ia te ʻohipa a te Atua iāna nei. Noa atu e tae mai i te tahi mau tāmataraʻa nō te haʻapaʻo-ʻore-raʻa mā te hinaʻaro mau, ʻua ʻite rā tātou ē, e rave rahi mau tāmataraʻa o te oraraʻa e tae mai nō te tahi atu mau tumu, noa atu e aha te tumu o tā tātou mau tāmataraʻa e nehenehe te reira e riro ei rāveʻa maitaʻi nō te tupuraʻa i te rahi. ʻAita tō mātou ʻutuāfare i pāruruhia i te mau ʻati o te oraraʻa. ʻA paʻari mai ai au, ʻua faʻahiahia vau i te mau ʻutuāfare rarahi. E mea au roa nāʻu teie mau huru ʻutuāfare i te taime iho rā ʻa ʻite ai au i te ʻĒtārētia i tō ʻāpīraʻa ra nā roto i tōʻu metua tāne fētiʻi, ʻo Sarfo, e tāna vahine, ʻo Tatora Tiki, nō Ghana. I tō māua hana faʻaipoiporaʻa, ʻua hinaʻaro māua ʻia tupu tō māua haʻamaitaʻiraʻa pātereareha, e faʻaʻiteraʻa, e te reira ē, e haʻamaitaʻihia māua i te mau tamariʻi e rave rahi. Teie rā, hou te fānauraʻa o te toru tā māua tamaroa, ʻua haʻapāpū maitaʻihia ia māua ē, eʻita tāhana e nehenehe e faʻahou e fānau i te tahi atu ʻaiū, ʻaore rā noa atu ē, ʻua fānauhia ʻo Kenneth i roto i te hōʻē oraraʻa fifi roa nōna, e nō tōna metua vahine. ʻUa tae maitaʻi mai ʻoia, e ʻua ora mai tōna metua vahine. ʻUa tiʻa iāna ʻia haʻamata i te ʻāmui hope roa i roto i tō mātou oraraʻa ʻutuāfare, mai te haereraʻa i te pureraʻa, te mau pure ʻutuāfare, te mau mahana atoʻa, te taiʻoraʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, te pō ʻutuāfare, e te mau faʻaʻoaʻoaraʻa maitaʻi. Noa atu ē, ʻua tītauhia ia mātou ʻia faʻatano i tā mātou mau tīaʻiraʻa i niʻa i te hōʻē ʻutuāfare rahi, ʻua riro rā ei ʻoaʻoaraʻa ʻia faʻaʻohipa i te mau haʻapiʻiraʻa o te ʻutuāfare e poroʻi i tō te ao nei. E tā māua nā tamariʻi here e toru, nā te peʻeraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻa mai i te auraʻa rahi i roto i tōʻu faʻaroʻo. Mai tā te poroʻi e parau ra, e mea faufaʻa roa te faʻaipoiporaʻa i rotopū i te tāne e te vahine i roto i tāna ʻōpuaraʻa mure ʻore. E tiʻaraʻa tō te mau tamariʻi ʻia fānauhia i roto i te mau tāʻamuraʻa o te faʻaipoiporaʻa, e ʻia aupurūhia e te hōʻē metua tāne, te hōʻē metua vahine, ʻo tē faʻatura nei i te mau ʻeuhe o te faʻaipoiporaʻa mā te haʻapaʻo maitaʻi roa, ʻua haʻamaitaʻihia māua nā roto i te faʻaipoiporaʻa i teie nei mau parau tumu. Terā rā, i te hōʻē hopeʻa hepetoma a tāvini au i Peretiteni Titi, ʻua fārerei mātou i te mau tāmataraʻa ʻino roa aʻe tā te mau metua e nehenehe e faʻaruru. ʻUa hoʻi mai tō mātou ʻutuāfare nā te hōʻē ʻativite a te ʻĒtārētia, e ʻua putuputu nō te tāmaʻa. Muri iho, ʻua haere tā māua nā tamaroa e toru e haʻuti i roto i tā mātou ʻāua. ʻUa fāriʻi tāʻu vahine i te mau manaʻo e rave rahi, e tē vai ra te hōʻē fifi. ʻUa ani mai ʻoia iāʻu ʻia hiʻopoʻa i te mau tamariʻi ʻa horoi noa ai māua i te ʻāua. ʻUa manaʻo vau ē, ʻua pāruruhia rātou i te mea ē, ʻua tiʻa ia māua ʻia faʻaroʻo i tō rātou reo ʻoaʻoa i roto i tā rātou haʻutiraʻa. I tō māua haereraʻa i te pae hopeʻa, e hiʻo i tā māua mau tamaroa, i tō māua maere rahi, ʻua ʻite māua ia Kenneth 18 ʻāvaʻe, ʻaita e haʻuti faʻahou ra i roto i te hōʻē pātete pape, ʻaita e ʻitehia e tōna mau tuaʻane. ʻUa tāuru māua iāna i te fare maʻi, terā rā, ʻaita te mau tāmataraʻa atoʻa nō te faʻaora mai iāna i manuia. ʻUa ʻoto roa māua i te mea ē, ʻaita e tiʻa ia māua ʻia aupuru i tā māua ʻaiū here i roto i teie oraraʻa tāhuti, noa atu ē ʻua ʻite māua ē, e riro mai ʻo Kenneth ei mero nō tō mātou ʻutuāfare a muri noa atu, e ʻua ui au nō te aha te Atua e vaiiho ai ʻia tupu teie ʻati. Nō tae noa mai ra vau i te fare i muri aʻe i tōʻu raveraʻa i te hōʻē o tāʻu mau hopoiʻa nō te tāvini i te feiā moʻa, nō te aha ʻaita te Atua i tiʻa ʻia hiʻo mai i tāʻu tāviniraʻa, e ʻia faʻaora i tā māua tamaiti, i tō mātou ʻutuāfare i teie ʻati, rahi noa atu tōʻu feruriraʻa i te reira, rahi noa atu tōʻu ʻinoʻinoraʻa. ʻAita tāʻu vahine i faʻahapa noa aʻe iāʻu i te ʻoreraʻa vau e pāhono i tāna mau faʻaururaʻa. Terā rā, ʻua haʻapiʻi mai au i te hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻo tei taui i tōʻu oraraʻa, e ʻua haʻamau vau e piti ture, ʻeiaha roa atu e ʻōfati. Ture hōʻē, e faʻaroʻo, e haʻapaʻo i te mau muhumuhu a tā ʻoutou vahine. Ture piti, mai te mea ē ʻaita ʻoutou i pāpū nō te hōʻē noa aʻe tumu, ʻa hiʻo i te ture nūmera hōʻē. Noa atu ē, e mea teimaha teie haʻapiʻiraʻa e ʻua tāmau noa mātou i te ʻoto, i te pae hopeʻa, ʻua haʻamāmāhia tā mātou tūtō teimaha mau. ʻUa haʻapiʻi mai māua tāʻu vahine i te mau haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē nō teie moʻeraʻa. ʻUa tae mai te manaʻo ia mātou, e ʻua tāhōʻē, e ʻua ruʻuruʻuhia mātou nā roto i te mau fafauraʻa o te hiero. ʻUa ʻite mātou ē, e nehenehe tā mātou e tītau ʻia riro mai ʻo Kenneth ei tuhaʻa nō mātou i roto i te tahi atu ao, nō te mea ʻua fānauhia ʻoia i roto i te fafauraʻa. ʻUa roaʻa atoʻa ia mātou te ʻiteraʻa nō te tāvini ia vetahi ʻē, e nō te faʻaora i tō rātou māuiui. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, mai te reira taime ʻua ʻore tō māua ʻinoʻino, ʻa faʻaʻohipa ai māua i tō māua faʻaroʻo i roto i te Fatu. Tē tāmau noa nei ā tō mātou ʻiteraʻa i te riro ei ʻohipa fifi, terā rā, ʻua haʻapiʻi mai mātou nā roto i te ʻāpōsetolo Paulo ē, e tiʻa ia mātou te mau mea atoʻa nei i te Mesia, tē tauturu mai ia mātou, mai te mea ē, e faʻatumu mātou i niʻa iāna. ʻUa haʻapiʻi mai te Peretiteni Russell M. Nelson, ʻIa faʻatumu tātou i tō tātou oraraʻa i niʻa i te ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa a te Atua, e Iesu Mesia e tāna ʻevaneria, e nehenehe tātou e fāriʻi i te ʻoaʻoa taʻa ʻē noa atu te mau mea e tupu mai, ʻaore rā, tē ʻore e tupu mai, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa nā ʻō ā ʻoia ē, nō ʻoe iāna ra te ʻoaʻoa e nōna hoʻi te ʻoaʻoa. E nehenehe tātou e faʻaʻite i te mata ʻoaʻoa, e te faʻaʻīhia i te hau i roto i tō tātou mau taime fifi. E riro mai te here tā tātou e fāriʻi maoti te Faʻaora e tāna tāraehara, ei rāveʻa pūai nō tātou i roto i tō tātou mau taime fifi. E nehenehe te mau mea tiʻa ʻore atoʻa e faʻarirohia ai ei mea tiʻa maoti te tāraehara a Iesu Mesia. ʻUa parau atoʻa ʻoia, e pohe tō ʻoutou i teie nei ao, faʻaitoito rā, ʻua riro te rē o teie nei ao iāʻu. E nehenehe tāna e tauturu ia tātou ʻia faʻaʻoromaʻi i te mau māuiui atoʻa, te mau maʻi, te mau tāmataraʻa tā tātou e faʻaruru i roto i te tāhuti nei. E ʻite tātou e rave rahi mau ʻāʻamu o te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō te feiā faʻatere rahi i te maitaʻi, mai iā Ieremia, Ioba, Iotefa Temita e ʻo Nephi, ʻo tei ʻore i faʻaʻerehia i te mau ʻaroraʻa e te mau tāmataraʻa o te tāhuti nei. E feiā tāhuti rātou ʻo tē haʻapiʻi mai ʻia auraro i te Fatu i roto atoʻa i te mau taime fifi. I roto i te mau mahana peʻapeʻa, i roto i te fare tāpeʻa ra nō Liberty, ʻua tuʻu te perofeta Iotefa Temita ē, te Atua ē, tei hea rā ʻoe? E tei hea rā te tiʻahapa o tē tāpoʻi nei i tō ʻoe nā vāhi tāpuniraʻa? ʻUa haʻapiʻi te Fatu iā Iotefa ʻia faʻaʻoromaʻi maitaʻi, e ʻua fafau mai ē, mai te mea e nā reira ʻoia e hōroʻa te mau mea atoʻa i te ʻiteraʻa iāna e riro ia e maitaʻi nōna. ʻIa feruri au i tōʻu iho mau ʻiteraʻa, e ʻite au ē, ʻua ʻapo mai au i te tahi o tāʻu mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa aʻe i roto i te mau fifi roa aʻe, ʻaita roa atu vau i mātau. Te mau fifi tāʻu i fārerei i roto i tōʻu ʻāpīraʻa nā roto i te haʻamātauraʻa i te ʻĒtārētia, nā roto i te séminaire, ei mero fāfāriu ʻāpī, ei misiōne rave tāmau, e te mau ʻaroraʻa tāʻu i fārerei i roto i tāʻu ʻāpīraʻa, ʻa faʻaitoito ai au i te amo i tōʻu piʻiraʻa, e ʻa patu ai au i te hōʻē ʻutuāfare. ʻUa faʻaineine te reira iāʻu nō te tau a muri atu. ʻA pāhono noa atu ā vau mā te ʻoaʻoa, e mā te huru fifi nā roto i te faʻaroʻo i te Fatu, e tupu noa atu ā vau i te rahi pipi. E aha te mau mea fifi o tā tātou oraraʻa, ʻia faʻahiti mahuta, ʻia tomo anaʻe tātou i roto i te ʻātiti e faru te piriʻau? ʻUa haʻapiʻi mai Iesu Mesia, tē auraro i tōna ra mau pohe. Nā roto i te peʻeraʻa iāna, i roto iho ā rā i te mau taime fifi, e nehenehe tātou e tupu i te rahi, nō te riro atu mai iāna te huru. Te hōʻē o te mau fafauraʻa tā tātou e rave nei i te Fatu i roto i te hiero o te oraraʻa ïa i te ture nō te tūtia. ʻUa riro noa te tūtia e tuhaʻa nō te ʻevaneria a Iesu Mesia, e faʻahaʻamanaʻoraʻa te reira nō te tūtia tāraʻehara rahi a Iesu Mesia nō te feiā atoʻa o te ora, ʻaore rā ʻo te ora i niʻa i te fenua nei. ʻUa ʻite au ē, e haʻamaitaʻi hoʻi te Fatu ia tātou, mai te mea e mau hinaʻaro tano tō tātou. Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou nō te mau tamariʻi e rave rahi ʻo tē fafauhia mai iāʻu, i roto i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātireia, tē haʻamata ra teie haʻamaitaʻiraʻa i te tupu. ʻUa tāvini māua tāʻu vahine e rave rahi hānere mitionare nō nā fenua 25 i roto i te misiōni nō Cape Coast in Ghana, e mea faufaʻa roa rātou, mai te mea ra ē, e mau tamariʻi hoʻi rātou nā māua. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, e tupu atu ā tātou i te rahi i roto i tō tātou oraraʻa, ei pipi mai te mea e faʻaʻohipa tātou i tō tātou faʻaroʻo i te Fatu i roto i te mau taime fifi. Nō te reira e faʻaitoito ʻoia ia tātou mā te aroha, e tauturu ʻoia ia tātou nō te amo i tā tātou mau tuto nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Last October, I te ʻāvaʻe ʻātopa i maʻiri, ʻua tonohia mātou te Peretiteni Ballard e Elder Holland i Peretāne. I reira hoʻi mātou e toru i te tāviniraʻa ei taureʻareʻa mitionare. ʻUa fānaʻo mātou i te haʻapiʻi, i te parau pāpū atu i te taʻata, i te haʻamehara atoʻa i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia i Peretāne i te mātāmua ra. ʻO tōʻu tupuna tāne ïa ʻo Heber C. Kimball e tōna mau hoa te mau mitionare. ʻUa haʻuti mai te Peretiteni Nelson ē, ʻa tahi ra faʻaueraʻa ʻohipa ē, E toru ʻāpōsetolo tei haere i te hōʻē ārea, ʻua tāvini atu rātou ei mitionare i tō rātou ʻāpīraʻa. ʻUa parau mai ʻoia ē, ʻua hinaʻaro pauroa ʻia tonohia rātou i tō rātou misiōni i te mātāmua. Mā te mata ʻataʻata ʻua faʻataʻa poto noa mai ʻoia ē, mai te peu noa atu e ʻite-faʻahou-hia e toru ʻāpōsetolo tei tāvini i roto i te hōʻē ā misiōni hau i te 60 matahiti i maʻiri, e fāriʻi atoʻa ia rātou i te faʻaueraʻa ʻohipa mai teie. Nō te faʻaueraʻa ʻohipa, ʻua taiʻo faʻahou vau i te oraraʻa o Heber C. Kimball, tei pāpaʻihia e tōna moʻotua ʻo Orson Whitney, tei riro atoʻa mai ei ʻāpōsetolo. Nā tōʻu metua vahine iti i hōroʻa mai iāʻu i te puta rahi, e 7 noa paha matahiti. Tē faʻaineine ra mātou nō te haʻamoʻaraʻa o te menema ra This Is the Place, Teie te Vāhi, i te 24 nō Tiurai, 1947, nā te peretiteni George Albert Smith. I hinaʻaro ʻoia ʻia haʻapiʻi vau i te parau nō tōʻu tupuna ra ʻo Heber C. Kimball. E parau rahi i roto i te puta tei parauhia nā te peretiteni Kimball, e mea faufaʻa rahi nō tō tātou anotau. Hou vau ʻa faʻaʻite i te reira, e hōhora riʻi au i te ʻāʻamu. Tei roto te perofeta Iotefa Temita i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty, e tei niʻa iā Brigham Young e ʻo Heber C. Kimball te hopoiʻa e hiʻo i te faʻahaere-ʻē-raʻa i te feiā moʻa i rāpae ia Missouri. ʻUa tītauhia te haere-ʻē-raʻa nō te faʻaueraʻa taparahiraʻa ia a te tāvana Lilburn Boggs. Fātata e 30 matahiti i muri mai, ʻua paraparau ʻo Heber C. Kimball i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua i terā tau, i te uʻi ʻāpī nō niʻa i te reira ʻāʻamu. E ʻua haʻapiʻi ʻoia ē, e parau atu iā ʻoutou ē, e rave rahi ʻo ʻoutou tē ʻite i te tau ē, e tae mai te mau peʻapeʻa atoʻa, e te mau fifi, e te mau hāmani-ʻino-raʻa, tē nehenehe e faʻaruru. Nā reira atoʻa te mau rāveʻa e rave rahi roa nō te faʻaʻite ē, e haʻapaʻo mau ʻoutou i tā te Atua e tāna ʻohipa. Tē parau faʻahou nei Heber, nō te faʻaruru i te reira mau fifi e tae mai, e tītauhia tō ʻoutou iho ʻite nō te parau mau o teie ʻohipa. Nō te huru rahi hoʻi o te mau fifi, te tāne, te vahine, ʻaita tōna ʻite, ʻaore rā terā ʻiteraʻa pāpū, e hiʻa ia. Mai te mea ʻaita tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, ʻa ora mā te parautiʻa, e ʻāpiʻi i te Fatu, e ʻeiaha e faʻaea, e tae noa ai e noaʻa mai te reira. ʻIa ʻore ʻoutou i nā reira, eʻita e mau iā ʻoutou. E tae mai te tau, eʻita e noaʻa i te hōʻē vahine, i te hōʻē tāne ʻia faʻaʻoromaʻi nā niʻa i tō vetahi ʻē māramarama. ʻIa arataʻihia te taʻata tātaʻitahi e te māramarama i roto iāna. ʻAita tā ʻoutou ra, eʻita ia e mau iā ʻoutou, nō reira, ʻa tītau i terā ʻiteraʻa pāpū nō Ietu, e ʻa tāpiʻi i te reira, e ʻia tae mai te tau tāmataraʻa ra, eʻita ia ʻoutou e tūrori, e maruā. Tītauhia tō tātou tātaʻitahi ʻiteraʻa pāpū nō te ʻohipa a te Atua, e nō te tiʻaraʻa niu o Ietu Metia. Tē faʻahiti nei te tuhaʻa 76 nō te puta fafaʻu i te parau nō nā hanahana e toru, mā te faʻaau i te hanahana tiretiera i tō te mahana, e te hanahana teretetiera i tō te ʻāvaʻe. E mea au ʻia haʻapaʻohia ē, te mahana iho, nō te mahana iho tōna māramarama, ʻo te ʻāvaʻe ra, te ʻāvaʻe ra, e mea faʻahoʻa noa ia, māramarama tīpeʻe. Tē parau nei te ʻīrava 79, ʻo rātou teie ʻo tei ʻore itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu. Eʻita te pātireia tiretiera e noaʻa ia tātou, eʻita tātou e ora i pīhaʻi iho i te Atua te Metua nā niʻa i te māramarama tīpeʻe. Tītauhia tō tātou iho ʻiteraʻa pāpū nō Ietu Metia e tāna ʻevaneria. Tei roto tātou i te hōʻē ao e tupu rahi ra te ʻohipa ʻino, e tē fāriu ʻē ra i te ʻāʻau o te Atua. Te hōʻē hiʻoraʻa pāpū nō te manaʻonaʻoraʻa o Heber Kimball nō niʻa i te ʻiteraʻa pāpū nō te ʻohipa a te Atua e nō Ietu Metia, e ʻitehia ia i roto i te parau aʻo a ʻArama i tāna e toru tamaiti, iā Heramana, Tiperona, e Torianotona. E piti te haʻapaʻo mau i tā te Atua e tāna ʻohipa, te hōʻē ra tamaiti tei rave i te mau faʻaotiraʻa ʻino. Iāʻu nei te faufaʻa rahi o te parau aʻo a ʻArama, ʻo te mea ia ē, ʻua hōroʻa ʻoia i te reira ei metua tāne i tāna mau tamariʻi. Te manaʻonaʻoraʻa mātāmua o ʻArama, ʻia roaʻa ia i te tama tātaʻitahi te hōʻē ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia, ʻe ʻia haʻapaʻo mau i tā te Atua ʻe tāna ʻohipa. I roto i tā Alama haʻapiʻiraʻa ia Helamana, e parau fafau rahi tāna ia rātou, ʻo tē tiʻaturi i te Atua, e pāturuhia ia rātou i roto i tō rātou mau tāmataraʻa, i tō rātou mau fifi, ʻe tō rātou mau ʻati, e faʻateiteihia rātou i te mahana hopeʻa ra. E faʻaʻiteraʻa tā Alama i fāriʻi, ʻe ʻua ʻite ʻoia i te hōʻē merahi. E mea varavara rā terā huru ʻohipa. Te mea mātau aʻe ʻo te manaʻo ia i tae mai nā te Vārua Maitaʻi. E nehenehe te faufaʻa o te mau manaʻo i tae mai, e ʻaifāito i te mau faʻaʻiteraʻa a te mau merahi. ʻUa faʻaʻite Joseph Fielding Smith, e mea faufaʻa roa aʻe te mau manaʻo i tae mai i te Vārua, nō ʻō mai i te Vārua Maitaʻi ra, i te hōʻē ʻīrava. ʻŌrama. ʻIa paraparau te Vārua i te Vārua, e mea paʻari roa aʻe ʻia tūmā i te putapū i niʻa i te Vārua. E haere tātou i niʻa i tā Alama parau aʻo ia Tiperona teie. E mea parau tiʻa ʻo Tiperona mai tōna taeaʻe Helamana. Te parau aʻo tāʻu e hinaʻaro e tūraʻi, ʻo tā Alama 38 ia 12, tē taiʻo nei, ʻa hiʻo maitaʻi ē, ʻua tāvaha ʻoe i tō ʻoe mau hinaʻaro pae tino atoʻa, ʻia faʻaʻīhia ʻoe i te aroha. Mea taʻa ʻē roa terā parau tāvaha, ʻia nā niʻa tātou i te puaʻahorofenua, e faʻaʻohipa tātou i te tāvaha nō te faʻahoro. Te taʻo huriamo maitaʻi ʻoia hoʻi e faʻatere haʻavī, ʻaore rā haʻapae. Te parau nei Faufaʻa Tahito ē, ʻua tuō tātou mā te ʻoaʻoa i te ʻite ra ē, e noaʻa tō tātou tino taʻata nei. E ʻere te tino i te mea ʻino, mea nehenehe. E mau hinaʻaro pae tino rā tē nehenehe e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua, ʻe tāna ʻohipa mai te mea ʻaita e tāvaha tano maitaʻihia te reira. E paraparau tātou nō nā piti hinaʻaro pae tino taʻa ʻē, ʻa tahi te ʻiriā ʻe te piti te taiʻata. E au ʻia haʻapaʻohia ē, ʻaita anaʻe rāua e tāvahahia, ʻaore rā e haʻavīhia, nehenehe ia e tupu te māuiui rahi o te ʻāʻau. E faʻaiti mai, e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua. Tē hiʻo nei te ʻenemi i te mau rāveʻa au atoʻa nō te faʻaʻī i tō tātou oraraʻa i te hōhoʻa nō te hitahita ʻe te faufau. I roto i te tahi mau ʻutuāfare, e ʻere i te peu varavara te tūpaʻiraʻa te tāne riri, ʻaore rā te vahine riri, i tōna hoa te faʻaipoipo, ʻaore rā te tamaiti. I te ʻāvaʻe Tiurai ra, ʻua haere vau i te hōʻē putuputuraʻa i Ronetona. ʻUa tūraʻihia te parau nō te ʻohipa ʻāhitahita i niʻa i te mau vahine ʻe te feiā ʻāpī, e fifi rahi nā te ao nei. Hau atu i te ʻohipa ʻāhitahita, ʻua haere atoʻa vetahi i roto i te parau ʻinoraʻa. Tē faʻaʻite nei te parau poroʻi nō niʻa i te ʻutuāfare ē, te mau taʻata atoʻa ʻo tē hāmani ʻino i tō rātou hoa faʻaipoipo, ʻaore rā tā rātou tamariʻi, ʻia tae i te hōʻē mahana e tiʻa mai rātou i mua i te Atua ʻia haʻavāhia. ʻUa tūraʻi faʻahou te Peretiteni Nelson i te reira inanahi ra. E faʻaoti na ē, noa atu ā ʻua hāmani ʻino tō ʻoutou nā metua ia ʻoutou, eʻita ʻoutou e hāmani ʻino i tō ʻoutou hoa faʻaipoipo, ʻaore rā te tamariʻi, i te tino, i te parau, i te mānava. I teie tau, te hōʻē fifi rahi o te mārōraʻa ia, ʻe te parau ʻinoraʻa nō niʻa i te mau fifi i roto i te tōtaiete. E rave rahi taime, ʻua mono roa te ʻiriā ʻe te parau ʻinoraʻa i te feruriraʻa ʻe te tauʻaraʻa parau ʻe te peu maitaʻi. E rave rahi te faʻaruʻe i te aʻoraʻa a te ʻāpōsetolo Petero, ʻia tītau i te huru o te Mesia mai te hitahita ʻore, te faʻaʻoromaʻi, te paieti, te aroha taeaʻe, te aroha i te taʻata atoʻa. I faʻaruʻe atoʻa rātou i te huru o te Mesia ra, ʻoia hoʻi te haʻehaʻa. Hau atu i te haʻavīraʻa i te ʻiriā, i te tāvaharaʻa i te tahi atu mau hinaʻaro pae tino, tītauhia ʻia ora te oraraʻa mā i te pae morare. Maoti te haʻavīraʻa i tō tātou mau manaʻo, te mau parau, i te mau ʻohipa. Tītauhia ʻia ʻape i te hōhoʻa faufau. ʻIa hiʻopoʻa i te tanoraʻa o te mau mea i tīpeʻehia ra mai niʻa i te natirara i roto i te ʻutuāfare, ʻe ʻia ʻape i te mau huru raveraʻa hara atoʻa. ʻUa tae atu ra ia tātou i niʻa tā Alama parau aʻo i tāna tamaiti ra ʻo Torianotona. E ʻere ʻoia mai tōna nā taeaʻe ʻo Tiperona ʻe Helamana, ʻua ʻōfati ʻōna i te ture. Nō te mea ʻua faʻaō ʻo Torianotona i roto i te viʻiviʻi, tītau-roa-hia ʻia haʻapiʻi Alama iāna nō niʻa i te tātarahapa. Tītauhia ʻia haʻapiʻi iāna nō niʻa i te teimaha o te hara, ʻe i muri iho, nāhea i te tātarahapa. Nō reira, te parau ārai a Alama, ʻoia hoʻi ʻia tāvaha i te mau hinaʻaro pae tino, nō te ʻōfati ture ia. E te ʻōfati ture ra, e tātarahapa ia. ʻUa hōroʻa te Peretiteni Nelson i te parau aʻo rahi nō niʻa i te tātarahaparaʻa, i te ʻāmuiraʻa nō ʻĒperēra 2019. ʻUa haʻapāpū ʻoia ē, tītauhia te tātarahaparaʻa tāmaha na. E ʻere te tātarahapa i te ʻohipa nō te hōʻē noa taime, e ʻohipa tau maoro ra, e tāviri te reira nō te ʻoaʻoa ʻe te manaʻo hau. ʻO te tātarahapa tāmāha nā te ʻēʻa i te viʻiviʻi ʻore, e nā te viʻiviʻi ʻore e faʻatae mai te mana. ʻAhani tō Rianotona i rave i te parau a te peretiteni Nelson, e tātarahapa ïa ʻoia i te taime ra iho ā ʻoia e haʻamata i te feruri i te manaʻo viʻiviʻi. Eʻita ïa te mau ʻōfatiraʻa ture rarahi e tupu. Te parau aʻo hopeʻa tā ʻArama i hōroʻa i tāna nā tamaiti, e haʻapiʻiraʻa tumu faufaʻa roa ïa nō tātou. Nō niʻa iho hoʻi i te tāraʻehara i faʻatupuhia e Iesu Mesia. ʻUa parau pāpū ʻArama ē, e rave ʻē te Mesia i te hara. ʻAhani ʻaita te tāraʻehara a te Faʻaora i tītau ïa te parau tumu mure ʻore nō te parautiʻa i te faʻautuʻaraʻa. Maoti te tāraʻehara a te Faʻaora te aroha e mana ai i niʻa i te feiā i tātarahapa, mā te faʻatiʻa ia rātou ʻia hoʻi i mua i te aro o te Metua, o te Atua. E mea maitaʻi ʻia feruri maitaʻi i te haʻapiʻiraʻa tumu faʻahiahia. ʻAita e taʻata e nehenehe e hoʻi i te Atua ra nā roto i tāna iho mau ʻohipa maitaʻi. Tītauhia tātou pāʻatoʻa ʻia fānaʻo i te tūtia a te Faʻaora. ʻUa haʻa pāʻatoʻa, e mea nā roto noa i te tāraʻehara a Iesu Mesia, e noaʻa ai te aroha, e ora ai i pīhaʻi iho i te Atua. E parau aʻo faʻahiahia tō tā ʻArama ia Korianetona, nō tātou pāʻatoʻa, tei nā roto i te ʻohipa nō te tātarahaparaʻa. Taʻa ʻē noa atu te teimaha o te hara i ravehia e Korianetona. Tē taiʻo nei te ʻīrava 29 nō te ʻArama 42, e i teie nei, tāʻu tamaiti, ʻua hinaʻaro vau, ʻeiaha ʻoe e vaiiho i te mau mea ʻia haʻapeʻapeʻa faʻahou iā ʻoe. ʻEiaha vaiiho i tā ʻoe mau hara ʻia haʻapeʻapeʻa iā ʻoe. ʻOia i taua peʻapeʻa ra ʻo tē faʻahaʻehaʻa iā ʻoe ʻia tātarahapa. ʻUa haʻapaʻo Korianetona i te parau a ʻArama, e ʻua tātarahapa, e ʻua tāvini maitaʻi. Maoti te tāraʻehara a te Faʻaora i matara ai te faʻaoraraʻa i te taʻatoʻaraʻa. I te tau o ʻArama, i te tau o Heber, e i tō tātou atoʻa nei paha tau, tītauhia i te taʻatoʻaraʻa ʻia tītau i tō tātou iho tītara pāpū nō Iesu Mesia, mā te tāvaha i tō tātou mau hinaʻaro pae tino, mā te tātarahapa i tā tātou mau hara, e mā te ʻite i te hau i roto i te tāraʻehara a Iesu Mesia, e nā roto i te haʻapaʻo mau i tā te Atua e tāna ʻohipa. I roto i te hōʻē aʻoraʻa tā tei parau faʻahouhia te poʻipoʻi nō, ʻua parau te peretiteni Nelson, tē tāparu nei au iā ʻoutou ʻia amo i te hōpoiʻa nō tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia. ʻA haʻa nō te reira, ʻa fatu i te reira, ʻa haʻapaʻo i te reira, ʻa aupuru i te reira ʻia tupu i te rahi. E reira e hiʻo ai i te mau temeio e tupu i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Māuruuru rahi tōʻu te faʻaroʻo i te peretiteni Nelson i teie nei. Tē parau pāpū nei au ē, ʻo te peretiteni Nelson te perofeta a te Fatu. ʻUa here roa vau iāna, tē haʻafaufaʻa nei au i tāna mau parau faʻaūru. ʻEi ʻāpōsetolo nā te Fatu ra Iesu Mesia, tē hōroʻa nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō te huru atu o te Faʻaora, e te vairaʻa mau o tāna tāraʻehara. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia ra, ʻēmene. ʻĀmene. At the conclusion of the conference, we express sincere appreciation to all who have worked so Nō te ʻōpaniraʻa i te ʻāmuiraʻa, tē faʻatae nei mātou i te māuruuru rahi i te feiā atoʻa tei ʻohipa itoito nō te faʻaineineraʻa i te mau pureraʻa. Māuruuru atoʻa i te feiā tei aʻo mai e te feiā tei hōroʻa mai i te mau hīmene faʻaūru. Māuruuru atoʻa i te feiā tei tauturu mai e te mau piha ʻohipa o te huriraʻa parau e te feiā tei faʻaineine i te fare, tei faʻatere i te mau ʻohipa atoʻa e hinaʻarohia nō te haʻapurororaʻa nā te ao nei. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa, ʻo tō tātou ia perofeta here te peretiteni Nelson. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i te ʻāmuiraʻa nā roto i te hīmene, E te Atua tātou i teie nei. E hōroʻahia mai te pure hopeʻa e Elder Jorge Alvarado nō te Hitu ʻAhuru. E faʻataimehia te ʻāmuiraʻa. Dear brothers and sisters, e te mau taeaʻe, te mau tuahine here. I roto i teie nā tuhaʻa nehenehe e pae o te ʻāmuiraʻa rahi, fāriʻi faʻahou ā tātou i te ʻiteraʻa ē ʻua matara te mau raʻi. Tē pure nei au ē, ʻua tāpaʻo ʻoutou i tō ʻoutou mau manaʻo e faʻaʻohipa ʻoutou i te reira. ʻUa ineine tō tātou Metua i te ao ra e tāna Tamaiti here ʻo Iesu Mesia ʻia tauturu ia ʻoutou. Faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou ʻia faʻarahi atu ā i tā ʻoutou mau tūtavaraʻa nō te ʻimi i tā rāua tauturu. ʻAita e maoro aʻenei, ʻua mātaʻitaʻi māua ʻo Tuahine Nelson nō te taime mātāmua i te tau ʻāpī maha o te mau ʻāpaparaʻa video o te Buka a Moromona. ʻUa faʻaūru te reira ia māua. Tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite atu ia ʻoutou i te tahi tuhaʻa poto nō niʻa i te fāraʻa mai te Faʻaora i te ʻāti Nephi. My beloved son. Behold, my beloved son. Behold, my beloved son. Inaha, ʻo tāʻu tamaiti here. Inaha, ʻo tāʻu tamaiti here, ʻua māuruuru vau iāna. ʻUa haʻamaitaʻi hoʻi au i tōʻu iʻoa iāna. ʻA faʻaroʻo mai iāna. Behold. Inaha, ʻo vau nei ʻo Iesu Mesia, ʻo tā te mau perofeta i faʻaʻite mai e tae mai i te ao nei. E inaha, ʻo vau te māramarama e te ora o teie nei ao. ʻUa oti tāʻu inuraʻa i tā te ʻāuʻa i hōroʻahia mai e te Metua nāʻu ra. E ʻua faʻahanahanahia hoʻi te Metua nā roto i tāʻu raveraʻa i te hara a tō te ao nei i niʻa iho iāʻu, e rave ai tō te Metua hinaʻaro i te mau mea atoʻa, mai te mātāmua mai ā. ʻA tiʻa mai i niʻa, e ʻa fātata mai iāʻu. ʻIa tuʻu mai tō ʻoutou rima i tāʻu ʻaoʻao. E ʻia fāfā noa mai i te puta ʻāuri i tāʻu rima, e i tāʻu ʻāvae atoʻa hoʻi, e ʻite ʻoutou ē, ʻo vau te Atua nō ʻĪteraʻera, e te Atua nō tō te ao atoʻa nei, e tei pohe nō te mau hara a tō te ao nei. It is significant that the E mea faufaʻa rahi i te mea ē, ʻua māʻiti te Faʻaora ʻia fā mai i mua i te nūnaʻa i te hiero, nōna teie fare. ʻUa ʻī te reira i tōna mana. ʻEiaha ʻia moʻehia ia tātou te ʻohipa tā te Fatu e rave nei nō tātou. Tē faʻariro nei ʻoia i tōna mau hiero ei mau vāhi ʻōhie ʻia haere. Tē faʻaʻoiʻoi nei ʻoia i te tereraʻa o te paturaʻa i te mau hiero. Tē faʻananea nei ʻoia i tō tātou ʻaravihi ʻia tauturu i te haʻaputuputuraʻa ia ʻĪteraʻera. Tē faʻananea atoʻa nei ʻoia i te tāmāraʻa pae vārua nō tātou tātaʻitahi. Tē fafau atu nei au ē, te taime i faʻataʻahia nō te haere i roto i te hiero, e haʻamaitaʻi te reira i tō ʻoutou oraraʻa i te hōʻē faito, ʻaore roa hōʻē mea ʻē atu e nehenehe ʻia nā reira. 116 hiero tā tātou e tere nei i teie taime. E 53 hiero ʻāpī e patuhia nei. E 54, tei roto noa ia i te ʻōpuaraʻa nō te paturaʻa. Tē ʻoaʻoa nei au i faʻaʻite atu i tā tātou mau faʻanahoraʻa nō te patu i te hōʻē hiero ʻāpī i roto i teie mau vāhi i muri nei. Korea, i Philippines, Filipino, i Santiago, Filipino, i Nigeria, i Peru, i Buenos Aires, Argentina, i Brésil, i Peretiria, i Guatemala, i Florida, i Michigan, i Texas, i Nevada, e i Washington. Tē ʻōpua atoʻa nei mātou e patu e rave rahi roa i roto i te tahi mau ʻoire pū rarahi māʻitihia, mea fifi roa i te parau nō te taime rātereraʻa i te hōʻē hiero e vai ra. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei au i faʻaʻite atu e maha tuhaʻa fenua hau atu, tāpiri i te ʻoire nō Mexico, i reira e patuhia ai te tahi mau hiero ʻāpī. Pachuca, Toluca, e Tula. E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, e mata na ʻoutou i te faʻatumu i niʻa i te hiero i roto i te hōʻē raveraʻa ʻaita ʻoutou i rave aʻenei. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou, ʻia fātata hau atu ʻoutou i te Atua e ia Iesu Mesia i te mau mahana atoʻa. ʻUa here au ia ʻoutou. May God be with you. ʻIa vai mai te Atua i pīhaʻi iho ia ʻoutou, e tae atu i te taime e fārerei faʻahou ai tātou, tāʻu ia pure nā roto i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Our dear Heavenly Father, Tō mātou Metua here i te ao ra, tei mua mātou iā ʻoe i te hopeʻa ʻāmuiraʻa. Mā te ʻāʻau haʻehaʻa e te hinaʻaro ʻia rave i tō ʻoe hinaʻaro. Māuruuru nō te mau perofeta, te mau perofeta ora, māuruuru taʻa ʻē nō te Peretiteni Nelson, nō te mau hiero. Tauturu mai na iā mātou ʻia faʻarahi i tō mātou nei ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia, e ʻia haere mātou ʻia haʻamori i roto i tā ʻoe mau hiero. E haʻamaitaʻi ʻoe i tō mātou nei mau ʻutuāfare, e te mau taʻata atoʻa tē vai ra tā rātou rāveʻa, ʻia fāriʻi, ʻia tāpeʻa noa rātou i te vārua, e te hinaʻaro ʻia peʻe iā Iesu Mesia. Tē pure nei mātou nō te hau i roto i te ao nei. ʻUa here mātou iā ʻoe i te iʻoa o Iesu Mesia, Iesu tā ʻoe Tamaiti. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Teie ia te haʻapurororaʻa o te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa, a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒkālesia, ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene i te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa e Bonneville Distribution, ʻua ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore. Hello, and thank you for joining millions of people around the world and watching this general conference session of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. We hope you enjoyed the experience and felt a sense of peace and hope in our Savior, Jesus Christ. If you missed any of the speakers, want to rewatch any of the talks, or have questions about what you felt or heard, please visit comeuntochrist.org, and missionaries like me can connect with you. The messages you heard today are for everyone. people of all faiths, beliefs, and backgrounds. You heard from followers of Jesus Christ, men and women who love God and want to share his teachings. We testify that Jesus Christ lives. He loves us. He knows the challenges of our day, and that's why he calls apostles, prophets, leaders, and even missionaries like me to share the comforting truths of the gospel of Jesus Christ. The restored gospel of Jesus Christ truly is the good news of our day. When we hear the words of Christ, they enlighten us, inspire us, and invite us to follow him. I hope you felt that throughout this conference session. If you want to learn more about Jesus Christ or receive more inspiring messages, we invite you to talk with missionaries like me or visit comeuntochrist.org. Thank you again for joining us. In a coming day, fear will die. Pain will die. Loneliness will die. Despair will die. In a coming day, sadness will die. Sickness will die. Disability, deformity,